Komið sæl og blessuð og velkomin enn eina ferðina að rauða borðinu hér á Samstöðinni. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér María Lilja. Sæl og blessuð. Sæl og blessaður. Þú ert nýkomin frá Írlandi? Ég er nýkomin frá Írlandi, já. Ég fór til Dublin í svona langa helgarferð. Já, bara leið og veðri versnaði þá stakst af. Já, það var svolítið snjallt af mér. Ekki það við fengum ekki dásamlegt við svo sem í Írlandi, þetta stutt á milli, en það var svona aðeins betra. Já. Hvað var fólk að tala um í Írlandi? Já, það nú samt, það svona allur gangur á því. Það auðvitað eins alls þar, fólk mjög upptekið af þjóðamorði. Það eru svona ýmsar efnahagsþrengingar og svo auðvitað Keir Starmer náttúrulega sem að tilkynnti núna helgina að það færi meira fjármagn í bara hergagna framleiðslu og öryggismál. Þetta svona Írar auðvitað vilja slíta sig alfarið frá Bretum en já, þannig að það svona Hinum almenna manni líst ekkert á þetta? Nei, ég myndi ekki segja það. Einmitt. Við ætlum að enda þáttinn í kvöld á umræðu víðerni. Já. Hann Þorvarður Árnason, forstöðumaður rannsóknaseturs HÍ á Hornafirði og fræðimaður í umhverfishugvísindum. Hann ætlar að segja henni Oddnýju Eir frá nýútkominni bók sinni víðerni grundvallar rit í nýrri nálgun við náttúruna og mér datt í hug að fyrr í dag varst þú með þann ágæta þátt Auðlindin? Jú, ásamt þér. Já, reyndar, vill svo skemmtilega til. Ég vill svo skemmtilega til. Og þar vorum við að spjalla við fólk út á landi og þegar vorum að spyrja það af hverju það kýsi að vera út á landi frekar en á höfuðborgarsvæðinu. Þá svona þetta hleðslutæki sem náttúran það voru ansi margir sem nefndu hana. Það töluðu einmitt. Fólk talaði um þetta. Það væri nálægðin við náttúruna sem gerði það verkum og hefði þetta aðdráttarafl að búa út á landi. Og ég held að Þorvarður Árnason sé sammála þessu. Ætli segulmagn óspilltrar náttúru hafi nokkru sinni verið meira en bara akkurat núna? Nei, í svona hröðum samfélögum þar sem að tæknin einhvern veginn komin fram úr manni að manni finnst að mörgu leyti þá langar manni einfaldlega að bara svona leggjast í ling eitthvað þar. Já. Ég var að reyna að snúa lífið mín og ég byrjaði að labba og skokka. Já. Og ég fer Skerjafjarðarhringinn, basically hringinn í kringu Reykjavíkurflugvöll. Og ég reyna að stoppa alltaf við sjávarsíðuna, horfa út á haf, tengjast náttúrunni, bara 10 svoleiðis mínútur. Það geta breytt algjörlega fyrir mann deginu. Já, maður fær mikla orku út úr sjónum. Ég held að við séum öll sammála það, sem að erum svona, ég meina við búum á eyju, við held að við erum flest svona í nokkru nálægð við sjóin og við sem erum hér á höfuðborgarsvæðinu búum svo vel að geta farið hérna út á strönd og í fjöruferð. Hleðslutæki. Já, það það. Útlendingahattur, við viljum líka fjalla um það. Hann kemur samfélagsrýnurinn Úle Anton Bíltvedt sem að skrifa alltaf pistla í Fréttablaðið. Hann Oddný Eir ætla líka að ræða við hann og svo maður vitni nú aftur til auðlindarinnar. Það er allir sammála um það að útlendingaandúð fer vaxandi allstaðar. Já, það fer allavega en hún minn út á landi kannski nú höfuðborgarsvæðinu. Já. Og maður velti því svona fyrir sér hvort að þetta hafi bara verið svona falið vandamál áður en núna einhvern veginn verðist ákveðnum hópi vegna þess hvernig ákveðnir stjórnmálumenn koma fram og tjá sig að það sé einhvern veginn í lagi að svona útvarpa svona ógeðfeldum, ég ætla bara að segja það, skoðunum náungan vegna uppruna og en það hefur farið mikið fyrir þessu maður sér þetta mikið á samskiptamiðlum. Þar hefur þetta stór aukist og maður þarf ekki að fara langt þú veist, leita langt yfir skammt þegar kemur þessum málum. En það eins og ég hef tekið sérstaklega vel eftir því að undir fréttum af bara Íslendingum með ólíkan bakgrunn eru oftar en ekki kommentakerfin orðin svolítið viðbjóðsleg og rætin og eitthvað svona sem maður myndi aldrei leyfa sér að segja við annan mann held ekki beint og í persónu og þetta þykir mér áhyggjum efni
og ég hlakka til að heyra einmitt hvað Óli Anton og Oddnýr hafa þetta að segja. Einmitt, mörgu fólki líður illa og það sparkar í einhvern annan hóp sem ekki alveg eins og litin eða eitthvað svoleiðis til þess að reyna að minnka gremju sína. Já. En auðvitað gengur það ekki neitt. Ætlum hún aukist ekki bara gremjumann sem að notar það sem tæki? Ég hugsa, en það eru auðvitað ákveðin öfl sem að nýta sér þetta, að svona sundra fólki frekar en að það nái að saminast, því að þá myndum við kannski saminast öll að kjarna málsins og að því sem að okkar raunverulega vandamál sem auðvitað einhverju auðvaldssöfnun og spilling og annað slíkt. Þá svo auðvelt einhvern veginn virðist vera að sá svona fræjum af hatri á meðal almennings sem að svo bara einhvern veginn tekst á einhverjum, hvort það séu sko kynþáttafordómar eða menningarátök. Þetta eru svona þessar leiðir sem að þetta hið spillta auðvald og kapitalismin hefur til þess að etja fólki saman. Mæltum hana heilust. Helga Þórisdóttir, forstjóri Persónuverndar, hún kemur líka í þáttinn í kvöld og ræðir helstu áskoranir dagsins í dag í tengslu við persónuvernd. Kannski svo sem ekkert mjög mikið meir það að segja, en mér langar aðeins að fá fá þið til þess að bregðast við því að Gunnar Smári, hann ræðir við Jón Gunnar Bernburg, prófessor, einmitt ólíkt auðmagn. Peningalegt, félagslegt og menningalegt og hvernig slíkt auðmagn ræður því hverjir heyrast og sjást og hverjir alls ekki og mér verður svona aðeins hugsa til þess að ég ætla ekki að kynna það alveg strax en við munum byrja þáttinn á máli sem að varðar ríksborgararétt og sennilega skipti nú einhverju máli þar hve vel fólk var vopnum búið í tengslalegu tilliti og svo framvegis. Já. Við sjáum það að það skiptir auðvitað heilmiklu máli hverjir segja hlutina og hvar þeir koma fram. Ég veit að því þú ert nú að vísa í málans Óskars, þá var Óskar svo heppinn að lenda í höndunum á þessum góðu hjónum sem að höfðu ákveðið menningarkapital og gátu komið honum að í fjölmiðlum og máli hans þar leiðandi. Fjölmiðlar einhvern veginn sýndu þessu meiri áhuga þar leiðandi að því að þetta var svona fólk eins og við. Þetta yfirleitt svolítið þannig, en við sem að vinnum kannski í svona flóttamannamálum áttum okkur á því að það sitja ekkert allir við sama borðið þarna. Það voru margar kanónur sem að studdu málstað hjónana og baráttuna snemma. Já. Einmitt. Og ég ekki að gagnrýna það. Ég bara segja það bara svo augljós dæmi. Og það svo ótrúlegt að búa við þannig útlendingakerfi hér á Íslandi að fólk sem hingað kemur, það þurfi einhvern veginn til þess að fá áheyrn og til þess að mannréttindi þeirra séu hreinlega virt. Það þurfi að koma sér í samband við einhverja ákveðna aðila og þau sem ekki gera það, þau fara bara svona undir radarinn og það alveg ótrúlegustu hlutir sem að svona yfirvöld hafa leyft sér að gera bara af því bara. Nú sá fyrrverandi þingmaður sem að kannski varpaði stærstu bombunni í vikunni. Hann hér líka í spjalli við Gunnar Smára eftir andartak. Árni Þór Sigurðsson. Það eiginlega með nokkrum ólíkindum finnst manni að hann gamli VG þingmaðurinn sé farin að skrifa greinar þar sem hann hvetur eiginlega Íslendinga til aðildar að ESB, eitthvað sem að hefði aldrei verið hægt að ímynda sér fyrir tiltölulega fáum árum. Ætli það sé ekki til marks að svona gömlu bankararnir og vígin, hugmyndafræðilegu, þetta allt á hreyfingu? Jú, ég hugsa það. Ég held að sé svo sem alls konar ástæða fyrir því. Ég held að eitthvað af þessu sé líka bara þreyta. Það þú veist, íslensk samfélag, íslensk yfirvöld, það þessi endalösa spilling, þú ert nú ákveðin sérfræðingur þar í það einhvern veginn svona, við séum kannski með einhverja veika vonum að Evrópusambandið muni uppbreyta ákveðna spillingu. Evrópuspillingin sé skárri heldur en íslenska spillingin? Svo má spyrja sig að því. Það einmitt máli. En svo auðvitað líka eins og stjórnmálamenn talar, þá alltaf verið að tala einhverjar ógnir og við þurfum að standa saman gegn einhverju grílu og þetta auðvitað kannski kemur líka svo litið inn á það fólk orðið hrætt við ýmsa hluti, það líður eins og það þurfa að vera í einhverju svona stóru, styrku hernaðarbandalagi og það svona
það ólíklegasta fólk sem farið að taka undir einmitt aðild að Evrópusambandinu. Ég held persónulega að okkur sé ekki betur borgið þar, en ég held líka að það sé nú bara ágætt að íslenska þjóðin fái þá hreinlega bara að kjósa það, eins og hefur verið svona boðað. Ef ég segir alveg svo þá sko ég skipt skoðun oft á dag og hugur minn og viðhorf á mikilli hreyfingu og mér finnst það gott. Já. Þó tímarnir úti séu svona mörguleiti svolítið háskalegir, þá samt gott að finna fyrir því að þótt maður sé standa á 60 eins og ég gerir núna, þá get ég skipt skoðun og það mjög gott að vita ekki, því þá þarf maður að átt að sjá því að maður veit ekki, þá þarf maður að halda áfram að leita. Já, mikið rétt. Þannig að það eru áhugaverðir tímar sem við lifum, en ég vil maður hefja þáttinn á einmitt honum Óskari, eins og þú nefndir og giskaðir á að yrði okkar fyrsta mál, að það hefur heyrst í honum Hauki Arþórsinni, stjórnsýslufræðingi, en það hefur ekki heyrst í Henry Alexander Henry sinni, heimspekingi og siðfræðingi. Hann sérfræðingur í siðferðislegum álitamálum og við erum svo heppin að hann sem sagt rífur sína þögn það hvort það hægt að stilla þessu máli upp sem lagatæknilegu versus mannúðalegu og hvaða fleiri sjónarmið spila kannski inn í þessa afgreiðslu víðis og þingmanns, formanns allsherjarnefndar, hvort það nóg að horfa bara á það út frá svona þröngum lagatæknilegum ramma eða hvað fleira vættum að vera ræða. Mér finnst í þessu samhengi þá verði ég nú að nefna það að þegar Damon Albarn óskaði þess að fá ríkisborgararétt, þá var það var ekki bara Páll Magnússon sjálfur sem að fór fyrir því og sagði frá því áður en að Damon Albarn, söngurinn í Blur, fekk sinn ríkisborgararétt. Hún benti á þetta, hún Þórunn Ólafsdóttir á Facebook. Þetta fannst mér vera svolítið góðu punktur. Þú ert að vísa til þess að það hafi alltaf verið þetta svigrúm. Það hefur alltaf verið þetta svigrúm, þetta auðvitað pólitísk ákvörðun. Það minna núna samt af því það var lagabreyting 2016, bendir Haukur Arþórsson á. Þannig að sko, ég held að það sem gerist fyrir 2016 sé einhverju leiti pínleiti öðruvísi heldur en svo staða sem erum í dag. Sko, að Damon Albarn fekk ríkisborgararétt 2020. Já, það er eftir 2016. Það er eftir 2016, þannig að það er í rauninni, þá verðist það skipta svolítið máli hver það er sem að svona, fer pólitískt fyrir því að einhverjir aðilar fái hér ríkisborgararétt, en það sko, er eitthvað neginn ekki hægt að tala þetta ópólitískt, þar sem þetta er pólitískt skipuð nefnd, sem að ákveður þetta á Alþingi Íslendinga. Hverjir fá ríkisborgararétt, þeir fá til sín eitthvað x magn af umsóknum og fara yfir það og gögn og meðmæli og þetta er mjög flókin vinna, virðist vera. Og svo er þarna eitthvað niðurstaða, ég held að sé 20 einstaklingar á svona hausti og svo aftur að vori eitthvað svoleiðis, sem að fá ríkisborgararétt. Og málkeimlegt þessu sprengdi síðustu ríkisstjórn. Og þetta er alveg sko í svo mörgu tilliti, þá er þetta svo áhugavert og það er svo marga víddir í þessari umræðu að það er bara gaman að geta boðið upp á Henry Alexander, hann mætir sem sagt Hauki Arþórsinni. Þeir tveir kannski ekki beinlínis debatt, en þeir hafa ólíka sýn á þetta. Áhugavert. Já, þannig að við ætlum að hefja þáttinn á þeim, en minna á það áður en lengra er haldið, kæru áhorfendur og hlustendur, að við værum ekkert í loftinu án ykkar fjárstuðnings og það eru ansi mörg ykkar sem að hafi farið inn á vefslóðanasamstöðin.is og haka þar við flippaðar sem ástendur áskrift og eruð með mánaðarleg framlög sem að eru í lægsta lagi 2750 en margir ákveða að styrkja okkur miklu meira. Þannig að við bara viljum þakka ykkur fyrir það og benda á það að við kunum vel að meta ykkar stuðning, einnig ef ykkur líkar við okkar efni að vera duglega að dreifa því og svona taka þátt í markaðs- og dreifingastarfi okkar, því við höfum enga peninga til þess að auglýsa okkur eða gera eitt en eitt. Allt féð fer í að framleiða dagskrá fyrir þig. En þáttur dagsins hefst hér eftir andartak, ferð ekki langt. Nokkur skilaboð og svo teljum við. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína.
Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, það hefur ekki farið fram hjá ykkur hlustendur, kærir og áhorfendur að mikill fókus hefur verið á athöfnum Víðis Reynissonar sem formaður allsherjarnefndar Alþingis, hvað varðar veitingu ríkisborgararéttar Óskars okkar sem fjölmenn mótmæli hafa farið fram til þess að reyna að standa gegn því að hann verði sendur úr landi, þetta 17 ára gamla barn. Og sumir líta þetta sem inngrip sem Víðir hafi staðið að sem ekki sé honum sæmandi og setji kerfið í rugl. Haukur Arnþórsson stjórnsýslufræðingur hefur kallað þetta á Facebook eitthvað það fáránlegasta mál sem stjórnmálamenn hafa tekið sér fyrir hendur. En sko í mínum leikmannshuga þá má kannski bara velta því fyrir sér hvort þetta mál sé að einhverju leyti rimma milli lagatækni og mannúðarhyggju og hvaða skyldur við höfum í þeim efnum. Og til þess að reyna að nálgast þetta út frá því sjónarhorni og eflaust fleirum eru komnir hingað að rauða borðinu Haukur fyrrnefndur, Arnþórsson, stjórnsýslufræðingur og Henry Alexander Henrysson, heimspekingur sem oft veltir fyrir sér siðferðislegum álitaefnum. Verið velkomnir, bræður. Ef við byrjum á þér, Henry, getum við að einhverju leyti eins og ég sagði í inngangnum litið á þetta sem flókið úrlaustarefni þar sem að við annars vegar höfum einhverjar svona mannúðlegar skyldur og hins vegar sé þarna laga tækni reglur og eitthvað svoleiðis og getur verið að sé eitthvað grátt svæði þarna á milli. Þetta er náttúrulega augljóslega margbrotið efni, margar spurningar það. Og maður heyra bara í umræðinni eins mikið og ég nú fyrst með henni, það er kannski ekki rosalega mikið. Það er alltaf umræðefni ríkisborgararéttinn sjálfan og það allt. Það er spurning þetta sem ég kallaði að hann sé hvað Víðir að gera, hvort að brjóta trúnað og annað. Já. Svo er það náttúrulega bara staða Óskars. Þetta er líka spurning hvernig við vísum börnum úr landi, kostnaður, plús álag á þau, biðin og allt þetta. Þetta eru milljón spurningar þarna og maður þarf náttúrulega að fara í gegnum. Það er allar, ég held að það sé nú kannski ekki rétt að segja að þetta sé einhvers konar átök milli laga, tækni beint og mannúðar. Þetta eru bara ákveðin viðmiða, svona meginreglur að takast á. Og það er ekkert óeðlilegt að þær geri það. Og ég heyri mikið talað svona, náttúrulega þetta eru jafnræðisreglur og fleira sem liggja á svona stjórnsýslu til grundvallar sem er mikilvægt að hafa í huga og það má ekkert bara einhvern veginn íta því til hliðar sem einhvers konar lagatækni eitthvað svoleiðis. Þetta eru mikilvæga meginreglur sem við þurfum að hafa hann í huga. Já. En svo eru aðrar svona meginreglur sem við þurfum líka að hafa í huga og sem gerir það verkum að ég hugsa að margir hafi mjög mikil skilning á því hvað Víðir að gera þarna og hann útskýrir það, hann segir annars vegar að þá talar þennan kostnað við að fara, hann veit það náttúrulega hvernig staðir að svona brottflutningi og þannig að kostnaðurinn er eitt og svo er hitt náttúrulega álægið á barnið sem er mun líklega að fá ríkisborgararétt eða það er góður séns á því. Já. Og svo er náttúrulega búið að tala fram og aftur, ég fór aðeins yfir að því að við fengum nú sem betur fyrir þessu máli að sjá tölvupóstana, nákvæmlega hvað hann sagði og hver viðbröðum voru. Já. Og í raun og veru eru þetta ekki svona dæmi þar sem við höfum kannski séð ekki söguna, ekki bara frá Íslandi annars staðar, þar sem ráðherra er að blanda sér inn í ákvörðunartöku einhvers konar stjórnvalds með fyrirskipunum. Það Víðir kannski ekki að krefjast neins, þetta er svona upplýsingagjöf
og ég held að svona persónulega finnst mér þessu upplýsingagjöf alveg svona kannski auðvitað vissulega á einhverju gráusvæði en ég get sýnt henni mikinn skilning og ég held að flesti geri það. Já, og þegar þú vísar til kostnaðar þá ertu að tala að ef við hefum þurft að senda Óskar út til þess að kalla hann svo aftur heim ef það að koma ríkisborgararéttur þá því fé illa varið. Illa varið, ég meina þetta svona, þarna höfum við tvennskonar, þetta bæði svona kannski sem mannúðlegi hluti, sko, álaga á barnið og svo hitt sem kannski þeir sem vilja ekki hlusta á þessi mannúðlegu rök, þeir geta allavega fengið þá rökin að beinharði peningar, að þetta gríðarlega dýr framkvæmt og þannig að það líklega ástæðan fyrir því að við grípur hérna inni. En sko mér finnst að spurningarnir í þessu máli við getum alltins farið til Gaza að bara velta fyrir okkur hvaða skyldur við höfum til þess að bjarga mannslífum og ég held að þessi fólk á Íslandi á kaffihúsum og götuhornum að ræða þetta mál í alls konar ljósi og margir segja ekki bara allt í lagi líka að brjóta stundum reglurnar í þágu mannúðar og slíkra viðmiða. Getur þú sagt okkur svarið við þeirri spurningu? Já. Nei, þetta er náttúrulega er þetta matskent í hvert skipti en ég myndi kannski segja að við erum alltaf, það er svona talað eins og siðferðismál séu þannig að við höfum ekkert haldreipi og þetta sé bara einrödd á móti annarri og svo framvegis en auðvitað það ekkert þannig og það eru ákveðin svona fleti sem við getum alltaf haft í huga og þurfum að hafa svona fáum okkar svona siðferðilega haldreipi í. Ég hef stundum sagt til dæmis að svona hlutir eins og hugtök og fyrir bara virðing einhver svona ég kalla stundum svona siðferðilega norður ef við þurfum að finna átt okkur á siðferðisáttavitunum þá svona byrjum við að reyna að sjá hvernig sýnum við fólki eða fyrir bærum virðingu og svo vinnum við okkur út úr því. Annað svona haldreipi finnst mér góð börn. Já. Það og lög túlka þetta alveg það eru svona, þar sem börn eru sem sagt annars vegar þá held ég að það sé svona oft ástæða til þess að fara kannski að láta svona, siðferðisliðina kannski ráða. Trompa, það er ákveðið svona siðferðistromp og þetta svona dæmi það, maður gerir þetta oft með nemendum svona, við erum að dregu fram ákveðna siðferðisklípur, það það sem svona meginreglu tókast á og maður finnur það alveg þegar börn koma inn í þessar klípur, hversu verður auðveldara að leysa úr þeim. Já, þess vegna nefndi ég einmitt Gaza því að þar höfum við verið við morðið vitni að slátrun barna, bara kerfisbundinu frá degi til dags. En Haukur, hvers vegna tekur þú svo stórt upp í því að kalla sem sagt inngrip Víðis Reynissonar, formanns allsherjarnefndar, bara eitt af fáránlegasta mál sem stjórnmálamenn hafa tekið fyrir hendur? Sko, ég hef nú ekki fjallað þetta mál eins og þið eru að gera sem sagt nákvæmlega matið á því hvort Óskar á að fá ríkisborgararétt eða ekki. Nei. Ég gerir ráð fyrir að niðurstöðan sé rétt. En í það sem ég í rauninni segja hún ekki réttilega fengin. Og mönnum þykir nú kannski miður af því að ákvörðun mjög vinsæl. Mönnum þykir kannski mjög miður að það sé verða að velta upp einhverjum steinum svona og segja bara Haukur minn, þú ert nú dálítið kassalega í sambandi við stjórnskipun og stjórnsýslu. Já, stjórnarandstaðan nú meira og minna svona kassalega. Svona kassalega. Já. En það sem ég vil segja, áður en við förum út í kerfislegu hlutina, og sem það er alvarlega í þessu. Það er að þetta gengur alveg þvert á þá uppbyggingu þjóðfélagsins sem við erum með. Þetta er bara þetta er hálfgerð villimennska. Og þá sem ég vildi segja mannúðin, ef við byrjum á henni, þá er mannúðin falin í lögunum okkar og það er ránd að það vanti mannúð í lögin frá Alþingi. Mannúðin felst alltaf í sanngjörnum reglum. Og ef þú lendir í því að vera tekin af lögreglu eða vera tekin af skattinum eða einhverju tollinum eða einhverju yfirvaldi sem hefur yfir það að segja, þá kemur ekki til mála að það sýna þér einhverja mildi af því að þú hefur verið á forsíðum miðla í nokkra vikur. Nei. Og vegna þess að almenningu segir það sína mannúðin felst í því að þú sætir sömu afgreiðslu og allir hinnir.
í því helst mannúðin og þessar jafnræðisreglur eru komnar allt frá frönsku byltingunni og svona, þannig að það er svona það sem ég myndi vilja byrja á áður förum í kerfin. Já. Og sýnist þér að við séum með reglur sem sannarlega hafi einhverju leyti verið brotnar í þessu ferli? Já, það hefur nú verið sko tölverð gagnrýni á það að reglur Útlendingastofnunar séu of stífar og undan þá ákvæði séu lítið nýtt. En sem sagt mannúðin felst almennt í reglunum en ekki því að menn grátir sig út úr þeim sko. Nei. Maður hefur svona alveg velti fyrir sér að foreldrarnir eru í talsambandi við fjölmiðla, það er ákveðin forréttindi í kringum þetta mál og það er ekkert endilega víst að þetta hefði orðið niðurstaðan ef kynning málsins hefði verið öðruvísi eða málið einhvern veginn öðruvísi vaxið, er það ekki rétt? Jú, og ég held að það sé alveg hárrétt sem Haukur segir að þetta er þessi jafnræðis hugmynd, sú réttlætishugmynd, alveg gríðarlega mikilvæg. Og það er alveg óþolandi að hugsa til þess jafnvel að ef við viljum ekki verið í samfélagi þar sem sá sem hefur raddir bak við sig fær aðra meðferð heldur en hinnir sko. Já. Og maður skilur það alveg en svo kemur að þessum málum þar sem staðan er bara orðin eins og hún er. Já. Og þetta mál finnst mér snúast það áttu við að fara í þessa framkvæmd að flytja drenginn úr landi. Þegar nokkuð ljóst er og að hann mun fá ríkisborgararétt og það er bara þingnefnd sem má gera það. Þá finnst mér svona sko, þá erum við að tala um þetta inngripans víðis og þá finnst mér það að mörgu leyti alveg verjandi. Út af þessum og mér finnst sko spurningin, hvernig getur svara fyrir þetta inngrip, hvert er fyrirsvarið og mér finnst rökin sem hann hefur dregið fram og hvað nákvæmlega hann sagði hann sagði ekki sem sagt stjórnvaldinu fyrir verkum, það var upplýsingagjöf. Þegar maður les tölvupóstana þá er ekki þar sem maður segir að þið verðið að gera einhvað eða ef þið gerir þetta ekki þá eða eitthvað svoleiðis. Þannig að það er ekki svoleiðis sem tölvupóstum en þeir eru upplýsingagjöf en auðvitað er þetta við hljótum að vera öll sammála það að sko, við viljum ekki búa í samfélagi þar sem jafnræði er ekki sko, til staðar. Nei. Og það er, ef við erum búin að búa til þannig kerfi þá erum við komin að hála ný sko. En er sko þá eðlilegt að allavega hluta þjóðarinnar líði þannig að fólk er ánægt með niðurstöðuna en við erum hugsi yfir gangi mála. Man verður líka að hugsa til sko falls síðustu ríkisstjórnar. Sum þessara mála er alveg gríðarlega viðkvæm. Og þarna var ríkisstjórnin mögulega í mjög þröngri stöðu og eitt fulltrúi hennar kannski er auðveldara fyrir óbreyttan þingmann að taka þetta álag og þetta högg heldur en þegar ráðherrar eru beint með puttana. Getur verið að sko ríkisstjórnin hafa einhverju leyti í pólitísku tilliti verið að hafast til þess að styrkja eigin stöðu? Það er eiginlega það sem er lykilatriði í þessu að við eigum ekki að koma okkur í það aðstöðu að börn séu á mörkum þess að vera send úr landi. Af því að þá kom upp þessi mál að við sem sagt einhverjir þurfa svona bregða fæti fyrir niðurstöðuna eða hvað sem við köllum að breyta sagt, því sem er í gangi á einhvern hátt, stöðva einhver ferli sem er komið í gang og stíga inn í og allt þetta. Og sko þetta gerist vegna þess að samúðin með barninu er svo mikil að fólk sér að það er einhver rangindi í þessu. Já. Haukur, geturðu sagt okkur hvort það eru rétt rök hjá meiri hlutunum á Alþingi að af því að barn er að ræða þá sé þetta ekkert óeðlilega afgreiðsla en hefði háttað öðruvísi til ef Óskar væri 1 ára eldri? Nei, ég get ekki svarað því. En það sem ég get sagt er það sem við vitum er að það voru 19 ungmenni í sömu stöðu hvort sem þau voru 17-18 ára sem fengu sömu afgreiðslu hjá Útlendingastofnun, þau fengu höfnun hjá Útlendingastofnun og þau fengu höfnun hjá úrskurðarnefnd. Þannig að það eru 19 einstaklingar sem eru á einhvern hátt samanburðarhæfir. Og það sem þeir eiga að gera, þeir eiga að kæra til dómstóla
það eina leiðin sem eftir og það skrýtna við kerfið það að Alþingi tekur að sér að verða einhvers konar áfrýjunardómstúl og það allt í einu verður til einhver hjáleið fyrir þetta mál og þá erum við komið með tvöfalt kerfi. Við erum komið með útlendingastofnun, við erum komið með kæruleiðina til úrskurðarnefndarinnar og þær eru algjörlega bundnar af lögunum sem Alþingi hefur sett og verða ekki fara eftir þeim og fara nú ansi stíft eftir þeim svo, eins og að okkar álíti sko. En hins vegar erum við með Alþingi sem hefur ríkisborgararéttinn og það þessi hjáleið sem þetta tvöfalda kerfi sem þá búið að búa til. Þá hangir það yfir höfði framkvæmdavaldsins og þeirra stofnana sem raunverulega hafa vald til þess að fjalla þessi mál að ef þau ger ekki eins og meirihlutin vill, ef þau ger ekki það sem einhver vinsældi meirihlutans í þjóðfélaginu eða eitthvað þaðan af ómálefnalegra sjónarmið, það verður bara tekið til grundvallar og þá erum við ekki lengur í réttarþjóðfélagi og við höfum auðvitað séð að Alþingi hefur í gegnum tíðina sko tekið ansi svona frjálslega ákvarðanir í sambandi við ríkisborgararétt. Það hefur verið að taka íþróttamenn og frækt fólk En í það vitnar Víðir einmitt, hann segir einmitt við höfum haft pólitískt svigrúm til þess að taka pólitískar ákvarðanir inn á Alþingi og það talað einhver lítill undirhópur allsherjarnefndar þryggjamannahópur hafi verið að taka ákvarðanir sem að aldrei sé hægt að undanskilja pólitík. Hvað segir það? Já, ég segja að það sko útlendingalögin eru sett 2016 og þar með breytist þetta allt saman. Þar með getur ekki sagt að einhverja gamlar hefðir Bobby Fischer virki. Eigi við núna. Þú ert búin að setja upp ákveðin farveg fyrir málið og þú ert búin að búa til stjórnvald, þú ert búin að búa til kæruleiðina í framkvæmdavaldinu og eftir það hefur þetta vald Alþingis til að veita mann ríkisborgararétt í rauninni verið í algjöru uppnámi en Alþingi hefur ekki viljað sleppa því og það brýtur algjörlega á þrískiptingu ríkisvaldsins og og á að vera hjá framkvæmdavaldinu og kæruleiðin til dómsvaldsins en Alþingi setur reglunar. Þannig að þetta mikill bastardur. Í raun og veru hef ég verið að segja að það sem nefndin gerir á Alþingi að hún bundin af stjórnsýslulegu sjónarmiðum, af stjórnsýslurétti vegna þess að málið þess eðlis. Þetta framkvæmdavalds ákvörðun að ákveða rétt og skyldur manna. Þannig að það framkvæmdavalds ákvörðun tekin á Alþingi af nefndinni og þá verður að þá allt í einu gilda hjá henni jafnræðisreglur og svona og þú getur ekki sagt áður fyrir voru við með Bobby Fischer og íþróttahetjur og svona vegna þess að breytinglaga hefur átt sér stað og þau eru að framkvæma mál sem hjá framkvæmdavaldinu og svona en það sko það fleiri kerfislegar villur í þessu. Það sem sagt máli fer til útlendingastofnunar, kærunefndarinnar, fær höfnun báðum megin og að fara til dómstóla. En þá það Alþingi sem fer að haga sér eins og dómstól. Segir bara, ég eins og ákæruvald. Sko, nei, ekki eins og ákæruvald, ég eins og sem sagt eins og úrskurðar dómstól í þessu. Ég get bara gripið inn. Þar með dómsvaldi gert óþarft og það Alþingi bara grípur inn í þetta. Þannig að það alveg sama hvað þú lítur á þetta allstaðar jafn skrítið og ég get átt mikið eftir að tala ef þú vill. Já, en ertu Haukur persónulega í höfði þínu ósáttur en í hjartaðinu sáttur? Já, við getum orðað það þannig, já. Henry? Já, þetta náttúrulega þessi tvö mál, sko. Þetta Alþingi, hvað Alþingi aðhefst og hvað Alþingi getur gert og hvort að það sé réttlætanlegt eða ekki, eða hvort að það sé einhvers konar dálítið bastardur eins og Haukur var að lýsa og svo náttúrulega hvað Víðir gerði sem búin að vera málefni sem fólk búin að vera að ræða í vikunni og ég myndi bara til að vera alveg heiðarlegur, þá myndi ég segja sko, ég hefði gert það sama Víðir
Ég hugsa ég hefði gert það, hefði ég við hans sporum vita í hvað niðurstöðu stendi og valið var, er ég að láta drengin gangi gegnum þetta sem ég veit að hann mun þurfa að koma aftur og að það er þjáningar og ég veit ekki hvernig það fer einu sinni þegar hann kemur á götuna í Kólumbíu. Ég hefði gert það sama við þess. Og þá ætla ég að spyrja þig og þú hefðir gert það sama við þér, ekki til þess að ekki vegna populisma eða í vonum að styrkja stöðu ríkisstjórnarinnar heldur? Nei, ég hugsa sé ekki að vera eitthvað munnhöggast hérna við þau. Nei, þú eru að muna þetta hinum 18 sko. Ég held að þetta hef ekki verið gert vegna vinselda. Nei. Ég held ekki. Ég meina, mér finnst þegar maður hugsa þetta að við hann er með upplýsingar í höndum sem hann finnst erindi til ríkisstofnunar vegna þess að það vera að fara í ákveðu ferli sem mun bitna á einstaklingi alvarlega. Að þá myndi ég veita þessar upplýsingar. Ég hef ekki að sína einn svona kannski ég er ekki viss hann hefði brotin í lög þar sko. Og í öllu falli finnst þér niðurstaðan siðferðislega verjandi? Já, mér finnst að flestu leyti, en ég ítrekka sem ég sagði á þann, ég vil ekki að við endum með kerfi hérna, þar sem þeir einstaklingar sem komast í fjölmiðla fá forgang fram yfir aðra. Nei. Það er líka ekki, það er ekki, við skulum ekki gleyma jafnræðinu þó að það sé stundum kannski hægt málefnilega ástæði til að ganga fram hjá því. En þetta er meginregla sem mér líst ekki á að ef hún verður svona fótum trúðin. Nei. En sennilega hefur það bara verið þannig alltaf með allt okkar samfélag að það er bara munur á málum úr hvaða átt, hverjir berjast fyrir þeim, hver öflugir eru talsmennirnir. Já, en svo náttúrulega eru líka aðra málefnilega ástæður þarna með hvort að viðkomandi sé með heimili fólk sem vil gangi í foreldrastað og svo framvegis hvaða upplýsingar og gögn berast nefndin. Við vitum ekkert af þessum 19 eða hversu mörg sem þau voru. Við vitum ekkert hvernig gögn liggja að baki, þannig að það er ekkert víst þetta sé alls sambarlegt. Sko. Haukur, þú ert stjórnsýslufræðingur en ekki stjórnmálafræðingur, en svona í lokin þetta mun væntanlega eða sérðu fyrir þér að þetta hafi einhver áhrif á fylgi ríkisstjórnarinnar af því að sumir vilja meina að pólitískar gjörðir séu oft í aðra röndina einhverju leyti teknar með. Ég hef nú það vil nú þannig til að ég er doktor í stjórnmálafræði frá stjórnmálafræðideild Háskólans. Ekki stjórnsýslufræði? Jú, en mitt verkefni var stjórnsýslufræðilegs eðlis og ég tók master í stjórnsýslufræði og ég kallaði mig alltaf stjórnsýslufræðing en það var ekki byrjað að útskrifa stjórnsýslufræðinga fyrir löngu seinna. Ég skil. Svo ég má kalla mig doktor í stjórnmálafræði en ég svara ekki stjórnmálalegum spurningum en ég get sagt eitt Við verðum öll að átta okkur á því að við erum í þjóðfélagi sem svolítið eins og umferðin. Það gengur ekkert nema við förum eftir reglunum. Við getum svína pínlítið á reglunum, við getum svínaða á mönnum í agræna svíi og í öllum mögulegu, en við verðum í aðalatriðum að fara eftir reglunum til að þjóðfélagi virki. Það sem hefur gerst hérna og er breyting frá því sem var til dæmis þegar Jónas frá Hriflu var þegar hann var að blanda sér í ríkisstofnanir sem núna aðeins verið að gera í fleiri málum en þessu. Og það sem við höfum gerst síðan er það að við höfum stigið skref lengra enn í þrískiptingu valdsins. Við höfum farið í miklu meiri valddreifingu. Við höfum tekið skipulega valdið af ráðherrum, setta á sjálfstæða stofnanir, búið til sjálfstæða stofnanir sem hafa sjálfstætt úrskurðarvald og svo kærunefndir. Þannig að ráðherran kemur ekkert að málinu. Það eru fagmenn sem leysa málin alla leiðina. Þetta verður algengara og algengara. Og síðan hefur núna Daði Már talað að hann setja fagmenn í stjórnir stofnana, nefnda og ráða. Og þessar stofnanir, nefndir og ráð sem stjórninefndur og ráð sem Alþingi skipar í, þetta er orðið sárafátt sem pólitísk skipan í. Þannig að við erum komið með gríðarlega valdreifingu, þannig að við erum búin að taka möguleikana af þingmönnum sem Jónas frá Hriflu hafði til þess að taka fram fyrir höndurnar á fólki og þú getur ekki bæði gengið þessa leið
og sagt við erum eitt valdræfasta ríki heimsins, við erum með trygg mannréttindi og svo framvegis, en bara þegar út af bregður þá ætlum við að láta ríkislögreglustjóra senda póstin okkar og það er ríkislögreglustjóri sem á að fara með barnið til útlanda. Hann sendir póstin á forstjóran og ég verð nú að segja ef ég væri forstjórin þá hefði ég gert eins og ríkislögreglustjórin sendir bréfið. Ég myndi nú segja það og ég myndi segja að þetta væri mjög alvarlegur þrýstingur en ekki einhver upplýsingagjöf. Síðustu orðin þín í þessu samhengi? Já, bara sama sem ég sagði á en ég skil alveg hvað Haukur er að segja. Auðvitað eru þessar meginreglur gríðarlega mikilvægar og þessi valdskipting og valddreifing og svo framvegis. Það er mikilvægasta sem hvernig við höfum nútímavætt íslenskt samfélag þrátt fyrir allt og þrátt fyrir oft tölum eins og hér sé allt í höng og ég hef gert það við þetta borð þá höfum við nú samt stíð mörg rosalega góð skref og Haukur verið að lýsa öllum þessum skrefum og þannig séð náttúrulega við megum alls ekki gera eitthvað sem eru skref tilbaka. Nei. En í þessu máli þá vil ég tala ákveðna upplýsingagjöf og ég myndi ekki segja að þetta hefði verið þannig þrýstingur. Það hefði kannski verið öðruvísi hefði ráðherra sagt að tekið upp síman og hringt í forstjóra Útlendingastofnunar og sagt þið gerið þetta ekki. Akkurat. En þarna fannst mér bara mikilvægar upplýsingar vegna þess að þetta er á dagskrá Alþingis hvort það sé gott eða slæmt við vitum það er bara fólk getur haft ólíka skoðanir á því. Henry Alexander Henriksson og Haukur Árnason, kæra þakki fyrir komuna. Mér finnst ég vita meira þetta mál núna eftir að hafa hlustað á ykkur, þannig að þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Og hlustendur og áhörfundur ekki fara langt, við höldum áfram með næsta kafla hér við rauðaborðið eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, nú ætlum við að ræða öryggis- og Evrópumál. Hingað kom inn Árni Þór Sigurðsson sem er sendiherra í leyfi, fyrirverandi þingmaður VG. Þú skrifaði grein sem að ég veit að vakti töluverða athygli. Það sem þú ert eiginlega að velta fyrir sér stöðu Íslands í breyttum heimi. Ef við kannski að byrja að tala breytingar í heiminum. Já. Hver eru þær? Þótt að kannski sé augljóst, en það skiptir máli hvernig þær eru lagðar á borð. Já. Það sem að maður eru að horfa upp á, eða eins og ég upplifið að minnstu kosti og ég held að margir deili þeirri sína, það er svona, það er minna umburðarlyndi. Það er þróun í átt að minna frjálsræði, minni virðingu fyrir réttindum, mannréttindum, hópar sem eru viðkvæmir í viðkvæmri stöðu, undir högg að sækja. Það er sótt að rétti kvenna, það er sótt að rétti hinsegin fólks. Það er þessi þróun sem að hefur verið að eiga sér stað einhver tíma og er að brjótast út jável bara í löndum í kringum okkur, löndum sem við höfum gjarnan lítið á sem svona bandalagslönd og þetta er þróun sem að auðvitað hefur hún verið lengi víða annars staðar í heiminum en hún er svona komin nær okkur og hún allavega gagnvart mér þá hefur hún áhrif á mína sýn og þetta veldur mér áhyggjum því ég er áhuga maður alþjóðamál, ég er áhuga maður góða samskipti milli ríkja, milli fólks og þjóða. Þannig að þetta veldur mér áhyggjum og það er það sem að rekur mér svolítið áfram til þess að hugsa þessi mál svolítið upp á nýtt í nýju ljósi. Það er átök innan ríkja og líka milli ríkja. Það sem þú ert að vísa til núna er líklega svona stefna Trumps í Bandaríkjunum, þar sem að hann ræðst að tilteknum hópum, transfólki, ræðst líka af háskólastofnunum og svona sjálfstæðri stofnana, virðist þér á svipuðu för og Erdogan var kannski fyrir nokkrum árum í Tyrklandi og Orbán í Ungarlandi. Hann á skoðanasystkini í Le Pen í Frakklandi og einhver leyti Meloni á Ítalíu, Alternative for Deutschland í Þýskalandi. Þannig þetta er það fer vofa Evrópu.
Já, og þetta, maður hefur þetta að segja, ég hef nú starfað talsveit erlendis og meðal annars í Rússlandi og þekki rússneskt samfélag mjög vel, hef dvalið þar oft og það eru meira en 40 ár sem ég kom þangað fyrst og hef verið bæði þar í námi og starfi. Þannig að ég þekki þetta samfélag ágætlega og þessi viðhorf hafa líka verið að ágerast þar. Rússland flókið, en það kom tímabil undir lok Sovétríkjanna og kannski í kringum hrun Sovétríkjanna þar sem var ákveðin bjartsýni að Rússland eða sovjeskt samfélag, rússneskt samfélag væri á annarri leið, væri í leið að meiri opnun. Það hefur orðið bakslagið þessu og það sem maður hefur áhyggjur af að eftir því sem að þessi svona viðhorf breiðast út og fara líka, þú nefnir einmitt Bandaríkin og ýmis ríki Evrópu, ef að þeim vex fiskur sig, þá öðlast þau meira lögmæti, ef svo má segja. Og verða kannski meiri svona staðal viðhorf og það það sem maður hefur áhyggjur af. Maður gæti haldið fram að stjórnmál í Evrópu fara fram á heimavelli þessara hugmyndastefna. Að vissu marki gera þau það og þú sér... Andstaðan ekki svo skýð, við tökum eins og Bandaríkin, veistu hvað demokrataflokkurinn Nei, og maður verður lítið var við hann og það náttúrulega mjög sérkennilegt í ríki sem að kalla sig vöggu lýðræðis eins og Bandaríkin, að þú sérð í raun og veru ekki, minnst ákosti ekki þegar þú horfir á þetta utanfrá, þá sérð ekki almennilega stjórnaranstöðu í Bandaríkjunum í raun og veru. Kannski þeir sem að fylgjast mjög grannt og kunna lesa milli lín og annað slíkt sjá kannski það en svona út á við að þá verður ekki mikið var við það. En hvað gerir litla Ísland í svona heimi? Já, sko, þetta hins vegar stór spurning fyrir lítið land. Ég þeirra skoðunar og ég held að margir deili því að fámennt ríki sem að hefur hvorki efnahagslega né hernaðarlega burði til þess að beita einhverju slíku afli í samskipti við önnur ríki verður að treysta á samstöðu með öðrum, verður að treysta á það að við getum sagt að alþjóða kerfið virki, að alþjóðastofnanir að þær virki, samningar, þjóðréttar samningar sem eru gerðir að þeir haldi. Það bara eiginlega lífsnauðsynlegt. Við höfum eiginlega ekki annað að velja en að reiða okkur á það og þegar að sótt að slíkum gildum og þegar að alþjóðastofnanir eru veiklaðar vegna þess að stór og sterk ríki draga til dæmis úr fjárhagslegum stuðningi við þær, gera þær síður í stakk búna til að sinna sínu hlutverki, þá svona sótt að þessum gildum og ég lít svo á að fyrir landi eins og Ísland að þá þurfum við frekar að treysta og efla samskipti okkar og samtal og samstöðu með löndum sem að í megin atriðum deila okkar gildum og okkar sýn á það hvert við viljum stefna. Og þá ég að tala þessi gildi, mannréttindi, lýðræði, félagslegan jöfnuð og svo framvegis. Auðvitað það svo þannig að innan ríkja eru alls konar skoðanir og skiptaskoðanir, það líka hér á Íslandi. En þetta, ég að horfa á þetta meira svona í stóru myndinni og svona og í því sambandi eigum við tvímælalaust í mínum huga samleið með öðrum Evrópuríkjum. Það ekkert ný skoðun hjá mér að við höfum samleið með Evrópuríkjum. Spurningin hins vegar meira hvað viljum við formgera það samstarf mikið. Við höfum þetta gert heilmikið í gegnum alls konar samninga eins og EES og Schengen. Og já, þess að þú leggur áherslu á að lítið land þurfum við að treysta á svona alþjóðlegu samningar haldi og eitthvað svona. Mætti ekki bara fara bráðum að segja það að þetta svolítið næf hjá þér, að ég meina Ísrael kemst upp með að hunsa allt sem að Sameinuðu þjóðirnar segir, alþjóða stríðsglæpadómstóllinn gefur út að það sé að öllu líkjendum þjóðamorð í gangi og öllum stjórnvöldum beri að gera allt sem í þeirra valdi stendur til að stöðva það. Engin Evrópuþjóðir að gera neitt í þá veru. Bandaríkin tala sem að við erum með varnarsamning við, tala að taka Grænland með hervaldi. Bandaríkin eru líkilatriði í NATO sem að menn voru að treysta á. Inn í Evrópu við töldum upp svona stjórnmálaöfl sem að eru ansi fyrirferðarmikil og eru mögulega bara að ná völdum. Ég meina kannski í Hollandi, það var mikil áhrif á stjórnina í Svíþjóð,
ráða Ítalíu, forsetinn í Póllandi, hann var kosinn núna fyrir skömmu síðan sem á þessari línu raunverulega. Já, þessi samfélag samt klofin, þú sér það nú bara eins og í Póllandi. En það sem ég meina þetta, sko ef við segjum ekki neitt, ef við gerum ekki neitt, þá öðlast þessi sjónarmið meira lögmæti og fá meiri fótfestu og það þarf að spyrna við fótum og ég vil meina að svona megin straumurinn í íslensku samfélagi sé einhvern veginn þarna skilur að vilja spyrna við fótum gagnvart svona þróun og að þá eigum við að leggja okkar lóð, það kannski ekki þungt en það vegur eitthvað og sérstaklega vegur það ef við getum fengið fleiri í lið með okkur. Ég nefni til dæmis sko málefni Palestínu. Ég var formaður utanríkismálanefndar þegar við fjöllum það á Alþingi að viðurkenna sjálfstæði Palestínu 2011 og Ísland var fyrst norrænna ríkja til að gera það. Það voru margir sem töldu að það væri ótímabært og það sjónarmið sem við heyrum ennþá því að þeir heyrið það til dæmis í Danmörku þar sem ég hef líka starfað að ég vil jafnar menn þar segja að það ekki tímabært. Spurningin býtu hvenær það tímabært og ef að við til dæmis talandi stöðuna í Ísrael og Palestínu, ef við raunverulega meinum eitthvað með það að tveggjaríkja lausnin sé það sem að gildir, býtu verða þá ekki báðir aðeinar að koma jafnfætis að því borði. Það var dálítið sjónarmiðið sem að réð för á Alþingi á sín tíma þegar ákveðið var að stíga þetta skrefa viðurkenna sjálfstæði Palestínu. Svíar hafa síðan gert það og gerðu það nokkur mánuð síðan og Norðmenn hafa núna nýlega gert það. Þannig að ég bara að segja að við getum haft áhrif bæði með í orði og verki og eigum að gera það og eigum að leggja af stað. Getur vel verið að það ber ekki alltaf árangur eða það taki langan tíma en hinn kosturinn er að þegja og gera ekki neitt og ég tel hann miklu síðri. Þú ert að tala okkur inn í Evrópusambandið. Sko ég að segja það, ég kom líka nálægt þessu umsóknarferli á sín tíma þegar ég var á Alþingi og var einmitt formaður utanríkismálanefndar sem fjallaði um þessi mál. Þráttur að flokkurinn væri ekki hlynntur því og þá sætta sig við að fara þessa leið. Já og það voru ýmsi. Ég var til dæmis þeirra skoðunar og hef verið það að það sé rétt að þjóðin taki afstöðu til þess hvort hún vill þarna inn eða ekki. Og þess vegna var ég alveg tilbúin til þess að fallast á að fara í viðræður og leggja þær undir dóm þjóðarinnar. Ég hefði reyndar kosið þá að það hefði verið tvöföld þjóðaratkvæðagreiðsla. Fyrst það hvort ætti vildi að leggja eina leiðangur. Og það var reynt í stjórnarmyndunni 2009. Það var afstaða míns flokks þá að við ættum að gera það. Þáverandi flokkur þáverandi forsætisráðherra og utanríkisráðherra var því andsnúinn og það varð ekki niðurstaðan. Heldur að þjóðin hefði ekki kosið að gera það? Ég hugsa það nú. Ég hugsa það líka. Það segir ekkert hvað þú hugsa það. Nei, þannig stemningi var þannig. En ég held að það hefði líka verið miklu skýrara umboð sem að menn hefði farið að stað með. Það hefði breyst síðan eftir ISIF. Já, það getur haft áhrif. En ég tel bara, sko, ef við horfum á Evrópusambandsumræðuna þá einkennist hún hér oft og mjög mikið af afstöðu til einstakra þátta. Getur rætt þetta út frá sjávarútvegsmálum eða þú ert kannski í landbúnaði eða þú horfir á þetta út frá tollamálum eða gjaldmiðilsmálum eða einstökum raforkutilskipunum. Jú, menn getur þetta valið að gera það. Og það sem ég kannski meira að segja núna er að mér finnst mikilvægt að menn horfi á þetta meira út frá svona heildarsýn. Hvar viljum við skipa okkur í sveit? Og það getur orðið ágreiningur einstaka málaflokka innan, og það innan ESB, milli ríkja, innan ríkja, alveg svo í pólitík á Íslandi. Það skipta skoðanir hinn og þessa hluti. Þannig að ég meira að horfa á það að við að meta þetta mál út frá heildarhagsmunum og hvernig við best komum okkar málstað og sjónarmiðum á framfæri sko í raun og veru segi ég hvergi þessari greina við að fara inn í ESB þó að það sé margir sem túlkaða þannig. Já, það svona, hangir eitthvað þar á milli línana. Það kannski meira því að ég að opna á þessa nálgun sem er svona kannski aðeins nýjur úr þeirri átt sem ég kem.
Ég finnst að fengi mjög góð viðbrögð við henni líka einmitt frá mínu gömlu flokksfélögum mörgum. Það hefur komið fram í könnunum að það hluti kjósenda VG sem eru hlynntir aðildinni og hefur líklega alltaf verið. Þetta náttúrulega svona mál sem að skiptir flokka í tvennt og þessuna til dæmis í öðrum löndum yfirleitt umræðan þetta háð einhver leiti utan flokkana. Já. Og það yfirleitt búin til eitthvað svona samtök sem halda utan sikkvort sjónarmið. Og það bara mjög eðlilegt. Og ástæðan svo að þetta fólk með ólíka afstöðu innan allra flokka. Já. Og hér á landi það reyndar innan flestra flokka ólík sjónarmið og flokkar hafa jafnvel klofnað þessi mál eins og við þekkjum. En ég hef líka fylgst mjög vel með svona þessari umræðu á hinum Norðurlöndunum. Ég hef búið á öllum hinum Norðurlöndunum í nám og störf og þekki þessi samfélag ágætlega og marga þá sem eru virkir í stjórnmálum og stjórnmálumræðu þar. Og það sem að vekur athygli mína að flokkar sem að við köllum systurflokka VG, þeir hafa margir hverjir í öllum löndunum breytt afstöðu bæði gagnvart Evrópusambandinu og jafnvel Atlantshafsbandalaginu líka. Þetta var erfitt fyrir vinstri flokkin í Svíþjóð. Já. Þetta var erfitt fyrir þessa flokka. Já. En þeir hafa tekið einhvern veginn þá línu að segja gott og vel, við erum þarna. Við skulum þá akseptera það, en við skulum halda okkar málflutningi og okkar sjónarmiðum á lofti innan vébanda þessara sambanda eða bandalaga, frekar heldur en að berjast gegn aðild sem að í þessum tilvikum þegar orðin. Í Noregi reyndar ekki komið inn í ESB, en þar hefur til dæmis sósíalíski vinstriflokkurinn í raun og veru breytt tón og takt gagnvart aðild Noregs að Atlantshafsbandalaginu. Talandi Atlantshafsbandalagið, það við erum með varnarsamning við Bandaríkin og koma nú Kveiksþáttur sem kom fram að hann ansi bandaríski herinn ansi mikil völd getur tekið landið eða vilja, það mátti helst skilja það þannig. En við erum með þennan samning og út af breyttri afstöðu Bandaríkjastjórnar bæði til NATO og svo náttúrulega þetta tal Grænland og okkur hlera. Það voru margir hér sem að vilja segja svo að við getum ekki treyst á Bandaríkin varnir, þess vegna ættum við að treysta á Evrópu og þess vegna myndi ég vilja fara inn í Evrópusambandið. Maður heyrt þetta sjónarmið. Hvað segir þetta? Er Evrópa nógu sterk til þess að treysta varnir okkar og eða skiptir nokkur máli því að við erum á skilgreindu áhrifasvæði Bandaríkjanna og þannig það bara? Sættu við bara við það? Já, við náttúrulega sjáum þetta að ríki sem eru skilgrein stórveldi eða skilgreina sjálfsins sem stórveldi að þau fara nú kannski sínu fram afleið burt sér frá og þetta tengist aftur umræðinu gildi alþjóðasamning, alþjóðaskuldbindinga, virðingu fyrir sjálfsákvörðunarrétti þjóða og svo framvegis að það stundum lítils virði þegar eru við völd einstaklingar eða öfl sem að láta sig litlu varða slíka hluti. Trump var svolítið þannig að vilja bara skipta heiminum í einhverjum samningum við Rússland og Kína? Já, ég finnst það bara skelfileg tilhugsun og bara segja eins og og þessi framganga gagnvart Grænlandi þetta alveg makkalaus. Altså, í raun og veru, því að sumir að lesa eitthvað milli línana í þessum skrifum sem ég var með, að þá þetta sem þú ert að nefna núna, það þarna á sveimi í greininni hjá mér að ég í raun og veru að segja að mér finnst að við eigum samleið með Evrópuríkjum og við eigum að skipa okkur í þá sveit og við eigum að hugsa það, viljum við fara þar inn eða ekki, að afstæðan á að ráðast af heildar sjónarmiði frekar en einstökum málefnalegum þáttum sem að þarna eru innanborðs. Og þá þetta að hugsa það líka í öryggis og varnarsamhengi að ég meina hugsunin svona af því að ég kalla sjálfum í friðarsinna pacifista en ég hef líka upplifað að búa í landi sem á í stríði
og hlusta á allan einhvern veginn sko áróðurinn sem í fjölmiðlum eins og til dæmis í Rússlandi. Þannig að stjórnvöld sem vilja fara sínu fram geta gert það í krafti þess afls sem þau hafa og gera það kannski bara óspart og ég vil reyna að sporna við þessu og ég tel að við eigum í þessu samhengi þessna samleið með Evrópu. Ég skil alveg þetta sjónarmið sem ég heyri frá mörgum að getum við nokkuð reykt okkur á hana varnarsamningu Bandaríkin. Ég meina þegar á hólminn komið ef að til þess kæmi nú getum við treyst í. Og hann ekki full einliða í Bandaríkjunum með áskilsir rétt til þess að taka og líta kannski á þetta sem stórveldi, líta á þetta bara sem sitt áhrifasvæði og bara lykilatriði stöðu sína í Norður-Atlantshafi og Rússarnir viti þetta og allir viti þetta, þannig það enginn að fara að ráðast á Ísland, það bara eins og að ráðast á Washington. Þannig að þar alveg þurfum við kannski ekki að hafa svo miklar áhyggjur, við erum alltaf að öryggisstöðu heldur en Eystrasaltlandin eða... Já, þegar þú ert að horfa á þennan hefðbundna hernaðar, þátt, en þetta hefur líka breyst að því leyti til að það eru bæði ríki og jafnvel aðilar á vegum ríkja eða með svona þegjandi samþykki ríkja sem að beita annars konar hernaði og þá ég að hugsa bara hluti eins og innviði þó að við ættum kannski ekki endilega að vona því að hér kæmi erlent herlið og ætlaði að reyna að taka Ísland og þá er þetta að valda mjög miklu tjóni á samfélaginu með öðrum hætti í dag og við þurfum að vera vakandi gagnvart því að mínu mati. Eins og hvað í svona eitthvað nethernaður sem að byrtist með hvað hætti? Til dæmis að það farið inn í innviðin okkar, það farið inn í kerfin sem stýrir raforku eða strengirnir sem að liggja í báðar áttir frá Íslandi, jarðstrengirnir. Það eru svona hlutir sem hægt að áhrif á og svo sjáum við þetta íblöndun eða íhlutun í lýðræðislega þáttök og lýðræðislega umræðu með alls konar gervigreindum eða líkum eins og einhverjir kallaða gervigreindina. Þú getur lent í því að vera að rífast við einhverja vél á Facebook daginn út og daginn inn? Já, og ég held að menn þurfa að vera vakandi gagnvart þessu, þannig að það er þetta sem ég er að horfa á að við þurfum við mögum ekki vera blái gagnvart þessu að þarna eru einhverjar ógnir sem að við þurfum að vera miskusti viðbúin. En ef þetta snýst öryggismál, er ekki Evrópa bara allt og veik öryggislega? Ég meina allar þessar þjóðir eiga bara fullt í fangi með sjálfa sig, sko. Já. Þau eru bara... Já. Þau eru bara að reyna að byggja upp herafla og byggja upp varnir og þau eru bara langt á eftir, sko. Þannig að við það því að hringja í Þjóðverja eða Svía og biðja að hjálpa okkur ef það verður ráðist okkur. Nei. Ertu vissum að þú hafi númerið í Hvításunni, sko? Ég veit ekki. Hvort það myndi duga? Já, ef brestur sambandi við Bandaríkina, þá er ég að segja að kannski er bara Evrópa ekki bara í stakk búin. Nei, það kann vel að vera en ég tel nú að það sé samt betra að eiga samstarf þar heldur en að vera algjörlega berskjölduð. Þannig að möguleikin að vera bara ævarandi hlutlaus ríki eins og var eins og draumur Íslendinga að þú lítur svo á að það sé ekki. Við getum ekki að sömu stöðu og Írar til dæmis að vera bara utan Atlantshafsbandalagsins. Írar eru samt í margháttuðu samstarfi við aðra þjóðir, þeir eru til dæmis inn í Evrópusambandinu að valið það. Austurríki er náttúrulega annað dæmi ríki sem að vilja að standa utan Atlantshafsbandalagsins en er samt inn í Evrópusambandinu, þannig að þau hefur ekki valið að standa utan allra bandalaga eða sambanda, heldur hafa þið valið þetta og við og Norðmenn hins vegar bæði inn í Atlantshafsbandalaginu en ekki Evrópusambandinu. Þetta eru þetta ákveðið val og hagsmuna væntanlega mat á hverjum tíma. Þannig þú ert með öryggissjónarmið en þú ert líka með að í heimi sem er að hverjalda hveli að þá sé best fyrir okkur að vera í einhverju bandalagi, einhverju samstarfi með þeim sem eru svona líkastir okkur. Já, ég er eiginlega komin mjög inn á þá skoðun og hlutirnir breytast, við búum ekki í einhverju óbreytanlegri búblu,
það eru hlutir í kringum okkur breytast, tæknin fleigi fram, það eru aðrir hlutir sem verða að áskorunum og svo breytist maður kannski svolítið sjálfur líka sko, og maður umhverfið hefur áhrif á mann og upplifanir og annað slíkt sko, þannig að ég nú svolítið komið þarna, já. En árunum svona eftir hrun og þá var varnarliðið farið og fleira, þá virtist utanríkisstefna Íslendinga að vera svolítið að vera bara góðu vinur allra. Við erum með fríverslunarsamningu Kína, er ekki bara á leiðinni eða er hann búinn hann að fríverslunarsamningu við Indland. Þannig að þetta er svona Ólafs Ragnars línan svona að smáþjóðum fer best á því að vera vinir allra. Sko, er heimurinn orðið svo háskalugur að þessi hugmynd að hún passar ekki lengur? Sko ég nefni það í minni grein og ég veit að það hafa íslenski fræðimenn í stjórnmálafræði við háskólann einmitt verið að rannsaka utanríkisstefnuna og skrifað þetta að Ísland hafi svona mjög í stórum dráttum látið afstöðu sín utanríkismálum ráðast af efnahagslegum hagsmunum. Viðskiptalegum hagsmunum og efnahagslegum hagsmunum, frekar en einhverri svona heildarmynd á því hvar við viljum vera. Ég vil ekki segja að þetta sé undantekningarlaust og þetta völdu við að fara inn í Atlantshafsbandalagið á sín tíma en áttum á sama tíma í miklum viðskiptasamningum með Sovétríkin? Já, þau komu nú kannski að örlítið seinna en gott og vel en það voru klárlega viðskiptalegir hagsmunir sem að þarna réðu ferðinni og þannig að ég held að það hafi minna farið fyrir því að menn horfi svona á þessa heildarmyndi sem ég segi, sko, hvar viljum við vera. Það kemur ekkert í veg fyrir að við viðskipti og þetta í besta heimi allra heima þá væri þessi heimur frjáls og fólk bara almennt væri frjálst og við gætum átt viðskipti hér og þar við þá sem við vildum og svo framvegis. En því miður að þá er það þetta í raun og veru sem við byrjuðum á að tala það er sko, hvert er heimurinn í raun og veru að fara? Hann er því miður í mínum huga að fara í þveröfuga átt við það sem ég hefði vilja sjá. Þannig að já, þetta er flókið. Og þá þurfum við að leggja okkur fram. Eitt varandi Bandaríkin að þau virðast vera, eitthvað lítið að búa sig undir svona átök við Kína. Nú sér maður ekki alveg í hendi sér að Bandaríkin og Evrópa hafi sömu hagsmuni gagnvart Kína, en einhvern veginn Evrópa hefur alltaf fylgt Bandaríkjunum. Heldur að geti orðið svona klofningur þarna á milli að ég held að Evrópa myndi varla lifað af að fara í eitthvað svona viðskiptastríð við Kína og ofan á að hafa mist orkuna frá Rússlandi og Nei, ég held reyndar að það sé sko ákveðin gjá að myndast eða gæti orðið á milli Evrópu og Bandaríkjanna, eins og sakir standa núna og nú veit maður auðvitað ekkert hvað svona stefna sem að við erum að horfa upp á í Bandaríkjunum í dag verður langlíf, hvort hún er bara undir núverandi forseta eða hvort hún jafnvel heldur áfram með nýjum forseta, það veit maður ekki. Nei, þetta getur versnað, það er líka menn gleymist stundum. Já, það er eins og ég hef stundum sagt þegar ég spurður sko Rússland, ég meina verður ekki Pútín að fara og svarið við því er já, það getur vel verið en þú veist ekki hvað þú ferð. Það er ekkert gefið að það verði eitthvað betra. Þannig að hlutin geta líka versnað. Ég held að það sé augljóst að það eru svona einhverjir brestir í þessari samstöðu sem hefur verið milli Evrópu og Bandaríkjanna og bara, orðræðan og þetta tollamál og annars slíkt, þetta segir manni það að það er ekki alveg sami samhljómur og verið hefur og hagsmunir geta auðvitað verið ólíkir, það er rétt sem hún nefnir eins og gagnvart Kína. Kína er reyndar mjög flókið, það er oft talað til dæmis að þessi samstaða milli Kína og Rússlands, það er mjög flókið mál og það er alls ekki eins beinbrautin sem menn haldast. Þetta er ekki náttúrulegir bandamenn? Nei, alls ekki. Það er frekar öfugt. En þegar hagsmunir eru, þá hagsmunir ráða miklu. Já, en núna er staðan þar þannig að Rússarnir, þeir þurfa á Kína að halda, en það er ekki öfugt. Að því þú nefndi tollana, þá verði ég eiginlega að því þú talar um Evrópusambandið. Að við erum með 10% tolla og Evrópa með 20 og hótunum 50. Á hverju ættum við að fara þangað inn? Er það ekki bara ánægðir að vera með, ef að vera undir radar hjá Donald Trump? Er það ekki bara að halda okkur þar?
sér til nákvæmlega. Þetta viðhorf endurspeglar akkurat það sem ég var að segja það að efnahagslegir hagsmunir ráða för í utanríkismálum. Altså, það algjör tilviljun að mínu viti. Það ekkert náttúrulegt að bak við það að Bandaríkin ákveða að setja 10% á Ísland og 20% á hvern annan. Það gæti alveg sagði orðið öfugt. Og hvað hefðu við þá sagt, skilurðu? Þannig að þessna finnst mér svo mikilvægt að menn nálgist þetta Evrópumál út frá heildarsýnin, ekki út frá einhverjum, það geta verið tollarnir í dag, er það gjaldmiðillinn á morgun, eða sjávarútvegurinn hinn daginn, Ég get ekki slepptir á hans að spyrja Rússland. Hvað heldur að Rússar og Pútín ætli sér með Úkraínu? Heldur að þeir ætli að taka landið allt? Að reyna að halda Úkrænumönnum sem eru það náttúrulega þjóðabrót Rússa þarna í austrinu en þjóð komin í vestrið að þá minna af því og heldur að þeir treysti sér til þess að halda landinu með þjóð í uppreist gegn sér? Já, það ekki víst. Það hugtak í rússneskri í rússnesku mentaliteti sem heitir Velika Держава. Það að segja það sem að Rússar eru mjög uppteknir og þetta þýðir bara hið mikla ríki. Rússar eru mjög uppteknir af þessari sýn að Rússland sé stórveldi og þeir gera mikla kröfu og það á við bara almenningi Rússlandi, þeim finnst að það eigi að taka Rússland þannig sem stórveldi og það hafi ekki verið gert og Rússland hafi verið niðurlægt og það þurfa endurheimta þessa stöðu sína á alþjóðavettvangi. Almenningur upplifið að Pútín hafi gert einmitt þetta? Já, þetta mjög ríkt í rússneskri þjóðarsál. Alveg sama hvað mönnum finnst það, þetta bara þannig. Og ég held að þessi hugsun stórveldið að hún hafi átt mjög ríkan þátt í því að Pútín tók þessa ákvörðun að fara þarna inn. Síðan komaðu þessar röksemdir stækkun NATO og að það hafi aldrei átt að stækka NATO til austurs. Það sé ógn við öryggishagsmuni Rússlands. Svo frá mínu bætinum séð var aldrei neinn hætta á því að eitthvert NATO-ríki fara með hervaldi inn í Rússland. Ég tel að það sé stórlega ágert og ég hef lesið endurminningar Gorbatsjov sem hafa komið út í nokkrum bókum og þar sem hann meðal hans ávarpar þetta mál með stækkun NATO í tengslum við sameiningu Þýskuríkjanna og það sem sagt það í Rússlandi, það líka stórlega ýkt. Gorbatsjov segir sjálfur í einni endurminningabók sinni að hann hafi einmitt verið gagnrýndur fyrir það heima fyrir að hafa ekki gengið frá því bara nánast skriflega og þinglýst, skilurðu, sem hann taldi ekki þörfa á að gera. Auðvitað voru aðstæðurnar aðrar á þessum tíma. Varsjárbandalagið var ennþá við lýði, þannig að aðstæðurnar voru auðvitað aðrar og hann taldi það bara ekki þörfa á að gera neitt slíkt samkomula. Þessu segir hann frá sjálfur í sínum bókum, þannig að maður geti alveg kynnt sér það. Og svo til dæmis önnur bábilja sem gengur mjög að Hrúsjov hafi 1954 gefið Úkraínu Krímskagan. Ég hef líka rannsakað það bara sérstaklega og skrifað það ritgerð og það þetta bara þannig að það mál fór nákvæmlega eftir stjórnarskrá Sovétríkjanna frá 1936 og bara allan þann feril og Hrúsjov var 1954 ekki með nein þau tök á Sovétríkjunum hafandi verið við völd í 1 ára að hann gæti ráðið slíkum hlutum. Þannig að það eru fullt af svona hlutum sem bara ganga og ég sé þetta tekið upp í umræðunni, þetta var tekið strax upp á 10. áratugnum í rússnesku stjórnmálaumræðu en þetta eftir á skýringar. Já. En kannski skiptir ekki meginmáli, ég veit að það eru margir sem að leggja höfuðáherslu hvað var sagt og hvenær og fleira, en svo eru aðrir sem segja sem svo að, ég meina Rússland lítur á sig sem stórveldi og við þekkjum viðbrögð Bandaríkjamanna við eldflugum á Kúbu. Það sem að lausnin var meðal annars að semjum að það setja ekki eldflugar í Tyrklandi vegna þess að stórveldi lítur á það, vil ekki hafa herlið annars stórveldis alveg upp við bæjardinnar og ég held að Mersheimr orðar þetta þannig að ef þú ert að pota priki í augun á birninum þá endanum er hann slærað þig og þú getur sagt að það sé honum að kenna
En þú hefðir ekki átt að vera að pota. Þannig að það er líka sagt, þú veist, að hvort sem þetta verið brot á ykkur sem hafa sagt eða ekki, að þá hafi þetta verið óvarlegt og ég meina Evrópa hafði ekki þann hag af þessu. Evrópa situr uppi með stríð sem er bara krabbamenn í álfunni, algjört krabbamenn. Það hefur eitur áhrif út alla Evrópu, er núna verið að herrvæðing Evrópu sem að mun draga fé úr velferðarkerfunum og hugsanlega bara umbreyta samfélagum Evrópu. Þannig Evrópa er í stórkostlegum vanda. Menn segir mér hann aðhyllist stefni í alþjóðamálum sem byggir á því að það sé réttur hins sterka sem að ræður. Hann segir það ekki sér réttlátt, hann segir bara að hann hegða sér þannig. Já, hann hegða sér þannig, það er hans skýringar á því hvernig ríki hegða sér í alþjóðasamskiptum, en þetta mál með Rússland er að mínum mati flóknara, það eru félagslegar, það er afstaða Rússlands er líka félagslega mótuð, þetta er svo byggir svo mikið á sjálfsmynd og hugmyndum Rússland sem stórveldi. Þannig að þetta snýst ekki bara að reyna og klára einhvern zero sum leik í alþjóðasamskiptum eins og sumir aðhyllast. Heldur er þetta félagslega mótað að mínum mati líka og ég veit ekkert hvað Rússlandi mun takast að gera eða hvernig þetta endar og hvenar, þetta er bara skelfilegt að horfa upp á þetta en ég held að Pútín hann er komið svo langt einhvern veginn inn í þetta að hann á mjög erfitt með að bakka nema að hann geti sagt að hann hafi borið sigur á hólmi eða farið með sigur á hólmi. Og í Rússlandi er eiginlega engin stjórnarandstaða og er eiginlega sáralítið svona, pólitískt kerfi. Það er ekki sterkar almannarhreyfingar, það eru ekki frjálsir fjölmiðlar. Það er búið að berja það niður. Þannig að það er ekki að sjá hvernig á að koma mótvægi upp úr þessu. Þannig að hugsanlega er Rússland að þróast hvert. Nei, ég held að það breyting í stjórnkerfi Rússlands, hún verður innanfrá. Með svona nýjum Gorbachev. Ef hún verður... Það fór ekki vel fyrir honum, hann reyndi að breyta innanfrá. Já, en ég meina, hún getur verið í hvora áttina sem er, hún verður ekki endli í áttina að einhverjum einstaklingi svo Gorbachev, hún getur alveg verið í þverju áttina. Ég bara segja, hún mun koma innanfrá. Það er ekkert annað. Það er ekkert annað og þegar valdastéttin er farin að horfa upp á það að henni sé stórlega ógnað, þá getur vel verið að hún tæki til sinna ráða og geri einhverja breytingar. Það kann vel að vera, en það er innanfrá. Ef við ættum ekki að horfa bara á stundarhagsmuni, þá ættum við að horfa til lengri tíma og einhvern tíma reyndi ég að orða það þannig að það verður aldrei varanlegur friður í Evrópu nema að sé gott samkomulag milli Evrópu og Rússlands. Þannig að þangað ættu við að stefna, hvort sem það er hægt eða ekki. Og er það ekki bara þannig að það er til lengri tíma, sem að við getum bara hort út fyrir okkar líftíma eftir 60 ár, þá væri eiginlega best að væri, einhver eðlileg samskipti milli Evrópu og Rússlands. Það er eiginlega grundvallaratriði fyrir frið í Evrópu. Að sjálfsögðu, ég meina og það á bara ekki bara við Evrópu og heldur bara að þú horfir á heiminn allan, ég meina ef allstaðar væri það kerfi og við völd stjórnvöld sem að raunverulega vilja bara að landsmenn þeirra geti búið við frið og öryggi og væri ekki að ógna hvert öðru, að þá væri við þetta á betri stað. Menn geta kannski kallað það nævisma, skilur en það er samt ákveðin sín og það er fyrir henni sem maður á að berjast ef maður hefur hana. Og það var, sömuleyti var það sín sem að dreif áfram að langan fríðatíma. Það hafi allt verið eitthvað ógnarjafnvægi og eitthvað fleira, en það var náttúrulega mikill vilji til þess að viðhalda fríði í Evrópu. Og það var í raun og veru á tímum kaldastríðsins að þá skiptust þetta líka á kuldatímar og hlýjendarskeið. Ég meina það voru ákveðin hlýjendarskeið í samskiptum meira segja undir Brezhnev, þó að það hafi líka stundum gustað, og það voru mjög margir sem bundu voni við Gorbachev að því hann kemur bæði af allt annari kynslóð með allt aðra sín á það hvernig hann vil sjá Sovétríkin, og hann endar með því að ganga úr sovéska kommúnistaflokknum.
það ekki allir sem að sko hafa átt að segja á því, en það gerðan ári áður en að Sovétríkin hrundu. Og en ég bjó í Moskvu á þeim tíma sem hann var við völd og ég veit alveg hvað og vinir mínir rússneski sögðu oft við mig og ég var að segja sko þarna sjáið þetta ger breytt, þið getið farið út á Rauðatorg og sagt Gorbachev fíbl á þess að vera sett í gúlækið og þá var gjarnan svara já það fínt sko en búðurnar eru tómar. Skilur, þannig að það var svona dálítið sú sýn sem að maður svona upplifði að efnahagskerfi var í raun og veru í rúst. Já, og það er hluti af völdum sem að rússar hafa gefið Pútín byggist á því að menn upplifa efnahagslegan uppgang. Alveg sama og þau völd sem Erdogan dróð sér var í einhverju svona búmi sem að þar var sem að var kannski svolítið falskt. Það gerist auðvitað upp úr aldamótum og það er kannski tilviljun að Pútín er þá komið til valda, skilur, en það verður efnahagsleg uppsveifla, það verður hækkun á olíuverði og tekjur Rússlands jukust mjög mikið þannig að það varð velmegun í allan fyrsta áratuginn á þessari öld og Pútín eru þetta þakka það. Ég meina, hann á mikið stuðning. Og nýtti það líka til þess að auka völd sín. Já. Það var ekkit endilega gefið mál í upphafi að mál myndu þróast þannig með hann. En það er því miður gerst. Ríkisstjórnin er með það í sáttmálanum sínum að það verið eftir þjóðaratkvæðagreiðslu eigi síðar en 2027 Evrópusambandið og hann var ekki kannski farin í gang mikil Evrópumræða, þú verið að reyna að kveikja eitthvað, það er svona hér og þar. Já, ég er nú búin að hugsa þessi mál mjög lengi og endaði nú með því að króta eitthvað niður á blað og setja það út og það verður ekki einhver athygli og ég sé á svona viðbröðum, sko, það eru margir sem hafa haft sambandum og eru bara ánægðir en auðvitað eru líka aðrir sem eru ekkert voða kátir með þetta og stundum fer nú meira fyrir því að pota í mannin heldur en endilega að málefninu sé svarað, sko. En við þurfum að sem samfélag að fara í þessu umræðu, hvað sem okkur líka betur að vera og það hefur ekki svona alveg farið í gang. Má ég biðja að spá, heldur að þjóðin kjósi það að hefja aftur aðildarviðræður? Ég myndi halda það eins og staðan er núna og ég myndi jafnvel spá því að þessi atkvæðagreiðsla yrði fyrr heldur en að það sem að talaði í síðasta lagi. Já, getur orðið næsta ára kannski. Kemur ekkert óvart. Herðu, Árni Þór, kæra þakki fyrir að koma hingað og gefa tíma til þess að ræða hérna Evrópumál og öryggismál og ýmislegt annað úr Rússland. Kæra þakki. Herðu, en við ætlum að halda þinn áfram við rauðaborðið, það er eitthvað framundan á dagskrá, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, heyrðu, nú ætlum við að ræða auðmagn. Við erum oft talað hérna auðvaldið, kannski ágætt að reyna að skilja hvað orkur það eru sem að liggja í slíku valdi en við ætlum ekki bara að ræða auðvald eða auðmagn heldur í annað sem að hefur áhrif á hvort að við heyrumst og sjáumst og hvort að við áhrif í samfélaginu sem við lifum í. Hann Jón Gunnar Bernburg, prófessor, hingað kominn. Blessaður. Gerðu það ekki. Herðu, þú með fleirum ert að rannsaka margar tegundir, hvað kallir þetta? Auðmags? Auðmagn. Já. Þótt að orðið auður sé í því, það eru sumir sem hafa eitthvað magn þarna inn í þessu rannsóknum sem hafa engan auð. Já. Sko, nú erum við, ég er með svona samstagskonu, Sigrún Ólafsdóttir, prófessor í félagsfræði, ásamt mér við Háskólann. Við erum að stúdera þetta og við erum inspireruð af kenningum Pierre Bourdieu, franska félags- og mannfræðingsins, sem að skrifaði auðmagn. Og fyrir Bourdieu þá er auðmagn ekki bara hagfræðileg stærð, heldur félagsleg stærð. Og til þess að skilja þetta kannski... Og kannski fyrst og fremst það sem að peningar eru notaðir til þess að ná félagslegum völdum árum, félagslegri stöðu. Nákvæmlega, vegna þess að fyrir Bourdieu þá er auðmagn, það eru verðmæti sem að einstaklingar geta sankað að sér í krafti stofnanabindingar af einhverju tagi. Það þarf að vera búið að stofnanabinda fyrirbæri svo hægt sé að eignast það. Þú eignast ekki eignin nema þessi eignaréttur og peningakerfi og allt það til dæmis.
En Bourdieu vill sem sagt horfa á auðmagn miklu víðara heldur en það. Hann segir auðmagn getur verið og hagræns eðlis, eignir, lönd, peningar og svo framvegis. En auðmagn líka félagslegs eðlis eða óhagræn stærð og þar hann sérstaklega að vísa í það sem hann kallar menningarlegt auðmagn og félagslegt auðmagn. Síðan bætist 4. típan við getum rætt hana þessu eftir. Og með menningarlegu auðmagni að þá á Bourdieu við að við getum sankað að okkur þekkingu. Við getum sankað að okkur þekkingu, leikni, færni sem að áleitin réttmæti í hverju félagslegu samhengi. Þetta getur verið sérfræðikunnátta, þetta getur verið innsýn í einhverjar aðstæður, þetta getur verið að hafa rétta smekkin fyrir hlutunum, þetta getur verið að kunna tala rétta tungumálið og segja réttu orðin og réttu augnablikunum. Menningarlegt auðmagn mjög mikilvægt, segir Bourdieu. En síðan í nútíma samfélagi þá menningarlega auðmagni líka stofnanabundið. Það að segja að við getum farið í skóla og fengið formlegt menningarlegt auðmagn. Þú fær doktorspróf og þá ertu formlega með ákveðna sérfræði kunnáttu. En í góðri menningu þá greinir nú þar á milli að góð menning, hún sér í gegnum það þótt að þú sért prófessor, að þá færðu ekki automatís virðingu út á það, heldur þarf það að ávinna þér einhverja virðingu með því að segja eitthvað sem að gagnir af eða gera eitthvað sem að gagnast okkur hinnum. Já, sko það samkvæmt Bourdieu, að Bourdieu svona, hann skilur svolítið á milli. Annars vegar menningarlega auðmagni hlutlægt í þeim skilningi að þú öðlast raunverulega færni í hlutum sem aðrir telja vera þess virði, þú veist, og þú fær brautargengi út á það, þú fær forskot út á það, eða samkvæmt Bourdieu, þú fær völd út á það, að hafa valdi yfir réttu leikninni eða réttu kunnáttinni. En svo segir Bourdieu, en svo annað stig, svona annað lag sem að bætist ofan á, að það að vera með til dæmis, segjum prófessorstitil, að það gerir það að verkum að fólk telur þig hafa ákveðna þekkingu, telur þig vera með ákveðin gæði, getur við sagt. Þannig að það verður til það sem hann kallar tákgrænt auðmagn eða það sem við í venjulegu tali köllum virðingu eða upphefð. Þú veist, þú færð upphefð á því að hafa einhvern starfstitil, prófessorstitil, doktorsgráðu, tala fáa tungumál eða hvað það er. Og það þetta lag, þetta auka lag sem svo ósýnilegt. Það þessi virðingin sem að auðmagni gefur okkur. Og Bourdieu, hann segir líka sko að þú veist, það að eignast peninga til dæmis, það að verða ofsalega ríkur eða efnaður, það ekki nóg til að fá virðingu vegna þess að það svo augljóslega sko eiginhagsmuna tengt activity sko. Þess vegna hefur efnafólk tilhneigingu til þess að sækja sig líka menningarlegu auðmagni með því að mennta sig. Að nota peningana til að kaupa sér áhrif. Í raun og veru, já, til þess að kaupa það með einum eða öðrum hætti. Þá kaupa þessi virðingu með því að sanka þessi menningarlegu auðmagni. Og leiður gera það, þá fá þeir tákgrænt auðmagn eða virðingu og svo það sem að virðingin gerir, að hún gefur þeir réttmæta rödd. Sá sem hefur virðingu, hann fær að tala eða hún. Hann hefur orðið og aðrir hlusta. Þú veist, ef þú ert með doktorsgráðu, þá hlusta fólk fyrir á því. Ef þú talar elegant tungumál, eins og háskólakennari til dæmis, þá hlusta fólk fyrir á því. En að því að fólk gefur sér að þú vitir meira en aðrir og þú hafi réttara fyrir þeir en aðrir. Og öfugt, ef þú gerir það ekki, ef þú talar brotna íslensku, ert innflýtandi og fleira, þá þeir haldið til. Akkurat. Að því að við heyrum ekki hvað þú segir, að því að þú fyllir ekki í formið. Já, það horfir á fjölbreyða glím í sjónvarpinu. Aðeins varandi peningaauðmagnið, ímyndum okkur eitthvað sem á mikinn pening og á fyrirtæki og fólk háð, afkoma fólks háð honum. Það vald í sjálfum sér. Hann þarf ekki að kaupa myndlist eða vera með leikara í kvöldverðarbóði til þess að fitta inn í samfélagi. Bara staða hans sem auðmanns og áhrifamanns í atvinnulífi bara líklega meira vald eftir leikari getur nokkuð tíma náð. Þetta bara rosalega góðu punktur að það og Bourdieu gerir einmitt, reynir að gera greinamun á því sem hann kallar hlutlagt vald. Já. Það valdið sem þú ert að tala um. Ef þú átt peningana, þá getur þú keyptir húsið, þú getur ráðið iðnaðarmanninn og svo framvegis. Þú ert með hlutlagt vald, þú ræður yfir fólki.
Og svo bara áhrif peningana að ef við værum hérna í svona hópi eitthvað staðar, segjum að við erum bara kallar að horfa okkur fótboltaleik og svo segir ríkasti kallinn brandara. Ég get eiginlega verið að hlæja flest allir af því. Já, það er bara, peningar eru alveg rosalegt afl. Já, en þú getur fengið greiða hjá honum, hann geti greitt vegðin, borga sig að vera vinur ríkakalsins. Já. En sem sagt, og síðan, það er þetta hlutlæga vald. Síðan er það huglagt vald, eða tákrænt vald. Og það er valdi sem við fáum vegna þess að aðrir álita við höfum eitthvað meira og betra út af stöðu okkar. Þú ert forstjóri, þá heldur fólk og gerir ráð fyrir að þú sért eitthvað æðri heldur en við hinn, sko. Þú ert með doktorspróf og þá heldur fólk að það hljóta að hafa rangt fyrir sig eða lendir í, rifrildi við því og svo framvegis. Nú, sagði hann að þá bara þagnaru. Já, og það er þetta element sem að við höfum svolítið áhuga á að skoða, svona empirist, þar að segja í rannsókn. Er eitthvað til í þessum hugmyndum, bæði almennt séð og svo kannski í íslensku samfélagi sérstaklega. Þú veist, gefur auðmagnmanni virðingu réttmæta rödd, gefur það manni meiri rödd eða hærri rödd en aðrir á ýmsum sviðum samfélagsins. Ef við förum svona efnahagslega neðst, það sem að fólk er blátt, það getur verið láglauna fólk, innflytjendur sem er að vinna sem þernur á hóteli hérna fyrir neðan. En í þeim hópi efnahagslega getur líka verið listafólk sem er kannski með lægri laun heldur en þernan, en hefur hins vegar rödd. Akkurat. Þannig að þarna, við höfum orðað þannig svona neðst, að þá getur þetta auðmagn sem ekki er efnahagslegt skipta eiginlega höfumáli hvort að manneskjan upplifir sig til í heiminum eða hvort það bara sjáist yfir höfus. Því það er náttúrulega stórir hópar í okkar samfélagi sem upplifa það að þeir eru bara ekki með, sko. Það er aldrei hort til þeirra, engin áhuga á því að heyra sjónarmið þeirra. Akkurat. Og þetta er einmitt eiginlega, getum við sagt, megin kjarnin í því sem að Bourdieu er að segja. Efnahagslegt auðmagn er bara ein típa af auðmagni. Menningarlegt auðmagn er önnur típa. Og það er heilmikil fylgni á milli þeirra. Tilhneigingin er svo að þeir sem hafa efnahagslegt auðmagn, þeir hafa meira menningarlegt auðmagn. En það er ekki fullkomin fylgni. Það er fullt af fólki sem er, eins og þú segir, listamenn og svo framvegis, sem að eru með tölvert mikið auðmagn í þeim skilningi að þeir geta hringt í fjölmiðla og fengið viðtal með auðveldlega eða þeir eru beðnir að koma í viðtal á þess að kannski eiga krónu, sko. Þess vegna þurfum við að skilja svolítið á milli í mælingum, eða það er það sem við erum að gera, ég og Sigrún, er að við erum að mæla, þú veist, hagrænt auðmagn fólks, menningarlegt auðmagn fólks, félagslegt auðmagn fólks og það gerum við með því að skoða hvort það tengist elítum í samfélaginu. Þú veist, ertu náinn inn í hóp fólks þar sem að margir er í stjórnmálum, ertu náinn inn í business elítu, ertu náinn inn í menningar elítu, þannig við mælum þessa hluti líka. Og þá getum við farið að spyrja, sko, empirist eða í rannsókn með tölum, með svona fylgnireikningum, hvaða tegundur af auðmagni skipta máli og hvaða tegundur af auðmagni skipta ekki máli í íslensku samfélagi. Eða hvort að fólk metið að sjálft hvort það skipti sig máli eða er það einhvern mælikvarða á því að hvort það leiði til þá líklega efnahagslegs ávinnings eða eitthvað slíkt? Sko, í þessu sambandi þá erum við að því að hugsa táknræna auðmagnið, þessa réttmætu rödd, að þá erum við að spyrja fólk beint það, þú veist, telur þú að staða þinn í þjóðfélaginu, veitið þið viðtal í fjölmiðlum? Telur þú að staðaðinn í fjölmiðlum gera það verkum að lækni hlusti frekar á þau, þú fyrir að lækna viðtal. Þú veist, gefur þínu eigin mati, gefur staðaðinn þér rödd í alls konar aðstæðum. Og síðan það sem við gerum er að við spyrjum, þeir sem telja að staða sín veitið þeim rödd, hverjir eru það? Eru þeir efnaðir, ekki efnaðir? Eru þeir menntaðir, ekki menntaðir? Lifa þeir fáuðum lífstíl? Og svo þurfum við að taka tilliti til kynja og alls konar hluta. Kynja, innflytjendastöðu og svo framvegis. Og mældu þið alls konar auðmagn eða voru þið? Já, við teljum okkur, við reynum að mæla þessi megin form auðmagns. Efnahagslegt auðmagn. Getur þú að svara mér hvað eru margir sem telja sig hafa efnahagslegt auðmagn? Getur þú sagt, það eru 45% landsmanna telja? Nei, það er ekki þannig. Þetta er ekki spurt þannig. Ég get svarað þér að cirka þriðjungur telur að staða þeirra veiti þeim, sko, rödd á almannafæri, sko, veiti sjónað með þeim þeirra auki vægi þegar þeir eru kannski hjá lækni eða út í búð eða eitthvað svoleiðis, sko.
Síðan svona 15 sem telur að staða þeirra gæti komið til áhrif í stjórnmálum eða þeir færi þá leið, sko. En það engar svona... Þess að færri? Færri, miklu færri. En kannski það sem að áhugaverðast að okkar mati í niðurstöðunum, það er að spyrja hverjir eru það sem að upplifa að staða þeirra gefi þeim rödd. Hverjir eru það? Já, hverjir eru það? Þá koma flækjurnar. Í fyrsta lagi, og þetta er enda mjög áhugavert finnst mér, að þá fer það eftir því á hvaða sviðum samfélagsins við erum að horfa á. Ef við erum að hugsa hversdagslífið, þú veist, fara út í búð, fara til læknis, hafa samskipti við leikskólakennaran eða whatever, eitthvað svona, eitthvað hversdagslegt, að þá kemur í ljós að það er voðalega lítið sem spái fyrir rödd í þeim aðstæðan. Það er bara flest fólk, það er að segja menntun, tekjur, elítutengsl, ekkert af þessu virðist auka upplifun fólks að rödd þeirra telli eitthvað meira í hversdagslífinu. En uppruni, voruð með það? Við erum með uppruna og það er reyndar sérpæla, það er áhugavert að spyrja það, en það reyndar kemur í ljós. Ég heyri það bara hjá innflytjendum að þeir tala einmitt þetta, þeir koma einhvers staðar inn og þeir sjást ekki. Bara akkurat, og þetta er eiginlega okkur mæti réttmætispróf á rannsóknun okkar. Það sem kemur frá ljós að ef þú telur ekki að vera íslenskum uppruna, að þá upplifur miklu síður að staða þín veiti þér sem sagt veitir rödd þinni réttmæti í ólíkum hversdagslegum aðstæðum. Já, í svona aðstæðum eins og að fara til læknis. Já, eða benda á eitthvað í leikskóla barnsins þíns eða bara út í bakari eða eitthvað slúðs. Og þetta er enda mjög skýr niðurstaða og planið er að gera eitthvað meira úr því. Ég veit ekki hvort það sé samanburð við önnur lönd, en maður geti alveg séð fyrir sér lönd þar sem að kannski svona stéttarskiptingar inngrónari og þar sem að hvernig fólk talar, það er ólíkt eftir stéttum og uppruna og öðru slíku, að það væri fleiri eða færri í slíkum löndum sem upplifðu það þeir hefðu rödd í almannaríminu eða á svona hversdagslegum aðstæðum heldur en á Íslandi, þess að við höfum ekki, þó að sé vissulega stéttarskiptingar, þá er hún ekki með svona skýr og er til dæmis í Englandi, þar sem að kannski bara fyrir 40-50 árum að þá hefði engin verkamaður dottið í hug að vera í leðurjakka, hann hefði bara verið í leður líkisjakka, af því að það hefði verið að klæða sig upp fyrir sig með að vera í leðurjakka. Þannig að það er alls konar reglur í samfélaginu, ótrúlega stífar og allir eru læsir á þar og allir vita þegar þú lappar inn í bakarið hver þú ert. Þetta er bara mjög góð punktur. Og þú veist, þetta vekur upp spurningar samanburð, það væri mjög áhugavert að vera með alveg eins gögn, til dæmis í Bretlandi, í svona rótgrónu stéttasamfélagi. En þó má nefna að til dæmis að rannsóknin í Noregi að þær bendandi sem eru svona svolítið líkt samfélag okkar að það er svona ákveðin vísbending hvað er í gangi þaðan og vísbendingin er svo að í hversdagslífinu í leikskólanu til dæmis að þá hefur fólk með háa stéttastöðu að það þarf að beygja sig undir norm hversdagslífsins. Það þarf til dæmis, það má ekki minnast á, þú mætir ekki í leikskólanum og segist vera prófessor eða segist vera forstjóri. Þú átt að halda þig leyndur. Þú átt ekki nú sitt spurði sérstaklega það. Í Danmörku eru ekki svo langt síðan að dýrustu bílarnir fóru að seljast. Af því það bara var ekki við hæfið áttu peninga að vera að berast á. Og sumuleyti var þetta líka til í Bandaríkjunum og þú sér það bara í bíómyndunum að það er allir að klæða sig niður, það er allir að vera svona casual og vondikallinn hann er alltaf uppstrílaður og eins og evróskur aðalsmaður. Þannig að það er í þessum löndum svona tilhneiging og ég held að það sé mjög sterkt í keltnesku löndunum að þú átt ekki að vera monta þig Það eru svona verið norm gegn því að vera að upphefja sjálfan sig. En þetta er líklega brotið í öllu löndum og nýfrelsíkjárunum svona fyrir 20-30 árum. Já, en síðan er þetta er eitt sem við komum í ljós og þetta finnst mér mjög merkilegt og það segir okkur eitthvað það að svona jafnaða norm, en þau fungera ágætlega svona í hversdagslífinu, virðist vera. En síðan þegar við komum að kannski þeim sviðum sem að raunverulega er að móta menninguna mjög mikið, það er svið fjölmiðla, það er svið stjórnmála, hverjir hafa aðgang þangað, hverjir hafa réttmæta rödd þar, þá sjáum við rosalega skýra niðurstöður. Það eru þeir sem eru í góðum störfum, það eru þeir sem eru með masters- og doktorspróf, það eru þeir sem að, hlusta á jazz og fara í óperuna og lesa bækur og það eru þeir sem hafa elítutengsl. Það eru þeir sem að þekkja
ritstjóra eða forstjóra eða stjórnmálamenn. Þarna sjáum við öll þessi mynstur rosalega skýrt. Það eru þessir aðilar sem upplifa það að þeir hafi réttmæta rödd. Það eru þeir sem eru hátt settir í samfélaginu. Og það eru þeir sem að fá að breiða úr sér í fjölmiðlum, þannig að fjölmiðlar eru að sömuleyti stjórntæki elítunar. Já, samkvæmt þessu. Já, þú getur orðað það þannig. En þetta allt, en ég held að þetta gerist allt organically. Það er enginn að stjórna þessu. Skilur við, það er enginn einn hugur að stjórna þessu. En svona virkar völd. Þú veist, þeir sem hafa völdin, þeir eru í aðstöðu, þeir fá réttmæta rödd, þeir eru í aðstöðu til að segja, það er bara við sem hefum að tala, það er við sem hefum rétt fyrir okkur, þannig að það er eins gott að láta bara okkur tala. Þú veist, þetta er svona hringur sem gengur áfram. Já, en þetta er samt svona hægt að fara aftur og bak í sögunni og sjá varandi fjölmiðlana að hann Adam Curtis sem hefur gert heimildamyndi fyrir BBC og starfaði í BBC alla sína ævi, hann orðaði þetta einhvern veginn þannig að þegar Ríkisútvarpið var stofnað að þá velti fólk sér hverju erum við að útvarpa þar? Og ég var ekki eðlilegt að við útvörpum sjónarmiðum þeirra stjórnvalda sem að almenningur hefur kosið. Síðan komum við inn á svona í aðdraganda 68 að þá verður til svona lýðræðisbylting og þá fara fréttamennirnir og blaðamennirnir og fleira sér herðubítu ef við erum ríkisútvarp þá hefur við náttúrulega útvarpa sjónarmiðum almennings. Og þú kannast við þetta að þá fóru menn að gera heimildamindur námubæi í Wales sem hefur verið skildir eftir og sjónarmiði fór og Íslandi þá var hægt að þéra ráðherranna og fleira. Þannig að verður svona lýðræðisvakning inn í stofnunum fjölmiðlanna. Og sem að þegar ég til dæmis dagblæði sem að Jónas Kristjánsson stofnaði að það var alltaf við erum með sjónarmið skattgreiðenda, neytenda og almennings sem að orðaði þetta ágætlega og þessi bylting hélt svona áfram en ég held að hún hefði svolítið gengið tilbaka það virðist vera svona meiri vilji hjá fjölmiðlum að útvarpa sjónarmiðum stjórnvalda og það er alltaf verið að tala við viðbragðsaðila en aldrei við vitni og svona almenningur er smátt og smátt að hverfa aftur þannig að einhver leyti er þetta líka svona menningarlegar sveiflur sem eru Ég held að það sé rétt. Og það er mjög flókið, við erum að reyna að vera með raddir allra og það er erfitt að vera með raddir hinnar allusu því að formið sem er í fjölmiðlunum, viðurkennda samtal er svolítið kannski á okkar forsendum og þá þarf maður eiginlega að finna leið því ekki vill maður vera að draga hinnar allusu inn og tala við á einhvern veginn, maður er að reyna að finna formið á þessu og líka það er miklu erfiðar að fá það fólk til þess að koma stór hluta því fólki gengst inn á það að fjölmiðlarnir eru meira og minna fyrir hlutuna. Já, við á Sigrún við erum búin að skrifa grein í fræðunum og greinin heitir The Sense of One's Place hvernig upplifir ég minn stað og það er pínlítið kjarnaatriði í þessu hjá Bourdieu þótt að við tölum ekki þetta er ósýnilegt þá skinnjum við þetta öll á eigin skinni við upplifum mjög sterkt hver okkar staður er í þessari svona táknrænu skiptingu sem að er í samfélaginu. Þess vegna þurfa fjölmiðlarnir að vera vakandi fyrir því. Já. Ég tek svona dæmi hér að þú situr í stól þar sem að forsetinn við sitið í og biskupinn og þarna við líka sitið útigangsmaður og fleira og það er svona, ég veit ekki hvort það skiptir máli eða hvort það nokkuð taki eftir þessu en ef maður ímyndar sér Ríkisútvarpið þá fengist þú að vera í kastljósi en útigangsmaðurinn það er tekið viðtal við hann heima hjá honum við hliðina á óumbúnu rúmi og hann er settur í allt annað umhverfi þannig hann er bara settur í sitt hlutverk. Afsakið að þú fórst að tala fjölmiðla og ég er gaman fjölmiðlamaður að kveiknar í mér. Já, og það er líka ein aðalmælingin hjá okkur. Það er hvort að fólk telja staða þeirra að gefa þeim rödd í fjölmiðlum. Gefur staðan þeir tækifæri til að fá viðtal í fjölmiðlum. Og þegar við spyrjum að þessu, þá kemur þetta svo rosalega skýrt fram. Og hverju segja nei? Já, þeir sem að segja ekki já, þeir segja nei. Það eru til dæmis ófaglegt verkafólk, svo ég tekki tæmi, og líka reynda faglegt verkafólk. Ófaglegt og faglegt verkafólk, það eru þeir sem hafa ekki háskólamenntun. Ég meina munurinn á þeim sem eru með grunnskólapróf og þeim sem eru með doktorspróf er áttfaldur eða eitthvað. Það bara, ef þú ert ekki með háskólapróf, þá upplifir það að staðin veitir þér ekki tækifæri til þess að fara í viðtal í fjölmiðlum. En svo er það líka þessir fínlegu, algjörlega ósýnilegu hlutir eins og þeir sem eru aldir upp við bóklestur og hafa smekk fyrir jazztónlist, þeir eru líklegir til að upplifa það að þeir hafi réttmæta rödd. Og það er alltaf sjaldan í fjölmiðli sem maður heyri fólk til dæmis sem fær viðtal sem talar kannski ekki málfræðilega rétt mál. Það er eiginlega
hálfgert skilyrði fyrir að fá verið í fjölmiðlum, það er að geta að tala til þessu rétt mál, hafa vald yfir menningunni á þann hátt. Með einhverjum hætti kannski, það er ekki sama krafa að það sé, það er ekki endilega einn ríkjandi smekkur, þótt að sé náttúrulega mikill vilji til þess að halda á því, þessu heilu Facebook-hópandir sem vakta það ef að einhver fréttamaður beygir vitlaust eða orðar með öðrum hætti heldur en þau hefðu viljað. Þannig það er mikið þrýstingur í samfélaginu að tala eins og fjölnismaður. Já. Og svo eitt í þessu sem maður langar að koma að, sem er svo áhugavert, af því að það spilar inn í hjarta Bourdieu, af því að Bourdieu segir, það er ekki nóg að eiga peninga. Þú færð ekki virðingu, þú færð fullt af völdum út af peningu, eins og varst að lýsa áðan. En þú færð ekki tákbundna auðmagni, þú færð ekki virðinguna bara út af peninga, af því að peningar eru svo sjálfselgir. Þú veist, þeir sem vilja peninga, þeir geta notað þau eigin hag. Mér finnst það að vera frekar þannig í dag heldur en var fyrir 20 árum eða 30 árum. Ok, en Bourdieu segir þetta og hann segir að vegna þess að peningar er ekki nóg til að fá virðingu, þá þarftu menningarlegt auðmagn og þú þarft félagslegt auðmagn til að fá virðingu. Og það sem við sjáum í gögnunum okkar, að því við mælum bara einfallega hversu mikið cash áttu. Hefur efna á að fara út að borða fyrir svona mikið og hefur efna á að gera þetta, hefur efna á að gera hitt. Að þá skipta þær mælingar miklu minna máli og nánast engu máli við hliðin á starfstitlum, menntun og hvernig lífstílu lifir og hverja þú þekkir. Það skiptir miklu meira máli heldur en cash power þegar kemur að virðingu. Svo sjáum við líka reyndar í gögnunum og þetta nú verkefni sem Sigrún leiðir svolítið, er að það gegnir öðru máli þegar við förum að spyrja fólk, ertu reiður út af stöðuðinni? Ertu pirraður út af stöðuðinni? Ósáttur eða bara reiður? Já, þá er það efnahagslegi þáttur sem skiptir mestu máli. Af því að hitt er allt svo ósýnilegt. Það er ekki þannig að menntaðir séu minna reiðir heldur en ómenntaðir. Vegna þess að menntun því að samfélaginu okkar, þá réttlætir menntun stöðumunin. En þeir sem eiga mikið af peningum, þeir eru miklu minna reiðir heldur en þeir sem eiga lítið af peningum. Af því að það er ekkert sem að réttlætir það beinlínis. En ef að reiði er mælikvarði, sá sem að er blankur en á mennta auðmagn, er hann síður reiður heldur en sá sem er blankur og á ekkert slíkt? Þú verður að segja mér þetta aftur. Sá sem er blankur er bara 20% minnst efnarslega umleggis, en á sér eitthvað mennta auðmagn, er hann minna reiður heldur en sá sem er í sömu efnarslegri stöðu en á ekkert félagsauðmagn, ekkert mennta auðmagn? Nei, bara það eina sér, bara peningarnir. Þegar við spyrjum fólk, ertu reiður út af stöðin í samfélaginu? Það er bara peningarnir, skipta máli. Bara laun og peningar. En ef við spyrjum, hlusta fólk á því? Gefur staðan því rödd í alls konar aðstæðum, þá skipta peningarnir eiginlega engu máli. Þá er það menntunin, lífstíllinn sem þú lifir, tengslinn sem þú hefur. Af því að eins og Bourdieu orðar það, þessir hlutir, þessir óhægrinu hlutir, þeir rangfæra misskiptingu. Menntun felur í sér völd, en af því að við upphefjum menntun, að þá lítur hún út fyrir að fela sig ekki sér völd. Hún lítur bara út fyrir að segja sumir eru betri en aðrir. Ég starfaði í stjórnmálaflokki sem að hefur svona, að ég var að velja svona sjónarhorn áðan, að til fjölmiðlar geta gert það. Það geta ákveðið að fjölmiðlinn er með í augnæði við almenning eða hann horfir á ofan frá eilindinni. En þetta er flokkur sem vildi horfa frá þeim sem að standa efnahagslega veikast. Og þar inni er hópar sem hafa enga rödd. Lítið félagslegt auðmagn og lítið mennta auðmagn en það er líka fólk sem hefur svona félagslegt auðmagn og þannig er það náttúrulega í öllum hreyfingum og þannig var það í hinni sósíalísku hreyfingu á síðustu öld að það voru leiddir af kennurum og öðru slíku og kannski maður getur orðað sem svona að þeir sem voru líklegasti til forystu í þeirri hreyfingu voru kannski strákurinn í vinnuskútnum sem var með pocketbóki í vasanum ég meina þannig hefur alltaf verið en þegar maður var að skoða þetta og maður var að velta fyrir sig af hverju hefur barátta hinna allra verst settu ekki meiri stuðning í samfélaginu og til dæmis og af hverju eru þeir sem eru eilítið betur settir horfa frekar upp fyrir sig heldur en niður fyrir sig og ég fekk svona tilfinningunni að ef þú ert þarna við hliðina á hyldýpinu þar sem að þú ert enga peninga ekkert félagslegt auðmagn og ekkert mennta auðmagn og eitthvað fleira en ert kannski með aðeins meiri pening
en átt eitthvað svona félagslegt auðmagn, þá hryllingurinn sko að samsama sig við þeim sem ekki eiga, sem að fara inn í bakaríð og verður valla séðir, það ekki hlusta á þá almennilega hjá lækninu, fá ekki raunverulega þjónustu. Óttinn við að detta þarna niður og lenda í þessari stöðu er svo mikill að það er eiginlega mannlegt að horfa frekar upp fyrir sig og samsama sig þeir sem hafa það betur. Ég veit ekki hvort að... Já, ég meina, þetta svona bara bollalíkingar, bara áhugavert, sko. Já. Þú veist að sko, félagslegt auðmagn eða mennta auðmagn togar þig til þess að tengja þig upp fyrir sig og kannski verða óraunsærri á efnarslega stöðin. Ég held sko, ef ég fæ að vera svona spínlítið ósveganlegur og tek sjónarhort Bourdieu á þetta, því við erum að tala hann, sko, maður hafa eitthvað akkeri, sko. Það verður að talsmann. Já, þá myndi hann segja, sko, við horfum upp samfélagstíðan, við horfum á normið og koma ofan frá samfélaginu. Þú veist, það sem er gott og gilt, það kemur ofan frá í samfélaginu, vegna þess að það eru þeir sem að geta skilgreint hvað er gott og gilt. Þú veist, þeir sem að hafa völdin, ekki bara efnahagslegu völdin, heldur menningarlegu völdin og félagslegu völdin, sem ég var að lýsa áðan, þeir segja okkur hvað er sanngjarnt, hvað er cool, hvað er fáað, hvernig maður að tala. Þeir segja okkur það ekki bein, en þeir eru fyrirmyndin. En þeir eru með tákræna auðmætti, þeir hafa virðinguna. Þeir eru, þú veist, betri. Þannig myndi Bourdieu orða þetta. Þess vegna beygir sko restina af samfélagsinu undir þessar skilgreiningar. Já, og þaggar niður í þeim sem að koma innan úr hyldýpinu og þá er sagt, þetta er nú kannski ekki alveg rétt hérna orðað og þú ert kannski aðeins og reiður þú ert að segja þetta og ég meina þetta er nú kannski ekki tilefni til þess að koma með þetta inn og þú ert alltaf á vitlausu stað, á vitlausu tíma að orða þetta með vitlausum hætti. Þú ert sko óréttmætur einstaklingur ef þú ert ekki með auðmagn sko, samkvæmt Bourdieu sko. En við erum alltaf félagsfræðingar sko og við viljum vera empírískir, skilurðu, og við segjum þessi pæling, hún gildir sumstaðar í samfélaginu, hún virðist gildi í fjölmiðlum og stjórnmálum, þessum svona opinbera vettvangi sem skiptur þetta rosalega miklu máli, en hún einhver myndi segja sem betur fer, gildir ekki eins mikið í hversdagslífinu. Ekki heita pottinum, þegar við erum bara á skífunni. Já. Þetta er mjög góð. Sem gæti verið vísbendingum um það að það sé í íslensku samfélagi eitthvað svona jafnaðar hugmynd að þú komið til dyrana eins og klæddur eða ekki eins og klæddur. Enginn er betur en annar. Enginn annar. En svo erum við með eins og fjölmiðlana, stjórnmálavettvanginn og svona það sem kannski völd í samfélaginu eru, að þar gildir þetta sko heldur betur. Já. Þar sem að þú veist málefnin eru rönnuð inn, þar sem pólitíkin verður til og réttmætt og allt það. Ég man að einhvern tíma var ég að reyna að útskýra þetta, ég veit ekki hvort það hafi verið byggt á bördu eða ekki, en þá sagði ég að við myndum okkur bara reglustöku upp í 10 cm. Og það er bara þannig að þriðjungurinn að við sjáum þetta fólk ekki. Það hefur engan aðgang að fjölmiðlum og okkar fleira. Og þetta er svona hugmyndur, hvað er miðjan í samfélaginu, er spurningin sko. Við tökum bara 1/3 af og þá er miðjan komin í 6,6. Svo vitum við það að auður sogar til sín völd eins og við höfum verið að lýsa hér og svo er það menningarauður og elítur, þannig að það sogast þarna, þannig að ef við ætlum að segja það hvað er miðjan í svona samfélaginu, opinberu samfélagsumræðu, þá myndi ég segja verið svona kringum 8,5. Og við verðum að hafa það í huga þegar við erum að tala í samfélaginu að þú getur ekki bara gengið inn í en almennu umræðu og haldið þetta sé svona jafningja grunni. Heldur verðu við, annarkot fjölmiðlarnir eða stjórnmálin eða eitthvað fleira sem að byrjum ykkur ábyrgð á þessu, háskólinn líka, þá verðu við eiginlega færana miðjuna. Ef að við ætlum ekki að vera bara blind eða skilja eftir svona stóra hópa sem að upplifa sig afskipta og fleira. Algjörlega. Sem er kannski, ég veit ekki hvað hvort að setja toga félagsfræðingin yfir í stjórnmálafræðing, en við erum að horfa náttúrulega á klofning í samfélögum allt í kringum okkur, sem að einhverju leyti byggir á þessu. Það eru alltaf stærri og stærri hópur sem hefur ekki trú á því á stofnunum samfélagsins vegna þess að við ekki að þjóna okkur, við heyri ekki í okkur, er alltaf að selja okkur eitthvað annað sem að snertir okkar líf ekki neitt. Væri hægt að nota þessar kenningar einhvern veginn til þess að skynja þessa þróun? Bara 100% held ég. Af því að, þú veist, á endanum þá erum við erum með, þú veist, eins og Bourdieu reyndar sjálfur, hann kallar þetta tákræn átök. Það er alltaf átök í samfélaginu hvað er verðmætt, hvað gildir, hvaða sjónarhorn eru rétt eða réttmætt, hvaða stíll er flottur og svo framvegis, hvaða tungumál er rétt og hvaða tungumál er best.
og við erum að sjá, þú veist, eins og til dæmis skýrasta dæmið eru þetta í Bandaríkjunum, þar sem að, þú veist, einhvern veginn, þeir sem ekki hafa haft rödd að undanförnum áratugum, þeir eru í uppreisn og uppreisni fyrir gegnum Trump sem er að ráðast á, sko, Harvard til dæmis, og Harvard er náttúrulega táknmynd þessara svona mennta elítu sem að, þú veist, hefur ráðið umræðinni. Þess vegna er hann að ráðast á Harvard, af því að Harvard og háskólinn er táknmynd fyrir sko tákgræn völd hinna menntuð og hinna veltengdu. Hinna sem hafa haft rödd í umræðinni undanfarna áratugi. Má ekki vera það sé rétt að þetta er elíta sem hefur bara gleymt sér og horfið bara á naflan á sjálfum sér og hérna er ekkert að þjóna samfélaginu lengur og er bara að þjóna sjálfum sér og reyna að drottna við samfélaginu? Ég hugsa bara að allar elítur gerir það. Ég að segja eins og er. Ég held að það sé bara kannski lögmál hérna samruna valda. Þú veist að fólk fyrir að horfa inn á við og skilgreina heiminn. Það er bara í okkar eðlilega skilgreina heiminn út frá okkar sjónarhorni, sko. Og ef við erum í réttu aðstöðunni, ef við erum æðri, að þá verður það sjónarhorn ríkjandi í samfélaginu. Að einhverju leyti. En það sem að Trump gerir uppreist gegn ríkjandi viðhorfum líklega? Já. Eða ef að maður telur það að... ríkjandi, eða sko þessum viðhorfum sem að svona opinberlega hafi haldið sem lögmætum. Já. En varðandi það sem þú lýsa, það er eitt sem við stundum verið að ræða hérna við Rauðaborðið er svona counterculture sem að var, að því ég fer aftur þarna til 68, að þá verður til, það er svona ríkjandi sjónarmið, en svo verður bara til svona eins og bara annað viðmið. Allt innum mætti þú bara síðherður í skólan og í einhverju mussu og með táknu það að hérna, ríkið mitt er ekki að þessum heimi hérna, sem að þú ert að reyna að tróða mér í. Einhver leiti finnst manni að kannski ekkit jaft afgerandi slíkt sem það sé svona, meðan mann finnst stundum eins og samfélag sé meira bara eitthvað svona einn metorðastígi. Ég skilji. Ég grínaðist nú með ríkisstjórn hérna Katrín og Bjarna sagði að þetta væri það sem að væri sko menntaelítan og auðmagnið væri að giftast. Já. Og teldu sig geta sko stýrt samfélaginu saman. Já, þú ert að vísa í bara ákveðna svona umrótar tíma, það sem að mörg sjónarmið, eða það sem að sjónarmiðin er að takast á. Það er hérna, þú veist, unga kynslóðin er að alast upp í allt öðru samfélagi og það verður svona ákveðin svona uppreist gegn svona hinu ríkjandi norman þess tíma. Við kannski sjáum það ekki dvoðalega skýrt lengur, sko. Maður fær nú í leikja tilfengina að ungt fólk sé eitthvað ofbæðslega uppreisn að gera. Það er meira að reyna að feta metorðastegan eins og við hinn svona á hamstrahjólinu. Já, við höfum svolítið rætt það að fólk sé jafnvel hrætt sko að gera feilspor og á meðan að kannski að ef ég fyrir aftur til 68 sko að þá var hugmyndin eiginlega sú að hérna farð þú í háskóla og fyndu bara út úr þessu sjálfur, það er best fyrir því hérna sjálfan og líka samfélagið, en núna er fólk svona að reyna að meta það hvort það leiði til fólk er hrætt við að falla. Hrætt við að falla með botnin, af því að líka botnin, þú veist, samfélag hefur teikst svo mikið á samfélaginu síðan þá. Herðu, en ef að 20% af hérna fólki telur sig hafa möguleika á þátttöku í stjórnmálum. Eða telur að félagslega staða þeirra gæti komið þeim til áhrifu stjórnmálum. Er þetta, þú kannast við að þeirra eru kosningar en það er alltaf að vera hæðast af fólkinu sem að bjóða sig fram, eins og að hérna, það getur bara allir bjóða sig fram, sem er svona svolítið elitísk afstaða. En er þetta ekki bara sæmilegt á Íslendingum að þessi 20%? Eða hvað, ættu að stefna því að hafa samfélagið henni að sko 60% heldur sig hérna að hafa stöðu til þess að taka þátt í stjórnmálum? Já, og er að svara því. Ég myndi vilja sjá bara sem, þú veist, félagsfræðingur, sko. En borgari? Já, ég náttúrulega verið að svara sem félagsfræðingur, því ég er náttúrulega fastur í því sjónar, sko. Þá myndi ég vilja sjá sambærilega rannsóknir annars staðar, bara þess að átta á því hvort þetta sé mikið eða lítið, sko. Er hærra hluta, þú veist, í öðrum löndum eða er það lægra, sko. Þú veist, ég veit það ekki. Það er svo auðvelt að, þú veist, halda ykkur fram og halda eitthvað það, sko. Svo er oft í svona, þegar maður fyrir að bera saman samfélög, að því að mýturnar eru svo sterkar, skilur, að maður sér ekki gegnum mýturnar nema bara með beinherðum mælingum, sko. Eða það er mín trú, sko. Herðu, árunum eftir hruna þá varstu mikið að rannsaka svona búsaldabyltinguna og svona, hvað að kalla, stjórnmálgötunar og svona hugmyndir hérna almenningsum hérna að geta haft áhrif á samfélagið, ekki? Og þetta sprettur ykkur leiti upp úr því eða hvað? Eða ertu búin að yfirgefa það? Ég er svolítið svona, Nú mætti rannsaka til dæmis uppgang hægrisins og fleira? Já, sko, algjörlega. Ég er svona smá svona
fjölþrefin þegar kemur að fræðunum. Ég finnst búið gaman að flakka á milli spurningar sko. Og á þeim tíma og lengi vel þá voru mótmæli og þessar hreyfingar mjög áhugaverðar fannst mér. Þetta voru bara rosalega stóra hreyfingar eins og búsáhaldamótmælin, Panama-leika mótmælin. Þetta voru rosalega stór mótmæli og stóra mótmælarhreyfingar sem gaf okkur kleift að svara mjög áhugaverðum spurningum. Indefense og hagsmunarsamtök heimilanna voru sko feiknaöfluga og með eitthvað smá tíma. Þetta er svona umróta tími félagslegra hreyfingar. Og auðvitað er hægri hreyfingar mjög áhugaverð rannsóknarefni líka sko. Ég hef ekki skoðað það mikið, en það er mjög áhugaverð rannsóknarefni. Herðu, Jón Gunnar, takk fyrir að koma hingað og segja frá rannsóknum ykkar. Takk fyrir að bjóða mér. Og kenningum og þóla það að ég sé svolítið að draga því hingað og þangað út úr fræðaheiminum í hinu. Af því að þetta er náttúrulega þitt starf til þessum heimi sem við lifum í. Algjörlega, ekki spurning. Kæra þakkir. Við ætlum að halda áfram að reyna að skilja þennan heim og þetta samfélag. Næsti kafli er eftir augnablik. Þarstan á tali af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í umræðu persónuvernd og eiginlega ýmislegt sem tengist henni. Það er ekki vanþörf á að auka vitund okkar persónuvernd í dag. Ég heiti Oddný Eir og er komin eiginlega með toppmanneskjuna á þessu sviði. Það er engin önnur en Helga Þórisdóttir, forstjóri persónuverndar. Velkomin. Hjartans þakkir. Takk. Og takk fyrir að koma, já. Það eru svona, persónuvernd er þessi málaflokkur sem að fer á forsíðu blaðana í einhvern þegar að koma skandalar og síðan fer eiginlega umræðan yfir í verður að annarkvort að glæpamálum eða svo gleymist það svolítið, en væntanlega er þetta fyrirbæri persónuvernd eitthvað sem að við verðum að huga að reglulega og í svona forvarnarskyni eða hvað. Nákvæmlega, þetta er einmitt pildir góð lýsing á þessu, af því að þetta er eiginlega þannig að þegar við komumst að einhverju niðurstöðum og þá oftast eru þær túlkaðar með ákveðnum hætti og fá ákveðna athygli og stundum fela það í sér eitthvað neikvætt, hvað var það að einhverju talin hafa brotið af sér og þá verður náttúrulega einhver ósáttur og umræðan fer þá kannski núna upp á síkast það hver er að fá sekt og hver er að fá ákúrur og við þurfum kannski svona aðeins að komast nærði einmitt hver er kjarnin með þessu, hver er hugsunin, hvað er verið að vernda samfélagi með. Persónuvernd er svona eftirlits stofnun einhver leiti og Íslendingar náttúrulega hafa kannski svolítið verið duglegir við að leggja niður sínar eftirlitsstofnanir og ekki, mér veist svo margir koma hérna Rauðaborðinu og lýsa yfir söknuði eða raunverulega lýsa því yfir að okkur vanti svo mikið svona jákvæðar eftirlitsstofnanir sem eru til þess að vernda hagsmuni almennings og náttúrunar og Einmitt, sko, við getum bara einmitt tekið sín dæmi þá þarna að sko það vill kannski í grunninn engin eftirlit að neinu ráði og vill allavega engin lenda í eftirlitinu en ef eitthvað bregður út af að þá er náttúrulega hrópað í öllum miðlum hvar var eftirlitið. Þannig að við sem vinnustaður höfum fengið það svona kannski vandmeðfarnar hlutverk að vera leiðbeinandi aðili, ráðgefandi, við eigum að veita álit til alþingis og stjórnvalda og að einhver leiti til þeirra sem að leita til okkar, en að samanskapi er okkur líka fengið það hlutverk samkvæmt lögum að vera harður eftirlitsaðili. Af því það er jú svo víða verið að vinna með persónuupplýsingar á þessari tækniöld sem við erum í. Þannig við erum að reyna að vinna með þetta að í grunninn að þá er þetta löggjöf sem er okkur til hagsbóta. Það er verið að vernda einstaklingin. Þeir eru að hafa eftirlit með þeim sem eru raunverulega að hafa eftirlit, eða það er að segja þeir sem eru að fylgjast með persónum, sem er náttúrulega greinilega svolítið margir sem eru að fylgjast með, og þið þurfuð að fylgjast með, þeir eru ekki að fylgjast með einstökum persónum, þið eru að fylgjast með þeim sem að fylgjast með persónum. Þannig að við í okkar þá laga umhverfi myndi segja við erum að fylgjast með ábyrgðaraðilunum, þess að þeim sem ákveða að nota persónuupplýsingar annara. Og það er þá annarkvort fyrirtæki, nú eða stjórnvöld,
bara hið opinbera er í rauninni í miklu eftirliti með borgurunum og sveitafélögin líka, félagsleg kerfi og annað og svo stór hagsmunasamtök sem eru líka að vinna persónuupplýsingar. Þannig við erum að passa það að allir þessir verði mannréttindi þegar þeir skoða okkur sem einstaklinga. Já. Og það hefur náttúrulega sætt stundu furðu allavega hjá okkur að það skuli ekki vera meiri skilningur af því að við erum í rauninni bjargvætturinn og lögin til þess að hjálpa okkur að hvorki fyrirtækinni stjórnvöld fótum tróði okkar grunn gildi og réttindi. Erum við svona alla jafna fyrst sem þjóð meðvitu mikilvægi persónuverndar eða einmitt eins og ég sagði kannski áðan vöknum við til vitundar þegar að kom upp einhver svona mál þar sem að bara einmitt njósnamál eins og kannski mér langar að biðja aðeins kannski segja okkur aðeins frá því máli þessu sem að kom núna í blöðin og fjölmiðla þar sem að bara margir voru mjög hissa og hvað bara var eitthvað virt njósna eftirlit og enginn hafði vitað af því að þér virtist. Erum við meðvituð þetta mikilvægi? Ég held að okkur hafi farið fram í skilningi á því hvað eru persónuupplýsingar. Þegar ég byrjaði hjá Persónuvernd 2015 og þá vorum við svona í því að segja persónuupplýsingar eru allar þær upplýsingar sem eru rekjanlega til þín sem einstaklings. Það getur verið húsnúmer, bílnúmer, IP-tala, tölvu og það er svona snjallsímar og númer þeirra og það er ábúðslega margt sem getur persónu greint okkur. Og tala ekki erðamengið og heilbrigðisupplýsingar og allt hitt. Þannig að vitundin hefur vaxið hjá þjóðinni, myndi ég alveg leyfa mér að segja heilt yfir, mjög mikið, en samt ekki alveg á pari við það sem er í Evrópu. Nei. Það er ennþá bara dýpri skilningur, meiri skilningur, fólk lifði seinni heimsstyrjöldina. Og fann þá eiginskinni hvað það var að vera undir eftirliti stjórnvalda stjórnmálaskoðanir, trúarskoðanir og annað. Þannig að þetta er eitthvað sem við höfum verið kannski bara svona landfræðilega verið væru kærari með og svo eru við landfræðilega staðsett líka bara í heiminum þannig að við erum dálítið nálægt Bandaríkjunum og Silikondalnum og það er svona í eðli okkar að einmitt að grípa nýju tæknin og notana og vera ekki endilega að spyrja okkur spurninga. Og jafnvel einmitt ekki spyrja nægilega spurninga áður en við ákveðum að nota smáfórit og ég get leyft mér þá kannski að nota sem dæmi að ég menn í einni úttektinni sem við höfum farið í að þá komumst við að því að í einu sveitafélagi hérlendis þá voru rúmlega 900 smáfórit í gangi í grunnskóla. Wow. Og það er náttúrulega gefur augaleið að þar var ekki yfirsýn það hver þeirra voru að vinna persónuupplýsingar börnin og hvert var að vera að senda þær upplýsingar og hverjir voru mögulega svo kalluðu þriðja aðila sem fengu upplýsingar úr þessum forritum. Og eru að selja þær yfir. Já, þannig að við komumst að því þar að það væri ákveði vilda vestrið í gangi í þeim málaflokki sem var náttúrulega bara mjög miður af því að persónuupplýsingar barna njóta sérstakra verndar í persónuverndarlöggjöfinni. Þannig að svona við vorum mjög svona fókusuruð á að fræða landið og eittum ofboðslegu púðri í það 2016, 17, 18 og 19 jafnvel og vorum eiginlega vonast þess að þetta næði betur í gegn. Eitthvað hefur náði í gegn hjá okkur en ekki nægilega mikið og við vonumst bara til þess að samtalið verði þannig að svona almenn vitund aukist enn betur og enn meira af því að þetta er ekki löggjöfin sem er að vinna gegn þér. Hún er að hvetja til réttra og vandara vinnubragða. Hugsun áður en þú innlegir kerfið. Já. Það er eiginlega bara þetta sem það snýst Þetta ætti að vera ávinningu fyrir alla að vitundin aukist af því að tæknina má nýta heilmikið en það þarf að nýta hana með réttum hætti. En það er kannski eins og þú ert að lýsa þá einmitt við Íslendingar erum svolítið bara tækni glöð eða svona, já, erum náttúrulega tilengum okkur nýja tækni kannski og eða það er okkar svona hluta okkar ímynd líka að vilja vera svona ekki með neikvæðni og ekki að vera að spyrja einhverja leiðinlega spurninga, heldur bara taka sénsinn og treysta og kannski þá þegar kemur upp maður hefur heyrt fólk sem er að kannski úr tækningeranum beilinni sem er að segja hvað sé auðvelt að með taka upplýsingar og selja þær og gera, að þá kannski ef þú ert ekki með einn svona dæmi þá er bara eitthvað svo erfitt að fara að ímynda þér
hvað einhver ætlar að gera með þessar upplýsingar þínar og bara margir sem segja bara já, ég meina já, það má bara hver sem gera hvað sem ekki lífi, ég neitt spennandi lífi og það með bara allir, en það kannski menn áttu sig ekki á því að þetta við erum að taka svona ákvarðanir saman sem varða þá líka með hagsmuni barnanna okkar og getur komið upp í mjög, það ekki, ljótu málum. Það bara svo margvíslegt sem það undir af því að líka persónuverndarlöggjöfin einmitt, hún tæknilega hlutlaus eins og ég segi og það í rauninni allir þeir sem að nýta persónugreinlegar upplýsingar sem eru undir. Ef þú ert með einhvers konar tölfræði undir, þá þarfst ekki að hugsa persónuverndarlöggjöfina. En sérst á öllum sviðum mannlífsins, ef þú ákveður að nota upplýsingar aðra, að þá þarfst að máta þig við lögin það hvort þú hafir heimild til að vinna upplýsingarnar og stjórnvöld byggjast oftast á lagaheimild eða þá almannahagsmunum eða í skjólu opinbers valds og þú veist, hver og einn þarf að finna heimild fyrir því hvernig upplýsingar eru og það bara sko ég meina svona það alltaf svona hvað segir maður þægilega stundum að fara í dæmin sem eru með mestu öfgana og Kína hefur lent í því að vera dæmið þar og það náttúrulega sko þetta svo kallega social credit scoring í rauninni bara samfélagsleg stig sem þú í rauninni þarft að fara í gegn sem þegn þar og í rauninni þú ert með eitt greiðslukort sem að gengur í allt og það telur stínu það hvernig þú ert metin á stjórnvöldum sem samfélagsþegn og við getum byrjað því að þú deilir ekki upplýsingum þig þá ertu strax komin á vafasaman lista og þetta þannig að hvernig þú hagar þér sem einstaklingur ræður því þar hvaða almenningssamgöngur þú mátt nota, í hvaða háskóla þú ferð og hvaða maka þú velur. Þannig að sko þetta hefur fólk ekki alveg viljað trúa sé í rauninni þannig. Þannig þetta og þannig það stjórnvöldin sem eru svona í þessu hlutverki. Annars staðar hafa þetta verið stórfyrirtækin sem hafa farið í þetta hlutverk að vita allt þig. Og nú eru náttúrulega bara fréttir að koma sem að svona sína kannski betur það sem við höfum verið reynin að segja að þetta getur skipt máli hvaða starfurinn fótspor þú skilur eftir til dæmis á samfélagsmiðlum. Ég meina nú ríkisstjórn í Bandaríkjunum að segja samfélagsmiðlareikningar nemenda sem erlendra sem vilja komast til dæmis í Harvard-háskóla eru verða rýndir. Og bara fótsporum sem að fólk, ungu krakkarnir að skilja eftir sig, þau verða rýnd af einmitt sko aðilum og samfélagsmiðla fyrirtækin eru með þetta rúmlega 50.000 hegðunar einkenni sem þau flokka okkur almúan í. Og þetta mesta söluvaran, þetta orðin arðbærari iðnaður heldur en að selja olíu. Þannig að þetta sko umhverfið sem við hefðum vilja að fólk hefði meira í huga þegar það ákveður að nota tækni af því að sko það eru tæki og tól í löggjöfinni sem að segja innbyggð og sjálfgefin friðhelgi á ensku data protection by design og by default. Þannig að það segir það að það hægt að stilla hlutina af þannig að það sé hægt að vinna til hagsbóta fyrir okkur, alls konar góða hluti. En sem sagt ekki hitt og ef fólk hefur eitthvað sko að fela þá sko það orðið erfiðara og í rauninni sko þá það kannski allt í góðu en dæmin eru þetta með einmitt ungu háskólakrakkana og Harvard og samfélagsmiðla skoðuna upp á það hver framgangur þinn í lífinu mögulega út frá þessum fótsporum. Annað dæmi var þjóðaröryggis ráðgjafi Svía tók pókan á eiginlega fyrstu dögum í embætti út af einhverju sem að þótti miður í hans fortíð. Þannig að þessi gögn eru notuð stundum kannski með réttu gegn þér, ég veit ekki, stundum kannski gera verkum að fólk sem að komið í stóru embætti ætti ekki verið í stórum embættum út af einhverju, af því við þurfum að geta treyst fólki sem að fer með völd. En þú veist, þetta bara í grunninn sko, þetta getur verið nýtt gegn okkur og sérstaklega með tækninni eins og þegar gervigreindin komin til sögunar og þegar hún fann að kannski taka ákvarðanir okkur, neitar okkur eitthvað. Og þá mitt sko, þá svo gott að hafa löggjöf sem segir að ef að þú sko ert að fá höfnun, að þá hefur rétt að því að vita á grundvelli hvers var ákvörðunin tekin. Já.
Þannig að það bara svo margt í þessu að tæknin getur hjálpa okkur. Hún getur tekið af okkur auðveldu störfin sem að enginn er að sinna lengur, en að samanskapi þegar hún tekur ákvörðun réttindi og skyldur, að þá þurfum við að fá að vita stundum hvernig ákvörðun var tekin, að því það vill svo til að forritin eru stundum ekki vel forrituð. Þau bera hugarheim forritarans og dæmum það að konur bara fengu ekki laus störf á ákveðnum vinnustæði Bandaríkjunum af því að sagan sagði að þær höfðu ekkert sótt og þess vegna var forritað bara forritað á karlmannsnöfnum og þá á konu ekkert séns í því umhverfi. Það er svona skekkjur og ef við talum alls konar svona bara þú veist einhvers konar skekkjur í forritunum sem geta haft afdrifaríkar ákvarðanir fyrir okkur um lán og fá að taka heilbrigðistryggingar og það er bara svo margt í þessu. Þú veist, þetta snýst allt einhvern veginn tæknina og hvernig hún einmitt notar okkar upplýsingar og þá er allavega held í dag betra að hafa persónuverndarlög í gildi sem eru þau sömu í allri Evrópu, eiga að vera það, heldur en ekki. Og við erum með persónuverndarlög? Við erum með persónuverndarlög. Já, að því þú nefndir í Kína þá kannski geta með neitað að skilja eftir fótspor en þá verða með tortryggilegir og það gæti þá virka þannig að þeir sem að ákveða sjálfir að vilja ekki skilja eftir upplýsingar eða gefa upplýsingar, veit aðgangu persónuupplýsingum, að þeir séu þá kannski dæmdir fyrir að hafa eitthvað að fela eins og þú nefndir. Er ekki eitthvað annað batteri, þýður persónuvernd, er það stjórnvöld, er það hverju fyrirtæki sjálfsvald sett eins og að taka ákvörðun fyrir okkur, og segja til dæmis nú er allir að nota Facebook eða Meta, er enginn sem segir þetta er nú, þið þurfa að passa ykkur á þessu eða er það bara þið, það eru þið? Sko, það er eiginlega bara eins og maður segir gagnrýnin hugsun hjá fullorðnum einstaklingum í frjálsum heimi og frjálsu samfélagi. Það er í rauninni það sem er kannski bara útgangspunkturinn, að það sé ekki svona eitthvað forræði einhvers þú veist, einkahagi og í rauninni bara til að það sé kannski þá tekið fram að persónuverndarlögin, þau í rauninni gilda ekki eins og við sögðum svona kannski áður fyrir fjölskyldualbúmið, eitthvað svo þú gerir og deilir bara með fjölskyldu og þínum innsta kjarna, það er náttúrulega tengist friðhelgi einkalífs. Já. Þannig að í rauninni að þegar við erum að fá til dæmis kvartanir til okkar að nágranninn minn er með of mikið eftirlit með stigagangin með slíku, að þá til dæmis er okkur svona í rauninni svona ákveðin takmörk sett að því að við erum ekki lögregla sem fer, persónuverndarlögregla sem fer inn á heimili og svona. Þannig að þetta er meira svona löggjöfin er meira notuð til höfuðs þeim sem eru með umfangsmikla vinnslu persónuupplýsinga. Hvort sem það er það fyrirtæki eða stjórnvöld eða sveitarfélög eða stærri hagsmunaaðilar. Þannig en einstaklingarnir til að svara spurningunni þinni, að þá svona ef fólk fylgist með fréttum, að þá hefur það kannski tekið eftir því að fyrirverandi starfsmenn stórra samfélagsmiðla risa í Bandaríkjunum hafa verið mjög opinskáir það að þeir neita börnum sínum að nota þessa miðla. Og þá getur bara fólk ákveðið að velta fyrir sér afhverju það sé. Er það að því það hönnunin er ánetjandi fyrir unga fólkið eins og okkur eldri og samanburðurinn og alls konar hluti sem er langt út fyrir persónuverndarsjónarmið, heldur bara hvernig samfélag viljum við búa í og svona, en það að ég myndi hafa boð og bönn, þú mátt ekki nota þennan miðil jú, einhverju leiti eins og núna bara ný löggjöf í Ástralíu, það sem er verið að banna börnum yngri en 16 ára að nota samfélagsmiðla, bara klárt bann. Og út af allskeins afleitum áhrifum tækninar, að þá eru fleiri kannski að hugsa að stíga inn hvað það var þar. En þú bara vilt kannski ekki búa í samfélagi þar sem einhver segir þú mátt ekki nota þennan miðil, af því við vitum að það gerir miðilinn kannski meira spennandi. En við höfum þó stigið fram hjá persónuvernd og sagt að við mælumst ekki til þess að ung börn á Íslandi noti TikTok. Og við höfum höfðað til foreldra og forráðamanna af því að við vitum að kornungbörn er að nota TikTok sem er í eigu
allavega mjög tengt kínverskum stjórnvöldum og það vita að það einn svæstnasti algoritmin sem notaður af samfélagsmiðlum og djúpar og ógeðfeldar hólur sem hægt að fara í þar og þannig að hvaða eftir að gerast í heiminum út af þessu öllu saman, ég held að við séum í einhverju lærdómskurvu og vonandi ná við einhverju jafnvægi. En við erum samt svona rétt núna svo, það glittir í bara síðan að Trump tók við líklega að það ekki bara þeir sem lifðu seinni heimsstyrjöldina og svona lifðu alræðis óöld og hinni öldinni sem að muni eftir að það hugsanlega hægt að nota upplýsingar á sakleysislegar upplýsingar hægt að nota á mjög slæman hátt eða nota gegn fólki eitthvað. En núna kannski aðeins meiri vitund einmitt að börn í sakleysi sínu að leik séu að búa til upplýsingar eða veita aðgang sem hægt að nota í slæmum tilgangi. Nákvæmlega og bara þetta bara alveg rétt, það einmitt kannski bara eitthvað sem maður bjóst ekki við að einmitt bara myndum kannski bara finna meira einmitt á eiginskinni, ekki bara samkvæmt sögunni, þannig að þetta það sem við erum búin að vera að sjá sem ákveðna þróun og svo gerist þetta einmitt hjá Bandaríkjunum, hafði kannski gerst hjá Kína áður og nú var ég með nýlega á ráðstöfnum í Feneyjum og það var mjög athyglisvert að heyra með sjónarmið Bandaríkjamanna og versus þá Evrópubúa einmitt notkun gervigreindar og það var mjög skýrt einmitt að sko að allavega hjá þeim sem tjáðu sig, ég ekki að vera að alhafa neitt frekar heldur það en svona þeir sem voru að tjá sig frá Bandaríkjunum virtust vilja frekar óhefta notkun gervigreindar í ákveðin tíma og töldu það að sko að stilla gervigreindina af þannig að hún myndi vernda grunngildi samfélaga og einstaklinga að það væri verið að hemja og tefja framgang tækniþróunar of. Þannig að þarna eru þetta þessi svona mismunandi sjónarmið sem við bara höfum sem manneskjur og lönd og samfélög það hvað skiptir máli í lífinu bara framgangur tækni á kostnað alls eða viljum við framgang tækni að samaskapi í samfélagi sem við viljum búa í af því að gildi okkar þá virt. Og þessi samræða fyrst svona nógu virka á Íslandi núna því að það náttúrulega núna sem að þessar þjóðir og við sem einstaklingar þurfum að taka ekki þess ákvörðundaldi? Sko við erum með mismundi réttarríki í rauninni og við erum með persónuverndarlöggjöfina sem að gildir og tæklar gervigreindarmálin sem kæmu upp í dag af því að við erum ekki búin að innleiða gervigreindarlöggjöf Evrópusambandsins sem vantarlega mun vera talin falla að EES-samningnum okkar. Þannig að við erum í raun og öðrum stað heldur en Bandaríkin og við erum einmitt ríki sem að með í stjórnarskrá friðhelgi heimilis og einkalífs og sem persónuverndin dregin af. Þannig að við sem betum fer, myndi ég segja, einmitt erum í samfélagi sem að bara metur þetta sem grunngildi sem þarf að hlúa að. Okay. Við viljum framfæri tækninar en það sem að sko að hræðir að minnstu kosti mig og kannski nokkra hjá persónuvernd einmitt þetta að sko kapp alltaf best með forsjá og Íslands kapp getur orðið ansi rætt og mikið og það mjög slæmt ef við erum að horfa upp á það að það sé ekki nóg mikil meðvutund í notkun þessara nýju tækni. Ef við verðum heimsmeistari að selja persónuverndar upplýsingar barnanna okkar, það kannski ekki alveg það sem við þurfum að keppa að. Nei, þannig að maður bara vonast til þess að fólk átti sig á því að þú getur gert heilmikið og skapað fyrirtækinu í viðskiptalegt forskot með því að gera þetta bara með réttum hætti. Af því ef að gervigreindin að taka ákvarðanir, þá þarf að fara að ákveðnu leikreglum. Það þarf að máta sig við löggjöfina og það þarf að átta sig á því hvað upplýsingar eru undir. Og útgangspunktunum sem við höfum heyrt mjög sterkt það að þau fyrirtæki og það stofnanir sem einmitt ákveða að nota gervigreindina ekki nota ókeypis lausnirnar á netinu. Þú veist, það þarf að vera með lausn sem að bara býr ekki til í rauninni bara beint flæða þeim upplýsingu sem þú setur inn. Þannig að meðan þú veist ekki hvernig virknin á gervigreindinni sem notuð í þínu umhverfi, þá ferðu varlega í að deila með henni viðkvæmum heilsufarsupplýsingum eða viðkvæmum félagslegum upplýsingum og slíku. Af því að leið og eitthvað komið inn í gervigreindina,
að þá eins og Microsoft fyrirtæki hefur sjálf bent á og það í rauninni orðið eins og þá ertu komið með sko smjörið inn í kökuna. Þú getur ekki tekið það úr kökunni. Þetta bara farið og þú hefur ekki stjórnað því. Þannig að hafa kappið með forsjá, það eina sem við byggjum meðvitundum virkni kerfana sem þú ákveður einlega í þinni starfsemi, hvort sem þú ert enga fyrirtæki eða stjórnvöld. En ég man eftir þegar ég komst að því að Facebook sem þá hét ætti raunverulega upplýsingarnar og myndirnar sem maður sett inn og þá eftir það eða mistum maður alltaf listina á að setja inn myndir af börnunum og fólki kringum sig. Sérstaklega maður hugsaði hvað væri raunverulega hægt að misnota slíkar myndir og eftir það þá líka finnst mér alltaf skrítið þegar ég sé fólk einhvern veginn setja til myndir af hálfnöktum börnum og svona, en það einhvern veginn leiðilegt að nefna og vera svona tortryggin, en þið komuð fram bara nýverið það ekki og voruð að hjá Persónuvernd aðeins að benda fólki á fyrirtæki Meta það ekki? Passar. Jú, það í rauninni var þannig að Meta einmitt sem að tók yfir þá af Facebook að ætlaði þessist að fara að nota allar upplýsingar sem að voru á samfélagsmiðlunum bæði í Evrópu og Bandaríkjunum í sína gervigreindar þjálfun og út af persónuverndarlögunum sem eru þau sömu í Evrópu sem þetta í rauninni skammstafað GDPR að þá fóru þeir aðeins varlegar á stað í Evrópu. Þeir eru farnir að gera þetta í Bandaríkjunum fyrir einhverjum ári síðan ef ekki fyrr og þannig að evrópskum notendum var gefinn kostur á að skrá sig úr þessu. Þetta svona í rauninni samkvæmt persónuverndarlöggjöfinni svona ýtrustu túlkun að þá átti ekki að þurfa að þola það að vera yfir höfuð settur inn í eitthvað. En þeir sem eru þó að nota einmitt þessi forrit að þeim var gert kleift að merkja það að þeir vildu ekki leyfa að upplýsingar sig yrðu notaðar og þú þurftir að fara inn bæði á Facebook-reikningin og Instagram og merkja með ákveðnum hætti. Ekki svo flókið þú myndir lykilorðin þín en þú þurftir þessa athöfn til þess að vera undan þegin að þeir myndu nýta þínu upplýsingar. Og ég meina ef að fólk kannski bara svona meðvitað það að þú ert að nota þegar þú ert að nota þessi samfélagsmiðla tæki eða samfélagsmiðla eða þessi app og annað að ef þú ert að nota ókeypis þjónustu þá eru þína upplýsingar venjulega varan og ef þú notar þetta bara eins og í rauninni má segja póstkorti í gamla dag nema það náttúrulega aðeins mikið meiri vinsla á upplýsingunum sem eru heldur í póstkortinu. Ekki póstkorti? Já sko póstkorti þá þannig að þú veist ég meina póstburðarfólki sá kannski hvað stóð á póstkortinu. Já svoleiðis, já, einmitt. Þannig að allt sem þú setur inn í kerfi sem að þú farið ókeypis nota af og jafnvel þótt þú borgir smá pening fyrir það að það háð einhvers konar rýni og einhvers konar flokkun gagna. Þú mást þessi 52.000 hefðunareinkenni sem ég nefndi. Og það tala að fyrirtæki sem eru með þekkingu á þessu þau þurfu ekki nema örfáar mínútur af þér eða mér til þess að átta sig algjörlega á því hvernig er karaktereinkennin og hvernig ámögulega fá þig til þess að gera eitthvað eða gera ekki eitthvað og þá eru kannski konur út í kosningar. Þannig að þú veist það bara litrófið með hvað er hægt að gera með gögnin. Það er ekki bara að selja þér eitthvað af því þú hefur áhuga einhverju vöru. Það er líka að beina þér í bara mjög svona lýðræðislegar áttir. Já, þetta er náttúrulega einmitt persónu upplýsingar. Það er mjög svona ólík staða þeirra í mjög virkum lýðræðissamfélögum og svo hins vegar svona þar sem fasismin kannski eða meira svona alræði hefur tekið völdin. Þá eru sömu upplýsingar notaðar og við erum kannski einhvers staðar þarna á milli núna eða hvað svona. Já sko það sem hefur bent á náttúrulega bara þessi staðreynd að þú þarft næstu því ekki leynilögreglur eða leyniþjónustur að því að fólk er að segja allar þessar upplýsingar sjálft. Og svo er fólk sem að sko kompildi aftan af öllum sko að því að fólk leita á til Facebook sem tæki til þess að tengjast við innum og fjölskyldu og allt þetta og nota kannski sem slíkt og var að deila þessum barnamyndum og öllu slíku og átta sig ekki á sko hinni hliðinni og ég einmitt bara maður hefur heyrt þetta þú veist að það svona uppalega hugsun var að tengja fólk og svo sá fólk hvað var þetta að nota úr því sem fólk deildi og það er þessi ábata sami iðnaður að því að selja gögn. En við kannski komumst seint að því eitthvað nema komið upp einhverju skandalar og affjúpist
En við raunverulega getum ekki, og þið ekki einu sinni kannski heldur, eða hvað vitað hvernig upplýsingar, hvernig núna verið að nota upplýsingar einmitt úr grunnskólanum, hvort verið að nota þær, hvernig þetta þarf þá einhverja gríðarlega svona eins og bara hálfgert glæpa hvað rannsókn á því? Sko, við vorum með ákveðna úttekt í gangi með á því hvernig ákveði forrit var notað í grunnskólum og það fór nú bara hreinlega í dómsmál og alla leið til Hæstaréttar þar sem að við vorum gerð afturreka með hluta af okkar ákvörðun, við vorum ekki talin hafa verið nægilega svona með mikið meðalhóf, þetta hefur verið of hörð ákvörðun hjá okkur að stöðva vinnslu og eyða gögnum og þannig að við fengum svona pillar ákvörður fyrir hvernig málsmeðferðin var og við hefum ekki veit nægilega skýr andmæli en eftir stóð að sveitarfélög ákveðin voru metin hafa brotið persónudalög hvað varðar ákveðin atriði. Þannig að þetta svona alveg fara að skýrast til dæmis í því máli og því forriti sem þarna var undir og var notað. Þannig að þarna þurfti bara skref fyrir skref að sjá hvernig var notkunin og hverju var deilt með öðrum og hvað. Þannig að það er að koma svona smá lærdómur og auðvitað vonast maður til þess að þeir sem að vinna í skólaumhverfinu skoði til dæmis þann dóm Hæstaréttar og átti sig á því hvaða brot voru metin hafa ekki verið í lagi og svo þurfum við náttúrulega aftur líka að stilla okkur af og við megum ekki vera of hörð og ósangjörn heldur. Þannig að þetta er bara lærdómskurva sem við erum í. Allir að reyna að gera góða vinna hverjum degi og stundu fara með leiðbeiningu. Man kannski átta sig líka á því þegar að það var náttúrulega frægt þegar að þú gerir athugasemd við íslenska erfðagreiningu og þær upplýsingar og þá kannski fór málið inn í arkífi þannig að þú hefur verið með einhver leiðindi hvert Kára en kannski með tímanum er okkur að skiljast alvara málsins og þetta er pildið mitt aldrei gott dæmi en það hvernig kannski hlutirnir eru persónugerðir auðvitað náttúrulega fór ég ekki neitt þetta var bara vinnustöður persónuvernd sem að tók ákvörðun og stjórn persónuverndar en að samaskapi þarna ertu að tala annað mál sem að við býðum niðurstöðu Hæstaréttar í. Já. Af því að þetta er mál sem að ég bara fyrir þá sem að kannski þurfa upprifun að þá mátu við það svo að það hefði verið tekið blóð úr innliggjandi sjúklingum á Landspítala og sendt til íslenskar erfðagreiningar og síðan notað í vísindaransókn án þess að nægileg samþykki frá sjúklingu lagi fyrir. Og við gerðum athugasemd þetta, það var engin sekta niðurstaða en eitt annað, þetta var bara við gerðum athugasemd það hér teldu við að verkferlum hefði ekki verið fylgt. Fyrirtækið undir því ekki tók okkur til dómstóla og við töpum héraðsdómi og unnu landsrétt. Þannig að það var þrískipaður landsréttur sem að sá þetta með sömu augum við og nú býður þetta niðurstöðu Hæstaréttar. Þannig að það verður aftur áhugavert að vita er Hæstaréttur þeirra skoðunar að þarna hafi verklagi við vísindaransóknir að heilbrigðissviði verið fylgt og nægilega skýr notkun gagna samkvæmt persónuverndarlögum eða ekki. Við vorum ákveðnar skoðunar og eins og ég segi það er alls konar lærdómur í gangi. Þetta er náttúrulega klára almannahagsmunir til frambúðar. Algjörlega, því þarna til dæmis er þetta mjög gott dæmi það að þarna voru við það var allsherjar bara heims ástand, það var farsótt í gangi öllum heiminum. Og þar var einmitt skiptið svo miklu og þarna einmitt við eftirlitsaðilinn sem stigum inn notabenni eftir að álagið var að baki, við biðum með niðurstöðu málsins þangað til við vissum að það komið jafnvægi á heilbrigðiskerfi okkar og þá bentum við á að jafnvel í heimsfaraldri þá skiptir hvað mest að fara lögum og ekki hef ég vísindaransóknina fyrir að heimildin og samþykkið er komið. Þannig að það verður bara mjög áhugavert að sjá hvernig það verður úr þessu unnið en þetta sem við gerðum og stigum inn í var nákvæmlega parið við það hvernig evrópskar persónuverndarstofnanir litu á málið. Það er aldrei mikilvægara en að fara lögum þegar að alvarlegt ástand er í gildi. Þá er einmitt kannski oft tilheng til þess að búa til einhvers konar neyðarástand og rýmka fyrir eins og var gert var ekki, eða í kjölfarið að mætti fylgjast meira með fólki án
ekki að lögreglan mætti fylgjast með, það kannski tengdist ekki COVID en... Jú, það tengdist það voru ákveðin sjónarmið þarna einmitt inn á milli sem að sko við meiris að einmitt stigum inn í og þurstum að veita álitum það mátti afhenda ákveðnar upplýsingar frá því hverjir hefðu verið ákveðnum sko veitingastað og þarna einmitt og ekki allir og eitt sáttur það að við til dæmis töldum það geta verið leyfilegt vegna þess að það var einangra tilvik til þess að hefta útbreiðslu alvarlegs sjúkdóms. En svona gegnum gangandi þarna var ekki talin vera svo neyðar staða sem að réttlætti það að lögum var ekki fylgt. En ekki stundu þannig að fólk sko í neyðarástandi eða svona þegar bara auðvitað, ef það bara snjóflóð eða eitthvað þá kannski gefur fólk leyfi sem að myndi alltaf ekki gefa og svo svo gleymist stundum kannski afturkalla leyfið eða þannig að það bara gleymist eitthvað leyfið sem hefur verið gefið. Svona... Já, það má vel vera sko og einmitt í heilbrigðisumhverfinu þú getur veitt kannski víðtækt samþykki fyrir einhverjum rannsóknum og svo áttu möguleika því að sem betur fyrir að afturkalla það. Og auðvitað getur í lífinu verið þannig að það sé rétt þetta hugtaka nauðsyn brýtur lög og við vitum að það getur náttúrulega átt sér stað en það þarf að fara afskaplega varlega með það. Og aldrei svona á yfirveguðu máli. En núna, sko, ég bara, þetta svo svakalega einhvern veginn áriðandi og spennandi málaflokkur einmitt núna finnst mér og maður langar einmitt að takk fyrir að skilja hvernig það virkar og hvernig formgerðin dálítið, sko, til hvers og eins líka, en svona rétt undir loki það eiginlega svolítið ósanngjarnt að biðja að svara mjög erfir spurningu þegar lítil tíma eftir en það svona þetta með þessi njósnamál þarna sem kom upp og saksóknara og útrásavíkinga og þetta svona svo veit maður ekki alveg, svo bara hætt að berast fréttir af þessu máli og maður veit ekki alveg hvað verður úr því. Eitthvað sem að þú getur sagt okkur eða eitthvað sem við getum lært svona af því bara á þess að niðurstöða sé beinleinis komin sko. Já, sko, ég get allavega sagt það að það sem að við gerðum hjá Persónuvernd það að við einmitt fórum yfir okkar heimildir og einmitt þegar kemur að því að meta rannsóknar heimildir okkar þá það þannig að við gátum ekki með auðveldum hætti farið í eitthvað sem gerist 2011 og 2012, það erfitt að sanna og við höfum takmarkar heimildir til að vinna og byggjum upplýsingar í málum og takmarkar heimildir að fara inn á heimili fólks og svo framvegis eða yfirhöfuð að rannsaka eitthvað sem gamalt. En það sem við getum gert það að við getum kallað eftir upplýsingum hvernig öryggi gagna háttað hjá ákærundum og ákæruvaldinu á Íslandi og það erum við að gera. Og ef ég maður rétt að þá þetta 11 embætti sem við erum að kalla eftir upplýsingum frá. Þannig að hvernig öryggi gagna háttað. Það eiginlega kannski útgangspunkturinn einmitt í að vinna persónuupplýsingar. Að þú áttir á því fyrsta lagi að þú sért að vinna upplýsingar og hvernig passar öryggið þeirra og hvernig vinnur með það og hvernig virka kerfið sem þú ákveður að nota. Þetta svona bara grunnspurningarna sem maður þarf að tékka í ákveðin bóks með. Þannig að þetta við að gera. Hitt það einmitt að þetta kannski kemur bíldinn á punkti sem þú nefndir hérna í upphafi einmitt þegar fólk sem segir ég hef ekkert að fela en sko ég held að við getum öll áttu okkur því að ef við lendum svo í rýninu þá áttu við okkur á því að við bara höfum ýmislegt sem við viljum ekki deila með öðrum. Ég meina, hver rútínan okkar, hver hefðirnar okkar, það eins og þú myndir bara leyfa einhverjum að taka upp raunveruleika sjónvarp í öllu þínu lífi. Ég meina, hver vill það? Og þá ekki einmitt spurning kannski bara að það sé eitthvað sérstakt sem hún vilt ekki deila, heldur bara þú vilt ekki leyfa þennan aðgang eða þetta hann ekki bara of mikill því þá endanum þá eru við einstaklingar sem bara eru með hugsanir og eru með langanir væntingar og þrár og við erum með skap og þú veist, við erum bara allavega hana. Þannig að ég meina, þú veist, það er bara kannski ekki rétt að deila öllu með einhverjum öðrum og þegar einhver lendir í því að það sé kannski setið fyrir heimili og svona bara skráðallar ferðirnar, þá bara sér maður hvað berskjöldunin gríðaleg. Og berskjöldunin nefnilega að eiga sér stað í tækniumhverfinu og við gætum lent í því
af því að eitthvað sem er selt á milli aðalega sem ógreinalega stærðir, að það búið bara að sýna sig að það hægt að greina alveg óbúslega mikið í minnstri alls konar hluta, eins og bara hvernig við notum snjallsíman okkar og svona. Norska neytendaverndin hefur verið gríðarlega öflug í því að sýna fram á það að gögn sem eru seld á milli fyrirtækja, þau eru greinaleg og það er verið að selja upplýsingur það hver notar stefnumótarforrit og hver á því ef það er fyrir samkynnið og aðra þannig að þetta er svona, það er einhvern veginn bara að vera að selja dýfstu upplýsingarnar og einstu okkur og það viljum við ekki, þannig að já, þannig að þetta er svona kannski í grunninn það, ég meina við erum að skoða það bara öryggi gagna í dag hjá þessum aðilum og það er bara í ferli og geti tekið ykkur tíma fyrir eftir hvernig niðurstöður berast og upplýsingar. Nú síðan eru aðrir aðilar að kanna mismunandi þætti þessa máls og það er alltaf erfitt að sanna hluti þegar langt síðan að eitthvað átti sér stað en ég meina þetta er það sem við sjáum hreinlega bara í bíómyndunum og það er bara auðvitað miður þegar við sjáum í íslensku samfélagi en við vitum að allt sem gerist annars staðar gerist öndunni hjá okkur og það er bara hér náttúrulega samt bara ég veit ekki, hér eru leikreglur og þú veist, ég meina held að það sé bara allir sem að geta verið sammála það við viljum ekki að svona viðgangist og við viljum að þeir sem að gera ekki rétta hluti séu látnir bara bera ábyrgð á því. Ég meina, ég veit ekki, heiðarleiki skiptir svo miklu máli og bara koma vel fram við hvort annað og bara uppræta það sem að ekki má. En almenn vitund kannski fæst ekki ég get ímyndað mér að fyrr en kannski nokkrir bara lenda út af forritunar galla eða af einhverjum sem eru ekki sakamenn eða eitthvað svo leiðis lenda samt í því að komast að því að það hefur verið njósnað þá og þeirra upplýsingar jafnvel seldar í jafnvel slæmum tilgangi eða ég veit ekki að þá kannski áttu okkur á því að hvað þessi aðgangur, þú ert að segja það er ekki bara leyfi fyrirtækja og stofnana einu samfélag, þetta er náttúrulega líka þessi fyrirtæki sem eru bara yfir alþjóðleg og við vitum ekki getum eiginlega ekkert vitað hvað verður þessar. Já, af því að útgangspunktin er þetta að það er búið að setja þarna reglur í Evrópu og fyrirtæki sem eru utan Evrópu ef þeir fylgjast með fólki sem er á Evrópusvæðinu og þá Ísland, Noreg og Liechtenstein þá með út af EES-samningnum að þeir þurfa að fara að þessum lögum og við vitum ekkert hverjir eru í rauninni þarna búnir að brjótast inn í okkar kerfi. Við vitum að tölvuárásir þær eru að færast í vöxt og þær geta lamað innviði, geta lamað heilbrigðiskerfi sem eru tengt netinu og orku innviði og nú er nýlega Seðlabankastjóri búin að segja mitt að út af greiðslukerfi og greiðslumiðlun að þá sé gott að eiga reiðufé. Þannig að við sjáum að við erum aðeins að fylgjast með að það eru svona alls konar vísbendingur það að það er alls konar hlutir í gangi. Já. Þannig að það er margt gott við tæknina en allt sem er nettengt þýðir að það sé hægt að hakka sig inn í einhverja hluti. En í staðin fyrir að við svona sem einstaklingar séum bara alveg á varðbergi og vitum ekki hvort við bara að stinga kortur í hérnin eða nota síman og þennan háttið að segja accept við einhver hinn og þessu og svona þá, sem þú ert að segja, við þurfum að vera vakandi sérstaklega eða var það kannski börnin okkar og annað þurfum að vera sérstaklega vakandi ef við erum í forsvari fyrir einhverja stofnanir og sem varðar almannaheill og en kannski getum við bara líka biðlað til stjórnvaldum að efla þá ykkar starfi í persónuvernd og kannski aðra stofnanir sem að bera okkar hag fyrir brjósti, er ekki? Jú, ég myndi segja allan daginn við sem einstaklingar eigum bara að nota heilbrigða hugsun og gagnrýna hugsun og heilbrigða skynsemi og bara lifa okkar lífi. En átt okkur á því að ef við ákveðum að deila einhverju að þá erum við að deila með kannski fleirum heldur en við höldum en ábyrgðin liggur hjá náttúrulega fyrirtækjunum og hjá stjórnvöldunum og þau ættu að vinna þetta með réttum hætti og við eigum að geta treyst því
og eftirlitið á ekki að vera álitið kannski sem sko andstæðingur okkar allra þegar eftirlitið í rauninni að tryggja grunngildi. Ég meina við erum með sko umhverfisstofnun sem að reyna að koma ábyrninga varðandi umhverfið og matvælastofnun varðandi matvælaeftirlit og koll á kolli og persónuverndin hefur það hlutverk að ég bara láta einmitt stóru aðilana fara að leikreglunum til þess að vernda okkur. Þannig að þetta eru svona bara þetta er starfsemi sem að þarf að eiga sér stað en að samanskapi þá er náttúrulega ákall í þessu tækniumhverfi að fólk fari ekki of hratt á stað og þessir stóru aðilar passi sig áður en þeir fara illa með okkar upplýsingar. Helga Þórisdóttir, forstjóri Persónuverndar, við bara getum ekki annað en þakka fyrir starfi okkar þáu og vonum að bara starfið eflist enn af því að það er svo sannarlega þörf á því. Ég þakka ykkur hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í spjallinu. Við vonum að það hefur verið upplýsandi og ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að galdra spjallið yfir til ykkar og við förum í smá pásu og komum aftur að rauðaborðinu eftir smá stund og höldum áfram að ræða málin. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Komið sæl og verið velkomin í spjallið við rauðaborðið sem heldur hérna áfram. Til mín er komin góður gestur. Það er Óli Anton Bílvett. Bílvett, já. Bílvett fyrir gjöf. Samfélagsrýnir og dýravendarsinni. Maður búin að lesa marga greinar eftir þig í blöðunum, mjög góðar. Já, takk fyrir það. Það er alltaf svona að gefnu tilefni. Þú kemur alltaf með svolítið nýtt sjónarhorn inn í samræðina. Og mér langaði til þess að biðja að koma bara hérna núna svona á svolítlum tímamótum á Íslandi sem mörgum þykir vera eftir svokölluð mótmæli á eftir mótmæli á Austurvelli núna helgina og þú skrifar þá grein þar sem þú ert að fara dálítið yfir þessi tengsl Íslendinga við sem sagt kynþáttahatur og andúð á útlendingum, flóttafólki. Þetta er svolítið stórt svið og ertu sammála mér í því að það sé einhvers konar tímamót að þetta sé orðið svona opinská umræða? Nei, ég held að þetta sé engin tímamót Oddný. Að í raun og veru og þannig að það gerist alltaf í öllum málum að það safnast saman svona áhuga mál manna og vilji til að taka hlutina fyrir og þá auðvitað gerist það. En og ég er ekki endilega að tala Íslendinga heldur þegar ég er að tala þessi mál. Í raun og veru hefði ég viljað taka sjónarmið sem að eru svona breiðar staðreyndir flóttamenn og útlendinga. Og ég vil byrja bara á Bandaríkjunum. Að Bandaríkin, það er hvergi í heiminum sem saman koma jafnmargir flóttamenn og útlendingar sem voru og þar að frumbyggjarnir voru náttúrulega bara indjánar. Þannig að Bandaríkin eru dæmigerð þjóðfélag þar sem að eiginlega úra grúir af öllu fólki alls staðar úr heiminum. Já. Og þarna gerist það samt að þetta þjóðfélag þróast á þá lund í krafti þessar einstaklinga að verða öflugasti ríki heims efnahagslega, hernaðarlega og á margan hátt þó að sé ekki nú 330 milljónir manna samanborið við Kína til 1,4 milljarður, Indland 1,4 milljarður. Þetta er engin svakaleg fjöldi af jarðarbúum 8 milljarðar en þarna safna saman svakaleg orka og geta og ég segi að þetta gerist að miklu leyti að því að þetta kemur saman svo fjölþætt geta, hugsun, sköpunargáfa, kraftur, gleði, allt mögulegt. Og og inn í þetta spila líka ákveðin staðreynd sem er þessi að flóttamenn, útlendingar sem eru og fara ákveðin stað annan, flóttamenn
að oft á tíðum er þetta öflugasta fólkið. Að ef að sko vandræði stæði að einhver staðar, til þess bara Norðurlöndunum fyrir 100 árum, og menn voru bara að drepast úr hungri og komast alla af, að þá voru þeir duglegustu sem rifu sig upp og fóru yfir hafið til Ameríku og svona þetta að þeir flóttamenn sem núna eru á ferð í Evrópu, hvort sem eru frá Afganistan, Sýrlandi eða Afríku, að þetta er sko fólk sem að býr yfir rosalegri getu, andlegri og líkamlegri. Því taktu Afganistan til dæmis sko að fátæktin þar gífurleg og menn hafa alla nokkra fjármuni þó að ætti þetta leggja saman alla peninga til að reyna að koma manni til Evrópu sem gæti svo afla fjár þar. En sko svo verða þeir kannski að labba hundruðir eða þúsundir kílómetra yfir Írland, yfir Íran og önnur lönd þarna og leggja lífsitt í hættu. Svelta og mæta alls konar mótlæti til að koma til Evrópu, þannig að í þessu fólki sem kemst á leiðarenda býr rosalegu kraftur og þannig að það getur verið mjög gott að fá þetta fólk inn ef að það er tilbúið sem það yfirleitt alltaf til að aðlaga sig aðstæðum og þeirri nýju þjóð, því að þetta fólk skynsamt líka, það veit að aðeins með því að ég verði einn af hinum sem eru hér að þá geti ná árangri. Og maður náttúrulega sér það í Bandaríkjunum sko, hvað mikið af Indverjum og Kínverjum og alls konar fólki hefur náð þar svakalegum árangri og Musk til dæmis kemur frá Suður Afríku. En í öllu falli, þetta eru sjónarmið og ég ætla að taka eitt dæmi þetta almennt sem mér finnst að geti gilt hér á Íslandi líka gagnsemi þessara flutninga á fólki og flótta og flutninga að sko ég bjó nú í Þýskalandi 27 ár frá 1989-2016 og náttúrulega fylgdi svo mörgu þar og þekki vel til þar og líka áður en ég kom og sko þjóðir náttúrulega fara heftalega illa út á stríðin og það er allt í rúst og hörmungum og mikið búið að drepa karlmönnum og best aldrei þannig að þjóðfélagið náttúrulega var svakalega veikt, stóð svakalega veikt en það náttúrulega varð að reyna að byggja sig upp aftur og með hugviti þá en auðvitað þurfti mannafli að framkvæma hlutina og þá gerist nú það að Adenauer og Erhard og þessi menn sem voru nú bráðvirkir leiðtogar þá á 7. og 7. áratugnum að þeir opnaði dyrnar fyrir Tyrki sem voru náttúrulega fátækir og svona höfðu lítið lífstækjafæri og annað en búa til kerfi fyrir þá og þeir koma þarna inn í milljónatali og með þýsku hugviti og auðvitað krafti líka en þessum mönnum sem unnu kannski verst og erfiðustu verkin að þá var búið til þýska efnahagsundur sem kallað var sem að þjóðir fara úr því að vera í rústum í það að verða bara efnahagsta efnahagsríki Evrópu og þeir vaða fram úr Bretland og Frakklandi þó að þeirra tjón í stríðuna hafi ekki verið að brota því sem var í Þýskalandi. En nú síðan gerist það að þarna náttúrulega nær Þýskaland ákveðinu stöðu og styrk og svo náttúrulega fellur játthaldið 1990 þá opnast Austur-Evrópa og þar náttúrulega var hagur manna miklu lakari, Pólland, Rúmenía, Búlgaría og þetta fólk flæðir þá til Þýskalands og kemur til viðbóta til að hjálpa að byggja upp landið. Og sko þjóðir eini sér hefði aldrei náð þessu. Þannig að þarna koma útlendingarnir og hjálpa og í samstarfi og undir þetta ákveðinni stjórn þessara samlögunar að þá verður það til svakalega öflugt þjóðfélag og það sannast bara best á því. Sko Pólverjar eru mjög mikið í Þýskalandi en þeir auðvitað aðlaga sig öllu og vilja bara vera eins og Þjóðverjar að þeir byrja á þeir að tala eins og hægt er. En ef við skoðum stöðu Þýskalands í dag sem var sem sagt hrunið ríki og land fyrir 80 árum að þá er það 4. mesta efnahagsveldi veraldar. En það er núna 3, það með þess að komst upp í 3. Sko fremst eru Bandaríkjamenn með við landsframleiðslu, svo komu Kínverjar, svo komu Þjóðverjar. Þjóðverjar ekki nema 83 milljónir manna.
og svo koma Japanir með 125 milljónum manna og svo koma Indverjar með 1,4 milljarða. Þannig að þökk sé þessu að Þýskaland opnaði sig fyrir fyrst Tyrkjónum, svo fyrir Austur-Evrópu og gat nýtt krafta þessara þegna og þeir hafðu nutu góð stað með því að fá miklu hærri laun en þeir gátu nokt en fengja heima, að þá var þetta til svakalega öflugt ríki. Nú Holland náttúrulega öflugt ríki líka og Frakkland og þar náttúrulega úr og grúfur svo að mönnum úr Afríku og alls þar að og Asíu að það svakalegt, sko, maður sér það best á íþróttaliðunum. Þú sér fótboltalið frá Hollandi eða Frakklandi, það annar hver maður eða fleiri sem eru dökkir og aðkomumenn, sko. En þetta náttúrulega samt að nú sagt að það lífi nú lengi í klæðum nýlendu veldarna, sko, þannig að þú nefnir þetta er náttúrulega nýlendu veldi sem að margir segja kannski opni landamæri sín fyrir starfskröftum og svona það sé ekki kannski stundum langt í gamla þrælahaldi. Nei, sko, það er rétt sem það segir, en það er allur munur á því. Þjóðverjar voru ekki nýlenduveldi, eða mjög lítið. Já, hollendingur og frakkar var ég nú hugsa. Já, sko, hollendingur, frakkar og Bretar náttúrulega. Bretar eru núna. Þetta er svolítið önnur saga, sjáðu, vegna þess að Þjóðverjar opnar sig fyrir samstarfi við þessa við fólk frá þessum löndum og býður það bara velkomið og heim. Og þarna verður til alþjóðleg samvinna í Þýskalandi. En sko Bretlandi er náttúrulega mesta nýlenduveldi og þeir skuldbinda sig til gagnvart nýlendunum að fólki úr nýlendunum eigi koma og vera og vinna og allt í Bretlandi meðan á því stóð. Já, það er alveg rétt, þetta er svolítið önnur, fyrir ekki, ég þurfti aðeins bara, það voru hugreiningatengsl og nefndir þarna, en sko, hollendinga og frakka, en ég er auðvitað samt með Íslendinga. Já. Sem að náttúrulega hafa tekið á móti mikið af fólki sem kallast innflytjendur. Ekki mjög mikið. Sem að vinna störf sem að kannski Íslendingar vilja ekki. Já, og við skulum aðgreina þetta, Oddný, sko, að í mínum huga hafa Íslendingar ekki tekið við miklum fjölda flóttamanna. Að sko, ég til dæmis var að skoða það núna í gær og í dag, að ég ætlaði að hitta þig, að sko á fyrstu 9-10 mánuðum ársins í fyrra þá komu tæplega 900 Úkraínumenn til landsins og á sama tíma komu 160 aðrir menn frá öðrum þjóðum sem voru að leita vernd, flestir frá Venezuela og Gaza eða Palestínu. En sko þetta er engin voðaleg fjöldi, skilu, þetta er á fyrstu 9-10 mánuðum ársins í fyrra, 1100 manns, að einhvern veginn að menn rugla þessu öllu saman. Það er á þessum tíma í fyrrum 67.000 útlendingar í landinu, en flestir eru hér af EES-svæðinu. Sko við náttúrulega erum í EES-samkomulaginu og Schengen-samkomulaginu ásamt 30 þjóðum. Og við njótum þeirra réttinda að við getum farið hver sem til þessar landa, ferðast þar, sest þar farða að vinna þar, settu fyrirtæki þar, geta allt eins og værum bara hérna heima okkur. Og hinir geta líka. Þannig að ég hugsa bara að þetta séu jöfn bíti, að við megum gera allt hjá þeim og þeir megum gera allt hjá okkur. Við erum nú eyþjóð hérna langt í burtu, þannig að það er nú svona bara frekar sérstakt fólk sem nennir að vera að hugsa til okkar. En Úkrænustríðin náttúrulega kemur þarna og Úkrænumenn að berjast fyrir alla Evrópubúa á móti yfirgangi Rússa og gegn Pútín. Þetta er ekki Rússar, þetta er bara Pútín, sko. Rússar vilja þetta ekkert. En Úkrænumenn að fórna sínu fólki og úthella sínu blóði fyrir alla Evrópubúa til að verja þá og svo náttúrulega töpuðust landsvæði og fólk misti heimili sinn og annað og það flúði út allt og þetta var sjálfsagt að taka við því. Enda er þetta fínasta fólk sem vil vinna og læra og vera með okkur bara eins og við erum. Þannig að 900 manns á þessu tímabili í fyrra voru þaðan og ekki 160 annars staðar að. Má ég spyrja sko að því að þú segir svona að þetta er fínasta fólk sem vil vinna og þú... Ég er það Úkraínumenn, já. Já, ég veit, en ég er að meina sko bara það er jákvætt í sjálfu sér. Ég ætla ekki að vera svona leiðinlega snútur, en ég ætla samt að segja að þeir sem að
kom hérna til mín í spjall sem hefur verið að skipuleggja hérna mótmælinu á Austurvelli og voru að gagnrýna stjórnvöld fyrir þess að sagt bara fyrir að stjórna sig ekki nógu vel og vildu eitt af því sem vildu gera var að loka landamærunum fyrir hælisleitendum sérstaklega. Það yfirkeyrsla, en það sem kannski það er ekki þarf á því. Þeir ítrekuðu að þeir var ekki að móti fólki sem hingað kæmi og vildi vinna svona innflytjendum og væri ekki að móti í sjálfu sér fólki annar staðar frá og þannig en bara þetta væri raunverulega bara einhver svona köld skynsemi að hælisleitendur væru að gjörsamlega sökkva okkar þjóðarskútu. Algjör þvæla. Nú ætla ég að segja reitt að þetta er ekki, þessi menn ruglast öllu saman að þeir skilja það ekki að 95-99% af erlendu fólki sem kemur hingað er að koma hérna á grundvelli EES-samningsins og Schengen. Og flestir eru einstaklingar sem koma til að leita nýra tækifæra, til að fá vinnu og annað í byggingariðinni eða hverju sem það er, ferðaþjónustu og öllu mögulegu og það minni hluta að þessu fjölskyldur heldur þetta einstaklingar sem notfæra sér frelsið og hugsa með sér, kannski vinn ég á Íslandi núna í 3 ára því ég hef frelsið til þess, kannski fer ég til Noregs, kannski fer ég til Finnlands eða Grikklands eða Portugal. En þetta fólk bara nýtist okkur svakalega vel og bara velferðin á Íslandi veri allt önnur og miklu lakari ef við hefðum ekki þetta fólk. Hugsaði byggingariðnaðinn. Það vantar íbúðir hér stöðugt, reyndar hluta til út af því að það er að hýsa þá líka, en í meginatriðum vantar Íslendingar sjálfa íbúðir og megnið af byggingariðnaðarmönnum landsins eru útlendingar. Og hugsaðar hjúkrunarþjónustu, hvað er mikið af hjúkrunarfræðingum og með sér læknum og hjúkrunarkonum og alls konar hjálpamönnum í heilbrigðiskerfinu. Og hvernig með ferðaþjónustan, hvar myndi hún standa ef við hefðum ekki útlendingarna? Ég hef þurft að tala við Icelandair núna í nokkuð skipt út á ákveðnum málum og það er alltaf einhver sem tala bara ensku, enda er það allt í lagi. Að hugsa veitingastaðina og hótelin og ræstingaþjónustuna, með þess að landbúnaður, það er mikið útlendingum að styðja hann, fiskiðnaður, það er mikið útlendingum sem vinn í honum og halda honum gangandi. Þannig að þessi menn sem að segja ég vil ekki að þetta fólk komi. Þeir gera sér ekki grein fyrir afleiðingunum af því sem eru að segja. Ef að það myndi verða og rætast, að þá myndi allt bara falla hér og hagkerfið bara bresta. Og náttúrulega brandari fyrir mér að kaldhæðinin við þessa umræðu sú. Að það er náttúrulega sjálfstæðismenn og miðflokkurinn sem er að ala undir svona anduð við gagnvart útlendingum. Og það er náttúrulega dómsmálaráðuneyti sem stýrir einlega þessum lögum og reglum sem er að gilda komu og veru fólks. En sjálfstæðisflokkurinn er búin að vera með dómsmálaráðuneyti í 10 ár. Sigurður Andersen sem að Sigurður Á Andersen sem er nú einna haturömmust gegn útlendingum, hún var dómsmálaráðherra sjálf, Ólöf Nordal og undan henni, svo kom Jón Gunnarsson mjög harður í horni að taka gagnvart útlendingu, svo kom Guðrún, þau voru í 10 ár með þessi mál og á hverju reyndu þó ekki að laga þetta eitthvað ef þetta var svona allt ómögulegt og vitlaust. Að það sem ég segi er ómögulegt og vitlaust er það að menn geti komið hingað án þess að þeir séu skráðir og yfirvöld geti fylgst með þeim. Það er með ólíkindum, allir þessi ráðherrar sem ég var nú að nefna, að þeir skildi ekki sjá til þess að öll flugfélög eru að afhenda farþegalista við komu til Keflavíkur. Vegna þess að ef það hefði verið, að þá erum við inn á samevrópsku tölvuneti kerfi, þannig okkar menn, lögreglumenn og landamæramenn í Keflavík geta farið þar inn og athuga með alla sem eru á slæmum lista þar. Þannig að það er voðaleg vanræksla og getuleysi að það skulle ekki hafa verið tryggt með lögum eða reglugerð að ekkert flugfélög gæti komið nema að leggja frá farþegalista en loksins án og fara í það núna. Já, þeir eru nú meðal annars að krefjast þess. Já, það er sjálfsagt. Að fylgjast með þeim sem koma, hverjir eru þeir, það er sjálfsagt. Og svo er það glæpagengi náttúrulega, sem að frekar kannski teljast til túrista eða ferðamanna heldur en flóttamanna. Ættur umverulega að fá, það ætti að vera... ég er nú að tala hennan farþegalista aðalega út af glæpamönnum. Af því að glæpamenn eru
margir hverjir eða flesti skráðir einhverstaðar í Evrópu og ef við erum með lista yfir alla sem var að koma þá getum vísað þeim frá að vera komin í landi og auðvitað geta einhverju smygla sér inn á þess að hafa verið á skrá einhverstaðar og svona en náttúrulega Íslendingar nú ekki allir heilaðir englar og sko í Þýskalandi sko þá náttúrulega var í Þýskalandi og líka enn að það var að segja já hvað með þess að menn, allast að Tyrki að sko þeir vil ekki læra þýsku og aðlaga sig þá er verið að tala með eldri kynslóðurnar sem voru bara orðnar of gamlar til þess að geta byrjað upp á nýtt og gátu bara að tala sitt upprunalega tungumál innan fjölskyldunar en og svo náttúrulega verið að fárast yfir Sýrlendingum að þú getur séð það að árið 2015 þá var hún Angela Merkel kanslari að þá náttúrulega skapaði svakalega miklu erfiðleikar í Sýrland út af stríðinu, borgarstyrjöldunum þar og menn flúðu og það ár 2015 kom 1 milljón manna flóttamanna til Þýskalands ofan á alla þá útlendingar sem fyrir voru og 1 milljón að það er svona 1,3% af þjóðinni þannig að það jafngildir því að 6.000 manns hefur demst yfir okkur hér á einu ári 6.000 og þjóður tóku við þessu og Angela Merkel sagði við náum við getum það, við schaffen das og og auðvitað var uppistand og alls konar vesinn með húsnæði og allt mögulegt leikskóla og og þetta hvað að því þetta voru fjölskyldur, þetta voru meiri fjölskyldur sem komu en þarna var bara mest mentamenn, læknar og alls konar hámentamenn sem að sá enga framtíð og höfðu getu til að forða sér en ekki þeir minnst mentuðu og svona síst æskilegu ef maður getur sagt að þannig fyrir því stjórnfélag. Nei, þannig að það að Íslendingar sé að gjarma hér eitthvað yfir vandamálum af flóttamönnum og öllu þessu, mér líkar það ekki sko. En þarna kemur samt svona, þú ert raunverulega með svona bara rök og skynsamlega rök og útreikninga og reynslu þekkingu líka og ert að sýna fram á að þetta er raunverulega þetta er bara jákvætt, en svo kemur mannúðarsjónarmið þar að segja ef að einhver hefur slasast þarna á göngunni yfir eyðimörkina eða einmitt ómennta fólk er að leita hælis, sko, þú veist, á þá er raunverulega þá lítur samt að vera einhver mannúðarsjónarmið segir, sko Já, mannúð, sko, að ef að menn hafa flúið vegna fátæktar eða stríðs, sko, ef menn flýja vegna stríðs, það er náttúrulega algjör mannúðarskylda að hjálpa þeim með forsenduleyfa. Nú auðvitað er það líka brýnt að þeim sé hjálpa sem að geta ekki komist af í sínu landi eða eru með skoðanir sem hent ekki eða eru með einhver sérkenni sem að hent ekki í því þjóðfélagi, þá er þetta sjálfsagt að skoða það og það er mannúðar sjónarmið og auðvitað getum við tekið þátt í því en við getum ekki verið mjög víðtækir eða umfangsmiklir því út af því hvað við erum fáir sjálfir en ég vil gera bara mikið mun á því að eins og ég segi Úkraínumenn að þetta er Evrópuþjóð og þetta er dugulegt og velmentað fólk sem að er alveg á svipuðu stíi og við með sína kunnáttu og tilveru. En þá verð ég að nefna eitt í þessu tilviki sem er Palestína og þar er náttúrulega stríðsástand og þar er í gangi þjóðarmorð. Já, það er ræðilegt. Og til dæmis styrinn hefur svolítið Ég hef svakalega mikla samúð með þeim. Já, en að því að kannski það sem er erfitt að tala finnst manni núna, er að það hefur komið fram svona, það er ákveðin uppgangur í svona sem menn hafa kallað rasisma og líka múslimahattur þar að segja að þegar þú ert að tala þessa lista og það er bara kannski ætti að vera tæknilegt atriði að hleypa ekki glæpamönnum inn, að þá er náttúrulega út af kannski því að út af sprengjuárásinni í Bandaríkjunum á sínu tíma og þegar raunverulega Arabar voru svolítið gerðir tortryggilegir bara allir í hryðjuverka dæmunum, þá er kannski svolítið stutt í það sé hægt að bara ákvaða að það sé ekki eftirsóknarvert að fá fólk frá Palestínu, jafnvel þótt að það sé
þótt að það sé að mannúðarástæðum, að þá sé það einhver ægilegur greiði sem við erum að gera og jafnvel og þá kemur það svona stutt í að þetta sé, tala um að þetta séu framtíðar glæpamenn. Já, þetta er svakalega yfirkeyrsla sem byggist á vankunnáttu. Að það er svo sem engin ílska sem að býr á baku þetta sjónarmið, heldur er þetta bara vanþekking og miskilningur sem menn eru ekki nógu vel að sér. Að á Gazasvæðinu bjuggum 2,3 milljónir manna og þessir vígamenn sem áttu að vera þar og eru þar að einhver leyti en þá, að þeir voru taldir svona til 30-50.000. Þetta er örlítið brot af þjóðinni og svo á Vesturbakkanum býr önnur 1-2 milljón og það eru bara allt venjulegt fólk. Að þessi náttúrulega saga með Palestínu og allt það er svakaleg saga og byrja 1948 þar sem að gyðingum er bara beint ofan í Palestínu. Það býr þarna þjóð Palestínu, það er búið þarna í 100 ára en bara Sameinuðu þjóðirnar eða Bandaríkjamenn, Rússar og Bretar og Frakkar ákveða bara að demba þessu fólki þarna inn og náttúrulega gyðingar er svakalega kraftmikið fólk. Og það er bara veður þarna upp og fer í stríð og hirðir lönd og hús og annað mönnum og hefur haldið bara þeim upptekna hætti einlega síðan. Þannig að það náttúrulega hefur verið svakalega erfitt fyrir Palestínumenn að lifa við þetta og undir þessu. Og þetta voru menn með fína menningu og þjóð, bara friðsöm þjóð og allt. En svo náttúrulega kom upp öfgamenn og Hamasmenn, þessi 20-30 menn sem voru, nú búið að drepa að vera hlut af þeim, að þeir eru örlítið brot af þessu fólki og þannig það má ekki rugla svo allir saman og ef ég á að tala grimmd og hætt af mönnum að þá segi ég nú bara að það sem ég hef séð það áratugi sem ég hef fylgst með að þá hef ég aldrei séð aðra eins grimmd nema kannski í Víetnam af hálfu Bandaríkjamanna eins og hjá gyðingum, Ísraelsmönnum núna gagnvart Palestínumönnum og íbúum Gaza. Þetta er svo alversta og ljótasta grimmd sem ég hef séð. Þannig ef að menn vilja endur að óttast einhverja þjóðu sérstaklega, að þá held ég mætti bara hugsta í gyðingafrækandi Palestínumanna. Eða kannski ekki gyðinga einu sinni heldur bara til Ísraels. Já, ég er ekki að tala gyðingum allan heim, en auðvitað er það líka svo þar. Að ég áfellist ákveðin hóp Netanyahu og marga aðra þessar hægri öfgamenn og tel þá bara illfíkli og glæpamenn en svo bara stór hluti af gyðingum Ísraelsmönnum sem eru bara fínasta fólk þannig maður getur þess vegna ekki orðni sagt gyðingar er allir drullusókar Palestínumenn allir drullusókar þetta er allt blandað og líka við Íslendingar það er líka drullusókar hér auðvitað glæpamenn og alls konar vandræðmenn hér sem verður að taka og dæma á Spáni og hér og þar þannig að, en lykilspurningin eru útlendingar og flóttamenn að gera okkur ógagn og valda okkur vanda eða eru þeir að gera okkur gagn? Og þá segi ég megnið af þeim er að gera okkur gagn og eru hjálpa okkur verulega til að auka hagvöxt og auka velsæld og velferð. Lítill hluti af þeim hefur verið hér til hafa verið íþyngjandi og þar á meðal náttúrulega eru Úkraínumenn að því að við höfum þurft að sjá þá og sinna þeim bæði með húsnæði og leikskóla og skóla og allt mögulegt en þeir eru að vinna fyrir okkur miklu þarfara verk en við erum að gera fyrir þá við erum að skila þess tilbaka og svo koma þarna tveir aðrir hópar Palestína og Venezuela og þetta er bara engin fjöldi að grein sem ég var að lesa sem er nú eftir klára konu Karen Kjartansdóttur og hún var búin að kanna það og fara ofan sauman á því hvernig hefði verið með íbúa Venezuela sem kom hingað og fengu þetta vernd að fyrst fengu þeir vernd og það liði einhver par ár og 85% voru komin í atvinnu svo var ákveðið að aflétta verndinni draga tilbaka og þá gat fólk ekki unni lengur og svo tók tíma að koma því aftur þá til sinna heimahagar sem var nú svona harðneskjulegt allavega í mínum huga með fólk sem var í vinnu og var að leggja eitthvað að mörkum var að vinna, var að þjóna Íslandi borga skatt og annað og stóð sér bara vel og en það er ákveðið svipta það dvalarleyfi að nú sé allt orðið fínt í Venezuela sem er náttúrulega alrangt
og þá missir fólki atvinnuleyfi en varð að vera hér einhver mánuði eitthvað í framhald af því og þá þurfti Íslenska ríkið að sjá það eftir það að því að hafði ekki laun sjálf. En þú ert náttúrulega sko mannvinur og ert að segja það náttúrulega bara auðvitað okkar skylda að taka á móti fólki sem á stríðsráðum svæðum og öðru að einhverju marki. En þú ert líka alþjóðlegur kaupsýslumaður og ert líka búin að reikna þetta út og ert líka þar með að deila því með okkur að þetta eru bara rangir útreikningar sko varðandi þetta að þetta sé að slíga innviðina og svoleiðis að það eru bara rangir útreikningar. Það algjör rangfærsla það bara, ef ég segi það bara hreint út hrein heimska, Oddný, sko, það hrein heimska. Menn skilji ekki, get ekki lagt saman plús og átt að sjá hvað er plús og hvað er mínus. Að þessir ágættu menn sem að vilja útlendingarna sem koma úr EES-löndunum eða í gegnum Schengen, að hvar stæði Ísland og allir atvinnuvegir þessa lands ef að það fólk væri rekið allt og myndi bara hverfa, 70.000 manns. Þetta fólk heldur bara fjölmörgum líkil atvinnuvegum gangandi og hvar var Íslendingan sem gæti tekið við? Hér er engin fólksfjölgun, við erum að hjakka í sama vari. En hvað gengur þá þessu fólki til sem er... Já, ég náttúrulega það verður að svara fyrir það sjálft, Oddný, en ég get ímyndað mér það að það gangi það bara til að það skilji ekki samikið hlutana, að það alls konar einhlíða áróður og fólk heyrir þetta og sér og les. Og óttinu þetta, að það sé að missa eitthvað úr... Það er að hirða okkur vinnu. Er einhver að hirða sko á hótelum eða í ræstingaþjónustu eða í fiskiðnaði vinna af Íslendingum. Þeir vilja helst ekki fara í svona störf sko og þeir eru að taka okkur leikskólana og húsnæðið en þeir eru akkurat að byggja okkur húsnæði og leikskólana og þeir eru að leggja okkur til fólk til að reka leikskólana. Þeir eru hættulega rangfærslur, upplýsingu óreiða. Já, þetta er það. Þetta er það sem er náttúrulega kallað nú til dags fake news, þetta er fake news, falsfréttir, að þær breiðast út að náttúrulega hætta við internetið og allt sem að þar fer fram er þessi ör og mikla útbreiðslu og þessi einfallleiki að segja eitthvað ósatt og láta það vaða út allan heim annarkvæmt búa til að veit ekki betur vera svo heimskur að sko við náttúrulega lifum á hættulegum tímum og það er náttúrulega rosalega þýnga mikið að góðar og sannar upplýsingar koma á móti til að halda niðri sko þessari bylgju ósanninda og rangfærslna. En ég segi nú með Íslendingar sem eru móti útlendingum að ég hugsa að það sé nú bara flest ágætt fólk og þetta eru þjóðirni sinnar í sig, það eru margir sem eru þannig eðlisfæri bara, það er í eðlinu að það sem er mitt, það sem ég verð að verja það má ekki koma nála því og ég verð ekki að deila því með öðrum og allt þetta að þetta fólk er eitthvað að taka mér, það bara er ekki að taka mér, það er að gefa mér, það bara verður að skilja þetta. Við verðum að hætta hér, það var ég ætla að segja eitt mál við hressandi að fá þig. Heyrðu, takk fyrir að spjallið, en ég ætla að segja eitt við vegna að það er verið að tala að það sé erfitt að losna við fólk sem að menn vilja losna við og ég náttúrulega er alveg sammála því að allir sem hafa brotið afstjóru í Íslandi þá að reka þá beint úr landi senda þá bara með fyrstu vél sko en það gengur erfið að ná þeim og koma þeim í burtu og annað og ég las grein það ég hitti fyrir að það var búið að kanna kostnað við rekstur á íslenskum fangelsum það var nefnt sem var skipið í það og vann í 1,5 ára því og hún kom það í niðurstöðu að þetta var 1921 sem niðurstaðan kom að það kostaði 17.000 á fanga á mánuði að halda fangelsu og sjá fangana og þá sagði ég skrifaði ég nú sjálfur grein í blað það var reyndar sko fyrir 2 árum þá ég byggði á þessum upplýsingum að þá var það nú komið á stig að það mátti ætla að það kostaði 2 milljónir á mann á mánuði að halda fangelsi á fanga og það sama gildir náttúrulega þá útlendinga ef á að fara að búa til einhver brottfarar fangelsi þannig að ég sagði nú þá og skrifaði nú til Guðrúnar sem var nú þá dómsmálaráðherra að sko væri ekki miklu nær með þetta fólk sem erfitt að losna við og við viljum losna við að segja bara við það að ég skal kaupa fyrir farmiða þangað sem þú vilt fara ég skal hjálpa þér að fá vegabréfi eða þau persónugögn sem þarf til að geta farið og komið þar að
og ég látið hafa 10.000 eurur, 1,5 milljón í Farareyri og þú getur á reynd að koma þér fyrir og bjarga þér á þeim stað þú vilt fara á. En þessi 1,5 milljón sem við hefum lagt þessari persónu til myndi jafngilda fangelsisvist þessari persónu í 3 vikur. Skilurðu? Að menn verður að reyna að hugsa aðeins út fyrir búrið sko og átta sig á því hvernig hægt að leysa hlutina. Þannig að þetta var bara viðskipti í staðin fyrir að halda þess að menn kannski ekki mánuðum ára saman í fangelsi og borga 2 miljónir mánuði per mann. Losna bara við hann fyrir 1,5 milljón. Og hann hefur verið glaður. Ég get ekki svarað, ég get ekki einhvern veginn áttamaðu hvort þetta góð hugmynd eða ekki, en allavega gaman að ræða við og heyra þína sín og greinilega mikil þörf á því að ræða þessi mál, bæði teknilega og í stóru samhengi miklu meira og vera óhrætt við að Það er þegar þú segist ekki að það dæmt þetta, að þá endur tekið bara þessa tölfræðilegu staðreind ef þú heldur þessum útlensku glæpamenn í fangelsi ég skildi mánuð það kostar ekki 2 milljónir á mánuði en ef þú borgar 150.000 fyrir að láta sig hverfa aldrei koma aftur þetta eru viðskipti sem alltaf marg borgar sig það eins og ég sagði við þig þetta hljóma mjög samfærandi ég hef verið kaupsýslu 50 ár skilur þannig að þú ert í kaupsýslu, ég er heimspekingur þar ég myndi alltaf svo að vilja meta þetta í ljósi heildar hugmyndar sem ég efast ekki að þú hefur gert líka og þannig við þurfum að ræða þessa hugmynd betur og fá hérna fangelsismála fólk kannski í spjall en ef ekki segja þetta gott núna í bili. Já, þetta ljómandi gott, takk hérlega fyrir spjallið. Óli Anton. Ég heiti Óli, sko, ég norskur, ég fættur Nóri. Já, Óli. Ég heiti Óli og náttúrulega gott kallar Óli. Óli Anton Bíldvett. Já, rétt. Rétt núna og samfélagsrýnir og dýraverndarsinni. Já, og kaupsýslumaður. Það er eiginlega alveg efni í annað spjall, hvernig þú ert með, hvernig þín sín er tilkomin og svona, en það... Nei, sko, Odni, ég segi nú bara par setningar viðbútt. Sko, máli er það að þú ert ungkona á besta aldri, fædd 72 og sko, það er voðalega munur á því að vera þar eða vera það sem ég er, en maður lifir 1 eða 2 eða 3 áratugi til viðbótar þá náttúrulega ef maður er forvitin og fylgjast með og vita hvað að ske að þá náttúrulega lærir maður meira og eftir sem maður náttúrulega sér meira og skilur fleira ef maður hefur getur til þess að þá náttúrulega getum við svona metið hlutin þá metum maður hlutin öðruvísi. Já, en það er nú ekkert allir sem taka sér það svigrúm, nýta sína reynslu til þess að eins og búa til svona visku og miðleginni þannig að við þakkum þér fyrir að koma að rauðaborðinu og ég þakka hlustundum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í spjallinu sem er nú ekki lokið, þessi samræði er eiginlega það mikilvæg við þurfum að halda henni áfram. Ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar og segja þetta gott í bili, förum í frímínútur og höldum áfram að finna leita sannleikans, alveg rétt, takk. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og verið velkomin að rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góður gestur. Þorvarður Árnason, eða Þorri, forstöðumaður rannsóknarseturs HÍ á Hornafirði og hann er fræðumaður í umhverfis hugvísindum. Ljósmyndari, listamaður og rithöfundur. Ég baði að koma til þess að segja okkur aðeins meira frá þessari bók sem ég ræddi nú hérna í vetur einhvern tímann þegar þú kom til mín að segja mér frá starfsemi, mjög mikilvæg starfsemi rannsóknarsetursins en við lögðum upp með að ræða bókina og svo fórum við að tala rannsóknarseturið sem er náttúrulega bara að þetta tvennt má segja ennú samtvinnað en þetta er alveg gríðarlega mikilvæg bók og ég bara óskaði til hamingju með hana. Takk. Og eiginlega íslenskri þjóð fyrir að vera búin að fá þetta eiginlega svona manifesto fyrir náttúruvernd og ég veit ekki, einmitt umhverfis hugvísindi kannski. Þú ert eiginlega búin að leggja hérna upp hálfgert prógram fyrir okkur sko. Því að þú lýsir hérna mjög mikilli, þú lýsir í þessari bók
dálítið hvað hvar vantar, ekki bara í kortagerð varandi víðernin heldur svona eins og okkur vantar svolítið núlpunktinn til að átt okkur á því á hvað forsendum við eigum að berjast fyrir víðernunum og náttúrunni og Nákvæmlega, sko, það út af þessu þegar að víðernin verða formlegt viðfang náttúruverndar, það að segja þegar að víðernin eru svona skilgreind með lagalegum hætti, þá breytist staða þeirra sko talsvert og það sem sagt 1999 sem að víðerni eða ósnortið víðerni svo að hét sett inn í náttúruverndarlög og síðan í kjölfarið sko fara alls konar hlutir að gerast. Það sett að stað vinna við kortagerð. Það farið að taka víðerni inn í umhverfismat. Það farið að horfa svona einhver leyti á möguleikan á því að stofna verndarsvæði víðerni og svona ekkert af þessu var kannski hægt áður en að þetta sko fyrirbæri var skilgreint með lagalegum hætti. En þú ert samt að segja að þessi lagalega skilgreining henni sé ábótavant. Já, hún sko hún barnsins tíma og ég ekki að áfellast á nokkurn hátt eða gagnrýna það fína fólk sem að skilgreindi hugtakið á sínu tíma. Þetta var starfshópur sem var skipaður af umhverfisráðherra að frumkvæði þingmanna kvennalistans og bara úrvalsfólk í þessum starfshópi og þau hefðu ekkert mjög langan tíma, þau hefðu 6 eða 9 mánuði til þess að vinna skilgreiningu drauga skilgreiningu sem síðan var tekin orðrétt upp í lögunum sem kannski segja manni að alþingismennir þeir voru kannski ekkert mikið að hugsa þetta en kannski það ýmis konar gallar á þessu frumstarfi sko það var mjög lítil fræðileg þekking fyrir hendi á Íslandi á víðernum eða wilderness sem þetta lykilhugtak sem notað í alþjóðlegu samhengi og þá passa sig að má ekki rugla þessu saman við fyrir bara eins og wildland sem ákveðin nálgun sem var þróuð í Skotlandi og svona og það sem að wilderness svo hugmyndafræði mynda mjög mikilvægan kjarna í náttúruvernd almennt út allan heim og þannig að sko það sem að nefndin gerði svona eftir því sem að mér sýnist miðað við það að fara svona horfa aftur á bak að þau tóku sko svona kjarnahugmyndina víðerni sem wilderness úr bandarísku víðernalögunum sem að voru sett 1964 svona 15 árum áður en að þessi nefnd tekur til starfa. En hins vegar þá leituðu til Noregs eftir tæknilegri útfærslu á því hvernig var hægt að gera þetta. Af því að Normenn höfðu svona á 9. áratugnum byrjað að reyna að kortleggja víðerni en þá reyndar fyrst og fremst á skipulagsforsendum. Og síðan þegar að starfshópurinn skeytir þessu tvennu saman, þessari svona náttúruverndar hugmyndafræði frá Bandaríkjunum og þessari tæknilegu skipulagslegu nálgun frá Noregi, þá verður úr þessu svona hálfgerður óskapnaður. Já, það gæti svona, mann finnst það gæti verið góð útkoma að blanda eitthvað svona tvennu úr sitt hver áttunni, en getur verið missefnað. Það eitt sem ég langar að nefna þegar þú ert að segja að þegar þú segir svona ákveðið, það má ekki rugla þið saman við hvað séru, víðerni eru annað heldur en það wilderness, heldur wildland, sko, og þú náttúrulega ert mikið í þessum skilgreiningaratriðum og þótt að bókin sé vel skrifuð og mörgu leyti fagurferðileg að
þá hún líka mjög nákvæm, sko, fræðileg og mann hugsa með sér að það búið að gagnrýna svolítið núna eins og fræði fólk fyrir það sé alltaf að segja hvaða orð megi nota og svo leiðis. En að því þú ert að nefna lagaramman, að þá kannski stundum áttum við okkur ekki á því hversu mikilvæg, að þú ert raunverulega ekki að tala að fólk megi ekki nota það í ljóðum eða eitthvað svoleiðis. Nei. En þú ert að tala að því að þetta einmitt liggur, þetta hugtök sem að liggja allir grundvallar lögum. Akkurat. Og sem að varða þá raunverulega bara okkar framtíð mjög og þannig að það þarf að vera nákvæmt, sko. Já, og það sem að sko, náttúrulega það sem ég set mest út á þessa upphaflegu lagaskilgreiningu sem að síðan hefur breyst aðeins í núgildandi náttúruverndarlögum og það fjarvera náttúrunnar sjálfrar sem að mér finnst náttúrulega algjörlega með ólíkindum. Að hérna ertu að tala sko villta náttúru sem að getum líka talað sem hið náttúrulegasta í náttúrunni og hún hvergi nefnd á nafn í þessari skilgreiningu. Því hún ekki hagaðili, það ekki það? Nei, það bara vegna þess að sko það sem að við þurfum að horfa á ef við viljum að víðernin taki raun að veru til náttúrunar, þá þurfum við að horfa á gildin sem í náttúrunni sjálfri. Og það þýðir það og þarf að hafa þá einhverja mælikvarða, einhver viðmið á það hvað það í villtri náttúrunni sem skapar henni gildi, sem sagt óháð manninum. Síðan til viðbóta við það koma alls konar mannkverf gildi sem líka mjög mikilvæg. En grunnurinn þessi. Við erum að tala það náttúrulegast í náttúrunni og við þurfum að ná utan náttúruna í víðernunum. Það stóra verkefni okkar í dag. Og einhver leyti helgast þetta af því að rannsóknir á náttúru Íslands, þær bara ennþá svo ófullkomnar. Ef við samanburði við nágrannalöndin okkar, þá stöndum við bara alveg hrikalega illa. Þetta bara þetta náttúrulega algjörlega fjarstæðukennt og þetta svona, ég veit ekki hvort þetta meðvitað eða ekki, en það samt auðvitað búið að halda rannsóknum á náttúru Íslands, líffræði, jarðfræði, landfræði, öllu, í fjársvelti, svo áratugum skiptir. Og ég þekki þetta líka, sko, eftir að hafa unnið svona innan stjórnsýslunar sem sérfræðingur í faghópi rammaáætlunar, að í rammaáætlun, í faghópnum, okkur ætlað að meta svona alls konar virkjana hugmyndir og hvað höfum við til að meta hver grunnur matsins, það þessi gögn. Já. Rannsóknir og þau bara oft þannig að það ekki hægt að meta þetta almennilega því það skorti gögn og þegar það kemur að landslagi og víðernum þá staðan ennþá verri af því það hefur engin opinber aðili á Íslandi staðið fyrir eiginlegum rannsóknum á landslega víðernum. Náttúrufræðistofnun hefur staðið sig eins vel og bara mjög vel, eins vel hægt að búast, varðandi jarðfræði, plöntur, fugla og ýmislegt fleira. En þeir hafa aldrei haft neitt svona mandate til þess að rannsaka landslag á víðerni og fyrir vikið í rauninni einu rannsókninar sem eru til á þessum mikilvægu náttúrufyrirbærum. Þær eru unnar af akademikurum, af fræðafólki sem svo aftur háð því að fá rannsóknarstyrki. Og bara á þeirra persónlegu hugsjón og ástríðu. Og jáfnvel þessar stofnanir sem eru til staðar, þær eru líka háðar í styrkjum og það er vöntun á stöðuleika virðist vera til þess að svona áframhald rannsókna því að það er ekki vöntun á fræðafólki eða sem rannsakendum virðist vera á Íslandi og það vantar ekkit upp á viljan og getuna, það? Nei, sko þvert á móti. Við hefum úrvals vísindafólk á öllum sviðum og sem sagt, ef við tala sem akademiker þá okkar tilvera þannig að okkur býðst að sækja einu sinni ári styrk til Rannís og það úthlutana hlutfallið einhvers staðar milli 10 og 15%. Sem þýðir það að það vitamál að 80-85% af umsóknum sem eru skrifaðar þær munu aldrei ná í gegn, munu aldrei fá styrk. Og tímasóunin
sem að fer í þetta. Fólk þarna að vinna í marga vikur og ég vil mánu í að semja hágæða umsóknir sem að eiga síðan bara örlitla möguleika á að verða einhverju. Og svo endur tekur þessi í 2-3 ár, annarkvæmt þangað til fólk fær styrk eða gefst upp. En þetta kannski, þetta staðan auðvitað út allan heim. Hún held ég slæm á Íslandi, miðað við Norðurlöndin, ég hef ekki alveg nýjasta samanburð með það. En þetta auðvitað bara svona gerast kaupin á eyrinni, ef þú ert í akademíunni. Nú, eitt af því sem að fylgir þessu náttúrulega mjög mikill samkeppniskúltúr sem að hefur ýmiss konar áhrif, en meðal annars það að hann spillir fyrir því að fólk vinni saman, að vinni þverfaglega, að deili þekkingu. Af því það allir að bítast sömu örfá krónurnar. Ég hugsa sér, en leiðinlegur andi þá sem að skapast í... Já, ég meina aftur, ég veit ekki hvort þetta meðvitað eða ekki, en þetta það sem að gerist. Og þannig að það sem að þarf að gera, það þarf að gera stóra átak í því að ná sómasamlega utan náttúrulega fjölbreytni á Íslandi. Og þegar ég segi náttúrulega fjölbreytni, þá á ég ekki bara við líffræðilega fjölbreytni sem gríðarlega mikilvæg, heldur líka jarðfræðilega fjölbreytni landslags og fjölbreytni víðerna. Og þetta það bara gerast ekki seinna en á morgun, sko. Við getum ekki beðið eftir þessu. Núna eru endalaus áform í gangi hér og þar alls konar framkvæmdir sem að munu spilla náttúrunni. Munu draga úr líffræðilegri fjölbreytni, munu eyða jarðminjum, munu eyða víðernum, gjörbreyta landslagi og á meðan en við höfum ekki á meðan við höfum ekki þessa þekkingu sem við þurfum, að þá svo auðvelt bara að láta þetta einhvern veginn bara flakka, Já, en svo líka það ekki auðvelt þegar það búið að fjársvelta og rannsóknir og kannski niðurstöður, jafnvel rannsóknir sem hafa verið í gangi í mörg ár og hefur síðan ekki fengist loka fjárveiting til þess að vinna úr og miðla þá niðurstöðum og skýran hátt og svo leiðis, að þá myndast kannski ákveðið millibilsástand og svo svona ögurstund og eins og núna, við erum svolítið þar sem talað orkuskort og það talað alls konar krísur sem við erum í og þá kannski litið til þessara gagna og laga sem ættu að nýtast við að móta framtíðar sín og framtíðina bara og þá ákveðin skortur og þá í staðinn þá ekki bara kyrt, þá ekki hættan á að komi bara raunverulega þessi norska ekki norska en svona einhver skipulagshugsun eða bara einhver kortagerð sem byggist sem bara byggist á framkvæmda eða jafnvel á ég veit ekki, sjónamiðum ekki endilega erlendra, bara stórfyrirtækja eða gróðar sjónamiða komið í staðinn, ég að meina það sem oft kemur einhvern veginn það sagt, látið eins og þetta sé ekki fyrir hendi þessi þekking og það svo ósangjart fyrir alla þá sem eru búnir að vera að leggja líf sitt undir að rannsaka en hafi ekki fengið fjármagn til einhvern veginn að skila því lokasprettin. Já, náttúrulega meðan að þetta ástand ákveðins þekkingarskorts að það allavega ekki hægt að kannski svara spurningum með þeirri vissu sem að vísindamenn vilja geta svarað. Því það bara, við þurfum svona okkar grundvallar motto eða bara grunnurinn okkar starfi það að við séum áreiðanlegir, við séum heiðarlegir og ef þið finnst vera mikil óvissa í þínum rannsóknum að þá mjög erfitt fyrir fólk að koma fram fyrir skjöldu að það það fólk sem að þekkir efnið alveg út og inn og það veit líka hverjir annmarkarnir eru betur en okkur annar og síðan auðvitað Þetta meina þá að fræða fólk sem sagt raunverulega hiki við oft að fara að miðla niðurstöðum sínum af því það hefur ekki nægilega góð gögn til þess að koma með alveg afgerandi svar á vísindalegum forsendum og þá í millitíðin bara raunverulega allar þar rannsóknir einmitt settar
út í kuldan og tekið einhver svona afgerandi þekking sem byggist á vissu, er þetta meina svo leiðis? Nei, það er bara tekið einhver handofskend ákvörðun af því að hérna vísindalega vissa liggur ekki fyrir til að undirbyggja sko stefnumótunina eða ákvörðuntökuna og þá gera menn bara það sem sýnist og þá bara vísa þær í einhverja hérna einhverja dægurumræðu eða einhverjar hérna hugmyndir, sko þessi ótti sem búin að magna upp núna undanfari misseri varðandi orkuskortin, sko þetta er náttúrulega, þetta er svo ósiðlegt að ég bara ekki tvall að tala þetta. Nei. Og þarna samankomin hvort það samantekið ráðið ekki, þarna sem sagt stóri hagsmunaaðilar, þarna stór fyrirtæki og þarna stjórnvöld, eða voru allavega, sem að lögðust allavega eitt við það að búa til einhverja rússagrílu, þetta svona bara með svipa á rússagrílan hérna í gamla daga, eða fólk mann eftir henni, og þú veist að búa bara til andrúmsloft ótta. Að því hérna, það verður ekki til neitt rafmagn fyrir ísskápinn eða tölvuna. Við vitum það, allir sem að vilja horfa á hlutina vitum það að það engin orkuskortur í Íslandi. Það eins og skortur á útsölu orku til fyrirtækja sem ekki tilbúin að borga sama verð á almenningu borgar eða ylræktundur. Sko, þetta náttúrulega bara kerfislægur heimatilbúin vandi sem að hluta til sé að magnaður upp með það að það í gangi ákveðin spákaupmennska að nú allt í einu semst hægt að versla með orku eins og hverja aðra vöru sko, eins og þetta væri gull eða demantar og þetta svo aftur að kýla upp verðið og svo sem sagt ekki hægt að koma því í gegn að almenningur eigi að fá tryggða orku við sem að notum 10% af því sem framleitt af því að fyrirtækinu það fyrir mismunum á einhverju samkeppnisgrundvelli að almenningur fái að njóta þess að megnið af þessum virkjunum og öllum þessum framkvæmdum borgaðar af almannafé og þetta okkar land og okkar náttúra sem verið að setja undir þessa framleiðslu. Þú ert eiginlega má segja í þessari bók, Víðerni, verndun hins villta í náttúru Íslands, þá má segja að þú sért að skrifa ákveðin grunn fyrir bæði almenning á Íslandi þá í þessu samhengi, þar að segja, upplýsingar, kortlagning, taka saman þekkingur ótrúlega mörgum áttum og náttúrunar, eiginlega, þú ert að gera þetta fyrir almenning og náttúrunar má segja, þú ert að draga fram svolítið röddi náttúrunar og skýra fyrir okkur bæði á mjög vísindalegan máta en mjög aðgengilegan verið að segja og hrósa þér fyrir það, eða sem sagt ég veit ekki hvort mitt hrós eitthvað, eða sko ég bara meina þetta svona, það svo gaman að lesa þetta að þú ert alveg að fara að detta inn í alveg ofboðslegan kima í einhverjum fræðum en þá kemur þetta baka og maður heldur áfram þannig að eins og þú segir, þú ert að segja það vantar svo mikið líka heildarsýnina og að detta ekki bara inn í eitt PowerPoint show hjá einhverjum businessmanni sem ætlar að fara að kortleggja og búin að gera það með kannski glæsilegum hætti á einhverjum skjá og fólk hefur eiginlega ekkert sko engin ansvör nei. Og það svo erfitt að segja bara já en náttúran það er búið að þrengja umræðina svo mikið sko að þú þarft að eina sem ég getur svarað að svara á sömu forsendum en þá ertu kannski bara að tala brota af stórumyndinni en þú ert þú ert bæði að tala mikilvægi heildarsýnarinnar og þú ert að leggja mikið innlegg til eða hornstein inn í þessa heildarmynd og þá fattar maður strax auðvitað þú ert að tala líka þessa kortlagningu og forsendur hennar og þú ert að skoða svo mikið forsendur í umræðinni að þá þarf að gefa því ákveðin gaum og tíma sem að síðan spurningin skilur, hver mun taka við þráðunum og verður áhuga á því að skapa þessi heildarsýn. Já, einmitt sko það kannski ég má segja svona eftir á hyggja og þá var svona vandamálið eða svona
var í þetta hvers vegna víðernavernd á Íslandi svo lítil og svo í svo miklu skötulíki. Og þá svo fór ég að reyna komst ég að því að þarna var svolítið mikið svona stór og þéttur flóki sem að í bókinni þá nálgast þetta með því að brjóta vandamálið upp í 5 minni vandamál. Sem sagt í fyrsta lagi orðanotkunina, hugtökin, síðan kortagerðina, síðan gildin og svo stjórnsýsluna sem er líka stór þáttur í þessu, bara praktíkin í kringum þetta. Og síðan í síðasta kaflinn snýst svona í kjarnan ákveðna sýn mína á sem sagt mikilvægi víðernanna fyrir fagurferðilega reynslu og upplifun sem að ég lít á að sé raunni bara djúpt inn í kjarna okkar sem manneskjur. Sem sagt siðferðið og fagurferðið að það svona í mínum huga það vega nokkuð neginn jafnt. Og við getum talað lengi það en allavega þá svo kemur í ljós að þetta svona þessir, þó ég sé búin að smætta þetta að brjóta þetta niður í 5 minni vandamál og þá eru þau alltaf eitthvað að tunna saman. Það sem ákvarðanir sem eru teknar í kortagerð, þar geta haft áhrif á stjórnsýsluna, mikil áhrif á stjórnsýsluna. Það geta líka haft áhrif á hugtakanotkunina með því að festa þessa norsku sýn í sessi sem ég kalla í rauninni neikvæða nálgun á víðernin af því að hún horfir eingöngu á neikvæða áhrif af hálfu mannsins eða möguleg neikvæða áhrif af hálfu mannvirkja eins og virkjana, háspennulína, uppbyggðra vega og þess háttar. Og síðan sér maður líka í stjórnsýslunni þar eru ákveðnir meinbugir. Til dæmis það hefur aðeins 1 verndarsvæði á Íslandi verið tilnefnt vegna víðerna. Og það Drangar á Ströndum. Og það var að frumkvæði eiganda. Það kom ekki frá ríkinu. Og í öllum þessum tillögum sem hafa komið frá Náttúrufræðistofnun sem eru margar rosa fínar að nýjum svæðum sem verðskulda vernd, þá ekki eitt einasta víðerni, ekki eitt einasta landslagsverndarsvæði þar. Og það er flókið mál að útskýra það en allavega þetta er afleiðing af ákveðnum ferlum, ákveðnu þróun sem búið að vera í gangi innan stjórnsýslunar og í lagaumhverfinu. En þetta er niðurstaðan. Og það er ekkit útlit fyrir það að það verði nýtt víðerni vernd á Íslandi næstu árin. En þú lýsir í svolítið að þetta eins og hugafarið sé ennþá innan stjórnsýslunar og kannski hjá þjóðinni svolítið að við erum föst í einhverjum gömlum hugsunarhættu að þetta sé þetta ónýtilega land eða við hugsunum þetta út frá landbúnaðinum eða svoleiðis, út frá einhverju framkvæmdum og framfara sín og þetta sé þá einmitt eins og þessi svæði sem skiptir engu máli í því sambandi eða svoleiðis. En þú ert raunverulega að sýna fram á að þetta er raunverulega bara eins og rannsóknarstofa. Þarna eru það merkileg ferli sem að við verðum eiginlega að varðveita til þess að læra, til þess að eiginlega bara geta, ég veit ekki, bara lifað áfram á jörðinni eða hvað. Þetta eru það stór merkileg ferli innan akkurat þessara svæða og svo er þetta að segja líka að þetta sé bara gott fyrir okkar, eins og þú segir, upplifun og líðan og bara, og hvernig við nálgumst þessi svæði. Er það ekki svona niðurstaðan? Jú, það eru vissulega eru þarna heilmikil vísindagildi í húfi. Það er að segja að með því að hafa ákveðin svæði þar sem náttúran fær bara algjörlega ráða ríkjum þá getum við sem sagt fylgst úr fjarlægð með því hvernig náttúran haga sér eða hvað hún gerir þegar hún fær að vera í friði. En síðan eru önnur og mínum að þetta er svona mikilvægari rök sem eru einfallega bara virðing okkar gagnvart náttúrunni.
að við séum reiðubúin að skilja eitthvað eftir handa náttúrunni sjálfri. Að við þurfum ekki alltaf og allstaðar að setja marka okkur á náttúruna til þess að nýta einhver meint auðæfi hennar eða breytin í peninga og þarna erum við svolítið komið bara að kjarnanum í hugmyndafræði náttúruverndar, að það sé eitthvað í náttúrunni og það er enda gríðarlega margt sem verðskuldar verndun á hennar eigin forsendum. Svo til viðbóta við þetta þá kemur þetta samspil sem sagt manneskju og náttúru og þar þurfum við að byrja að gera okkur grein fyrir því að við erum afsprengi hvors tveggja náttúrunnar og menningarinnar og við sem manneskjur við fæðumst inn í heiminn með ákveðna siðferðisvitund og ákveðna fagurferðivitund og síðan svona, maður segja, það sem við gerum á þessum 80, 90, 100 árum eða hvað það sem við fáum að lifa og það snýst það að þroska þessa hæfileika og láta gott á okkur leiða, skipta máli og það er allavega mín sýn á þetta að lífa á tilveruna, sko. Og þú sér, einhvern veginn þú segir kannski ekki alveg beinlínis í einnig settingu að þú ert samt raunverulega að nýta ringi eða þú veist, mann skilst að þetta hugarfar, mannsins og þetta siðferði að það sé bara, já, einhvern veginn samofið þessu viðhorfu okkar til náttúrunnar og það sé beinlínis mikilvægt að rækta tengslin við náttúruna þessi virðingu gagnvart bara hinnu vilda og stjórnlausa í staðin fyrir að vera hrædd við það, sko, og þannig að þú tala líka ástina sko, en þetta svona, maður skilur alveg kannski einhverju skipulagsverkfræðingar verið svolítið hræddir þegar að lesa þarna ástina og ástina og og þetta vilda. Já, ég held enda að skipulagsfræðingar séu nú upp til hópa mjög vísýnt og skynsamt fólk, sko, ég hef nú átt þeirra gæfu að kynnast þeim nokkrum, sko, því ég vann hluta mínu verkefni mjög náið með skipulagsstofnun og kynntist mjög góðu fólki þar sem hafði bara líka mikil áhrif á mig, sko. En það er alltaf þetta huglaga element í náttúruverndinni sem að er svo erfitt að fyrir fólk að höndla og þarna er svo auðvelt að kasta því bara út á borðinu sem einhver tilfinningasemi eða einhver rómantík, sko. En málið er það að ef þú hugsaðir þetta út frá þér sjálfri sem manneskju, þú veist, þá er það akkurat þetta sem skiptir máli, þú veist. Það er þessi djúpatenging sem að þú getur náð við villta náttúru og það sem ég er að segja með því að taka ástina inn í þetta, umhyggjuna, er að þessi tengsl sem eru bæði af siðferðilegu, eða eru svona grunnurinn að þeim fagurferðilegur, síðan þegar að maður er búin að ná að mynda tengingar að þá fáðu með gegnum fagurferðið, að fáðu líka á sig siðferðilega vít. Já. Og þetta er í rauninni ekkert ósvipað því hvernig við myndum tengsl við annað fólk. Nei. Og sem sagt, við getum talað mjög fjálglega um siðgildi og siðferðileg verðmæti, en allavega minn mentor og vinur, Páll Skúlason, sem að er svona, hans hugsun er svo sem að ég hef mikið tiltekið mér og hugsað áfram að siðferðisleg verðmæti þau raungerast í athöfnum fólks, hvernig við raun að vera komið fram við aðra. Við getum talað frelsi og jafnrétti og bræðralag og umhyggju, en ef við síðan komum fram eins og skítælar við fólki í kringum okkur, hvort sem það er fólk af erlendum uppruna eða fólk sem á við einhvers konar hömlur að ræða eða fólk sem að
hefur ekki sömu kynvitund og við sjálf, þú veist, ef við komum fram bara af skeytingarleysi og ég vil bara ílsku við annað fólk, þá náttúrulega alveg tóntmál að tala einhver siðgæði og það sama gildir samskipti við náttúruna að sko í mínu tilfelli, og ég kannski ekki dæmigerður, en að því við töluðum rannsóknarsetrið áðan, að þá var það svona ákveðin auka afurð eða auka verkun, side effect, af því að ég ákvaða að flytja austur og Hornafjörð á sínum tíma fyrir bráðum 20 árum, var það að ég fekk tækifæri til þess að komast í mikla nánd við stórkostlega villta náttúru. Og það náttúrulega það kannski sú náttúra, það kannski hotfisk náttúra sem þessi bók mín ákveðin óður til. Já. En það þetta með rætur í hálendis upplifunum á fyrir árum. Þú talar jarðnánd. Jarðnánd. Ekki Jónas Hallgrímsson sem bjóð til það orð? Ég veit það ekki. Þú talaði jarðnæði. Já, það var nú. Og svo bæði Páll Skúla og Gísli Pálsson tala jarðsamband. Já. Þetta svona, einhver hugsun þarna sem að mennurinn ná utanum. Ég rakst fyrst á hugtaki jarðnánd í grein Þorberg Þórðarsson eftir vin minn Viðar Reynsson, bókmyndafræðing. Og þetta orð einhvern veginn, þetta eitthvað sniðugt. En sem sagt... Það er ekki bara þetta nytsamlega að það sé beinlínis sem að svo sem fleiri og fleiri sína, það er beinlínis gott fyrir okkur mikilvægt að komast í þessa jarðnánd og í þessi tengsl við... náttúruna heldur það líka spurning eitthvað sem við getum gert kröfum að við komum fram við náttúruna af virðingu, eins og þú segir, og hún fái þá einhverju stöðu, ekki bara í kortagerð heldur líka í lagalegu umhverfi og hugarheimi. Það hún verðskuldi virðingu. Já, einmitt sko, og einfaldasta leiðin til að hugsa það að ef þú getur sýnt fram á það að eitthvað svæði eða eitthvað fyrirbæri búi yfir gildi þá það sem sagt verndar virði og þá leið krefst það virðingar bæði verndunar og virðingar af því að það býr yfir þessu gildi eða þessum gildum og þannig að þar oft sko einhvern veginn stoppar þetta í kerfinu að annarkvort getur ekki sýnt fram á það að þetta gildi sé raun og verið til staðar að það vantar þekkingu eða enginn hefur rannsakað þetta eða að þú getur ekki sýnt fram á það að þetta gildi sé verðmætt eða að því að þetta kannski verðmætt fyrir fiska eða fyrildi eða lóur og spóu eða melgresi og við þurfum að finna leið til þess að deila heiminum með restina af lífheiminum það bara þú veist og það aldrei verið mikilvægara en nú þegar við erum að horfa upp á eyðingu á líffræðilegri fjölbreytni og á búsvæðum lífvera, á stofnum, tegunda útdauða í miklu stærri stíl heldur en nokkuð tíman hefur verið áður, svona allavega af mannavöldum. Og þetta helst síðan allt í hendur. Þetta, einhver leyti þetta tilkomið út af hnattrænum loftslagsbreytingum. Einhver leyti þessi eyðing búsvæða, skóga og annað að kynda undir bálið og síðan hefur þetta líka hvortvekja líffræðileg fjölbreytni og loftslagsbreytingar hefur áhrif á sjálfbæra þróun sem þá fyrst og fremst bara hvernig við sem manneskjur viljum byggja upp okkar samfélag, okkar menningu og síðan það sem þegar við nefndum orkuskortin áðan að það sem náttúrulega verið að gera það lengt og ljóst. Það verið að taka loftslagsmálin og stilla þeim upp gagnvart þessari hefðbundinni náttúruvernd. Að það bara fórna öllu fyrir
fyrir loftslagið en á sama tíma er búið að smætta á loftslagi orku þannig að það er rauninni bara á að fórna hvaða náttúru sem viltri eða einhver leyti spiltri fyrir aukna orkuframleiðslu. Það er svolítið glæpsamleg smættun og engin ekkert heildarsamhengi sem að raunverulega þótt að vanti meira upp á stiði við rannsóknarslögis að þá samt það mikil þekking sem nú þegar til sem ekki verið að hlusta á. Nei, það er rosalega stórt gat á milli okkar sem að framleiðum þekkinguna og þeirra sem að eiga nýtana til þess að taka upplýstar ákvarðanir hag bæði almennings og náttúrunnar. Og til að þú nefndi það áðan að það er alveg mjög gaman að heyra það að þessi bók hún er skrifuð bæði á sama tíma fyrir íslenskan almenning og fyrir íslenskan náttúru. Já. Við getum ekki annað en bara mælt með þessari bók, sérstaklega fyrir kannski þá sem eru að reyna að búa til lagaumhverfi og skipuleggja bara framtíðin á Íslandi, víðerni verndun hins villta í náttúru Íslands eftir Þorvarð Árnason og svo verður við náttúrulega bara hvetja til þess að það verði stóraukið vægi rannsókna á náttúru Íslands og vistkerfunum og öllu fyrir náttúrun og almenning. Svo sannarlega. Kæra þakki fyrir að koma að Rauðaborðinu. Takk sömuleiðis. Og Þorvarður Árnason, forstöðumaður rannsóknarseturs Háskóla Íslands á Hornafirði, fræðimaður í umhverfis hugvísindum, rithöfundur, ljósmyndari, listamaður. Ég heiti Oddný Eir. Ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að galdra samræðana yfir til ykkar. Án hans kæmustu ekki lönd né strönd og við förum við stutta frímínútur hérna í þessum metnaðarfulla litla heimaskóla og koma aftur að Rauðaborðinu að ræða málin eftir smástund. Takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, og kæru áhorfendur og hlustendur, þá er okkar samferð lokið þetta ágæta kvöld, 5. júní 2005. Við verðum ekki í loftinu annað kvöld af því að þá er komin föstudagur, en við verðum hins vegar með beina útsendingu klukkan 4 á morgun, fréttir vikunar og tíðaranda og svona það sem að okkur finnst áhugaverðast að ræða. María Lilja ætlar að stjórna þeim þætti og fá til sín 4 góða gesti. Síðan verður einnig dagskrá hjá okkur stórt viðtal helgina á laugardag og svo tökum við saman úrval af því besta við Rauðaborðið sem við vörpum einnig út á laugardag og minnum svo einnig á Syni Egils, þann frábæra þjóðmála þátt sem alltaf hefst klukkan 12:40 á sunnudögum í umsjá bræðranna Gunnars Smára og Sigurjóns Magnúsar. En það er margt fólk sem kemur að því að búa til efni hér á hverjum degi og við þökkum ykkur svo sannarlega fyrir alls konar ábendingar og hjálp og þökkum viðmælendur fyrir að vera oftast til í að koma og búa til efni með okkur. Mér langar líka sérstaklega til að þakka tæknimannum Pétri Fjellsteð og það verður aldrei annað sagt en að sá ágæti mannskapur sem hér er að verki frá móti kvölds, hann er samhentur og veitir ekki af, en það er allt í lagi vegna þess að það er þið sem að knýð okkur áfram og ykkar ákall, við höldum því áfram, verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.